I le anganga wha lolo mātou te toi o wholofa mwha tala whātu le tātou tunu ure nei tai au o le anso wharele le nei anso lua se fulu maliva o le nei masina o te sema i o le anso wharele muli muli fulu nei o le nei tūsanga duafe lua se fulu tolu o le tautua nei le si ufonga le laumui Wellington le Samo Capital Radio le ua tue amatalia lana tautua mo oe i le nei tai au. Alo mai o le tātou mo mui le tua le tātou sauninga lotu whale ainga i o lo taita ia lava i le sunga i le whaafengainga pa stasione le asi o le whaafengainga o le ekalesia whaaputonga le tua Samoa i Johnsonville. Usi mai le whaafonga. O le a tātou tāpua i atu i le tua i le nei tai au fau. O te talo atu fo i tātou ainga i le nei tai au. Alo maia tātou atu whaatasi maa ui lumo le nofari i mamalu o le atua. Se momori atu o tātou loto mo tātou wanganga i a te ia. E ala i tātou sauninga whaare ainga. I le swafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Tātou te amata i naile nei tāpua inga. Whauta i le mea ua au iloa, o le mea le lei ma le mātango fie ai, i le tangata e ai ma inu, ma fia i le lei mai o ana nganuenga umana te whaia i lalo le la. E aso uma olo na ola ua fo ina mai e le atua i a te ia. Awa o mea ia e whai maana. A fio maia o nganga pa ia i o mātou loto i le nei tai au fau. Wa mātou whātonga atu i lau whao unga mana. Ina ia whao inai mātou i le nei aso fau. A fio maia lo mamalu i le mea nei. A mātou i sauni e whaitaulanga atu i lau a fio mo mātou loto ua wha mawalalo atu i a te oe. Whātumu i mātou i le oli ma le file mu moni ma i a te oe tamaa. Ina iai umea uma i le manuia, ma le vi inga mātou te whaafo i atu i a te oelo mātou wali. Whaamanuia mai lau upo le a mātou whaalongolongo i ai tamā. Ta talao mātou loto mo mātou talinga e whaalongo. Ina ia mātou langona lo si fofonga lofa i o mātou loto. Ono Yesu ke viso wa mātou te talo tuai nei. Amene. O se tusi filfilia wa o manatu le nei tae au, e ta ialai nai fo i tātou, maua mai tusi le mngalia luka i lona mtau pe lua si fumalfa. Fia whaita wina fai upe wha si fumalfa e wha pao mai le lima si fumaltolu. Wha fonga le au whaita wina. Ua whetala i atu ia i ate i la tau. O upu ia na o whai atu wai i a te outou, ina o i a te outou. E ta tau ona tau nuu o mea uma ua tūsia i a te au le tū la fono a Mose, ma le au perfeta, ma salamo. Ona ta tala ina le e ia o la tau loto, ina ia la tau la ngona ai tusi. Ua whetala i atu foi o ia i a te i la tau. Ua whapea ona tūsia. E whapea foi ona ta tau ina ti ngā o le ke riso. Ma toe tu na ye ua oti i le ase tolu. Ina ia tala ina fo i le salamo, ma le whaamangalo ina o anga sala inu uma i lona ingoa, e amata mai i Jerusalema. O mori mau fo i o tau i nei mea. Whaauta fo i, o te awina mai i a te o tau le na folo ina e lo utama. A ia o tau no nofo i le a aio i Jerusalema, se ia maua e o tau le mana mai lunga. Wa ave e ia i a te i la tau i tua, wa o lava i petania. Ona si i ai lea o na a ao, ma whaamanuia i a te i la tau. Wa o ina whaamanuia e ia i a te i la tau. Ona te a ese lea o ia i a te i la tau. Wa si tia i le langi. Wa lato wifo i a te ia, ona toi fo i mai lea Jerusalema ma le oli tele. Sai le malu i la tau e le au noa. O la tau vivi i ma whaafta i atu i le atua. Amene. Whirwhirir whai upe whaasfu mar whae whai mo tātou matua e whai tawina whapea. Ua whetala ia i a te i la tau.
O upu ia na o whai atu ai ia te utou, ina o ia te utou. E ta tau ona tau nuu o mea uma ua tu sia ia te au le tula fono a Mose, ma le au perfeta, ma salamo. O se manatu au tu e ta ia lei nai fo i tātou le nei aso ma le tātou fo launga e whapea. O le toi aso nei mō moa. O manatu o tātou toi whai ngā lotu muli muli le nei o le nei fo i tau sanga. I le tātou o fisa whaasala lau nei le si fufonga o le lau mua. A tonu fo i o le tātou toi whaasala launga fo i le nei, e pei o na iai le so, i le lua afe lua sifuru ma le tolu. Ua tonu ai lo utaofi, e a vea ile nei a vanoa e tau mawhai atu ai se fe au. E whaala ei au ina ai tātou, a wanga luenga whai o le nei tausanga. Ai tātou fotua i atu mo le tausanga fau, lua afe lua sifuru ma le wha. O le whai tau o whai nei mo tātou matua, o upu na to mua ai le mawai atu o ke riso ilo na au soo. Ai le ia fio atu i le langi. Na si ia ia Yesu upu ia. E ta tau o na tau nuu o mea uma ua tu sia ia tia u le tu la fono Mose. Ma le au perfeta. A toa masalamo. A lea ua tau nuu. Ua iu ia te ia tu la fono Mose. Ua iu ia te ia valo anga le au perfeta. Ua iu foi ia te ia sa afia finga le au faisalamo. Ua mae ala na ngaluenga na awina mai ai o ia e lona tamai le lalolangi nei. O le winga foi ia o ana upu tau mawai. Na ia sauno ai. I le toi aso nai momoa. O le toi aso la nai momoa e tele ina ngangana i le au failaunga sa moa ma so stasi lava. I taimi o le alulu lima ma whaato whai. Ma taimi fo i o le awhea songi, ma tau ma vai ai. Lea wa sauni e su e alu. A ua ia manatu sa i tapena le leile anu fale o lona au soo. A ele i tu ua le mafutanga, ma toe fo i atu i lona tama. Mai le parakalafa sa u faita wina. O loo afifi ma whaailoa ma iai se tapenanga tele. Ua sauni e su e mo moli atu i lona au soo. E ta penai i la tau mo tae au. O le winga le or tatou au tu. O le toe aso nei mo moa. Ai lei tu ua Yesu le mafutanga maona soo. Le ngaluenga tele lele fori mai tae au. O ai o le aia wha ua wina. Ai pangalia. Ele i lava ta pena lona au soo. Ai ole toi aso nei momoa, mua. Na tatala ia Yesu o latou loto. Whamen whai upe whasu ma le lima. O na tatala le e ia o latou loto. Ina ia latou la ngona i tusi. Tala taimea o a Yesu ilona au soo. Latou te le la ngona ina. E va ai fo i o latou mata i whailonga. Ma va venga e whaia Yesu, latou te lei loa le taua. Ai sea, e le ipupula o latou mata latou te iloa i le sirisiri ese, o le mana o fofongia, ma le whai va venga o le atua. O le tatala ina o le loto o le tangata, o le saoro tonga lea ma le whaitalia o le tangata, e lea ia ina e le atua. O lo loto, o le mea e pule ai lava le tangata ia. O le saolo tonga ma le whaitalia i tangata e tatala tuailo na loto po o le lea i foi. A ua ane, lea ua tatala Yesu o latou loto whaingatā ma le maa. Ia latou langona ma va ai. E whaata pena ai latou mo tai au. O reisi lea la sanga na o iai le whaato whala inga Yesu a ele ialu. I le toi aso nei moa, lua. Na whailoa ia Yesu lo latou fesoasoani. Whamai whai upe whasu ma le iwa. Whauta foi. O te awina mai ia te outou le na folo ina e lo utama. A ia outou no nofo i le aio Yerusalema.
se ia maua e o tau le mana mai lunga. Whamai Iesu le whai evangalia a Ioane. O te whai atu fōi le tama. O na whoai mai eile e ia ia te o tau le tasi sosoani. Ina ia tū maupea o ia ia te o tau e whaababau. A maliu mai di sosoani o le o te awina mai ia te o tau mai di tama. O le anganga le tupu mai ai le upumoni. O le maliu mai mai le tama. O ia lava e mori mau ia tia. Ma na ia tāpenanga ua tāpena ia Iesu lona au soo mo tai au. E re ngata ua ta tala o latou loto. A ua au mai ma le fisoasoani. Sila fia Iesu e le mawhai e lona au soo se ngā duenga. O lo whaatali mai mo tai au. Pe au noa ma le anganga pa ia o le atua. O le ala le na ia fautu ai na ilo na au soo. Ia le tu ua Yerusalema. A ia whaatali le mea na fola ina mai. O le anganga pa ia lea. Po le alava le poto ma le ata mai. Ma le ilor tangata e tau mawhai e whauai tai au. O le upumoni ma le whamaoni. Au noa ma le fesoasoani mai o le anganga pa ia. Tātou te le mawhaia se mea. O lona mana, tātou te mawhaia ai mea uma. O le tasile nei o vaenga tāua na o iaile sila Iesu aile iadu. O le toi aso nei moa, tolu. O lana whaamanuia. I whai upo e 5 e whaapea. Ua ave e ia te i lātou i tua. Ua o lava i petania. O na sisi lea o na ao ma whaamanuia ia te i lātou. Ma o le taua lunga lea o so o se mea. Ma so o se whainga mea. O le whaamanuia mai lea o le atua. Wa sauni le au so e ulu whale atu mo tai au. A o lea ua sisi a ao ke viso ma whaamanuia atu ia te i lātou. Whamairi tuspa ia. Ua uma ona ia whaamanuia atu ia te i lātou. Ona te a esele o ia te i lātou. Ua siiti ae i le langi. Esele mānei o le aluifo o le tamā, po le tinai le tunga mau. Ua whaamanuia atu i si ala whanau. Esele mānei o se au auna ua malolo, pe tu ua foi le ngaluenga le atua mailona vala uina. A ua whaamanuia atu i le kalesia. E se le mānei o ni potpotonga ni ainga. O nuu ma whaala potpotonga ese. Ai whaamanuia atu iai le auao sina o le atu nuu ma e mātutua. Ma o le mori mauola lea o le afionga pa ia le atua. Aua tau te whetuu. A ia o tau whaamanuia. Na ulu whale atu Iesu ina ua toe tu mai. Ma ia ulu whale atu i le afe sa poto ailo na au soo. Ma ia whape atu, ia o tau manuia. Samo ai, o le asau tape nanga mo tai au. A o le afo i se vaenga i te tau o na ave i ai lau wha mua mo tai au. O le toi aso nai mo mole nei. A whai ua ta pena i e sulo na au soo mo tai au. Na ia ta tala ina o lātou loto. Na ia whaai loa ia te i lātou lo lātou fisosoani o le awhio mai. Ai ua ia toi whaamanuia fo ia te i lātou. Mai au te manatu i le toi aso le nei nei moa. O le tātou toi whai ngā lotu le nei o le nei fo i tau sanga. I le tātou le tio le nei. O tātou uma le nā. Whai le nā mō tātou. A o fotua i mai lo tātou tai au fou. I le lua afe lua sifuru ma le wha. Ia ta tala atu o tātou loto i le atua i le nei aso. Ina ia manino la tātou wa ai i mea o lo tupu maa i mai. Aua te whaatali se i sau le atua i ta tala lo loto. E le ai. O le saolo tonga ma le whaitalia le nā wa ia te oe. E ta tala atu ai lo loto. E le ngata ina whaafio a Iesu. A ia mawhai o na e loa le tāua o lo tangata wala wina mai le atua. Mana tua. E te le se ngā luenga o lo whaatali mai mo oe tai au.
Whamoemoe le tātou whesoasoani wa awina mai. O le anganga pa ia tātou te mawhai ai mea uma. Aua te whamoemoe ma whaalangonlango i lo malosi ma lo wata mai. Tautua nā ia ta lia le whesoasoani ua whio mai. Tātou te manu malo ina ai tai au. Ia tātou sa uni ma tā pena tātou te ulu whale atu le tausanga fou. Ia e mauti noa o tātou o tangata ua wha manu ia ina. Mai tātou matua. Ua whetala ia te i lātou. O upu ia na o whai atu wai ia te outou. Ina o ia te outou. E ta tau ona tau nuo mea uma ua tūsia ia te au le tū la whono mose. Ma le au perfeta. Masalamo wane. A lea ua whaatau nuina mea uma. O le toi aso nai momoa. O le tātou au tūla nei aso. Ia manuia tele fuafuanga whai o le nei aso. Ma ia whaamanuia mai le atua mo i tātou uma. Amene. O le tātou vivi i atu i le atua i lona vi inga ua saunia. Avea ia le nei a wanoa tāua o te momori atu ai le nganga whaafitai tele i le mawhitanga so whaatasi a whaife au i Wellington nei. Lau sunga i le teitei whono e masi fwoi lau a whono. Ono lo ua wanoa mo le nei vai aso.
ua taualunga ia tātou whainga lotu mo le nei tausanga, whaaftai mo lo ua wanoa, whai foi ona whaasoa atu, ia so vai ngai ala i le awhionga le atua, so soani foi tāpua inga le tātou o tunuu, whaaftai foi tātou mawhitanga o le tāpua inga ma le talo, ia whamanuia tele le atua, whamanuia atu foi le tāpua inga, uso au na le tala le leiso, se whata whai taulanga, tono ni usila nei, ma le lalolangi o loo maua mai tātou whainga loto le nei vai aso. Mai se foi tāpua inga nei ta mamti nā mātutua i tono maota malawa, ia whamanuia tele le atua i la o tau tāpua inga malu. Ngata foi lea, ia mori atu le nganga whaafta i tele lava i le tātou wa tunuu, i uso matua whaafine, ia e o lava i na ia tātou whanau, whaaftai mo le nei awanoa, tātou whaalongolongo whaatasia i whiau au mai e le atua. E le ngata i nao ngā mō tātou uma au ngā fo i le mātou pito la au. A wale tautua ino le fina ngalo le atua. Fo i le nganga whaaftai le tātou ofisa whaasa lau nei. Le li pule ma le au whai ngā wenga. Whaaftai fo i uso nei mo le saunia le leo vi inga o le atua. Ia au a fo i le tātou whai ngā loto le neva yaso e tari tonunga. Ia o le a uri masao fuanga le leo le nei yaso. Tātou ua whaatasi ma le atua. Maua i tātou se tausanga fau manuia. Mai au te wha manuia atu i tātou atu nuu. I le nei aso ia manuia tele le tausanga fau. Ala tātou whai u le talo. A mātou whafo i atu i ate oelo vi inga le atua le tama. Le atua le alo ma le atua oe le anganga po ia. Whaaftai tele la ua fionga. Ua mawhai ai o na mātou whaalongolongo le nei aso. Ua au mai ai se whe au le li ia tā penai mātou mō tai au. Whai le nā mo i mātou umalava. Tu mau mai o mātou lunga le nei aso lo manuia, ma lo file mū le tua le tamā. Mafutaina i mātou ma lo walo Yesu ke viso. I lona lofa siri ese whai pea mo i mātou ia so umai le au noa. Ai ale mafutanga maloa nganga po ia. Nei, tai au maso umalava. O ile whaavavau e whaavavau lava. Ono Yesu ke viso ua mātou wole matatalo tuai nei. Amen. O le nau wa whaafonga le tātou tunu le tātou sauninga lotu whale ainga le nei fo i tai aon teita ia le sunga le whaafiangainga pasta Sione Leasi o le whaafiangainga o le ekanisia whaaputonga le tua Samoa i Johnsonville ia mua taulunga tui foi ia tātou whainga lotu le neiva yasu taulunga i fo le nei tausanga luathe luasfuma tolu i lunga o le tautua le siu fonga lo mue Wellington i na il manatu ia velo leo whaatau wa e whai mafonga tau mole mole o le tātou tunu e mole tuele ngā whawhtai le usunga le whaawhiangainga Sione ia ona o le tāpenanga mātungo fie le nei fo iwa yaso mai lawa le asunga fua ia le utini mai le nei aso for really whawhtai mo upu whaale ala i awa le atua ia tō matawina i fo ili soi fua whaale nganga o tātou tangata a mese le whiau nei aso ia tāpena i fo i o tātou soi fua ia o tō soi fua mo mātu ola ia wāfo ilanga i atu le tausanga fau ia whamunea tele le tua i la usunga le whaawhiangainga whapea le wharatua ia whapea fo no whaalo ma le tapo inga le kalesia manuia tele ia le tausanga fau lau sunga le whaafiangainga le whalatua ia ma le kalesia. O le vinga o le atua mai le whaka asa i whangasa i nā sauni atu ia le whaafitai.
Ata o le taia, siu fofona o le laumua, aso ngafua i le aso faraile. Ata o le taia. Toi whaatalo whātu le tātu tunu ule nei tae au, mā lo le sui fo manuia, mā lo fo i le tauatai, ia i le tae au le nei o le aso whareile aso lua se fulmaliva o le nei māsina o te sema, ia o le aso whareile muli muli fo i le nei o le tātou whalongo le nei fo i tausanga luathe lua se fulmaritolu. Ia e thia teo whalofa whaatalo whātu le tātu tunu ule nei tae au, ia i le suafa mamalo le tātou li whaolo Yesu Keriso, tau tua nei mo e le siu whonga lo mua le Samoa Capital Radio, leo wa tātou tue whatampai fo i, i runga pēu ngalu ea, wang fo le tātou tau tua o le nei fo i a aso whareile. La o tau o ona neo marima tui tō whika whaivalu, ia le ua se mai fo i no foa tātou te mafuta le nei tae au, ia tātou te mafuta i fo i le tātou polo klama le ato le tae au, tātou eva, tātou tatanoma, tātou wha so fo i nei aso, ia se teimi fo i o nei aso, ia au wai mai fo i nisio na auso, ia tātou te mafuta i lungo le tau tua le siu whonga lo mua, tau lava ili tulai lima i le afi nei. Ia, vi ia le tua lau tau lunga atu ia le tātou sauni ngā lotu whale ainga nei tae au na vele sunga le wha whiangainga pa stasione le asi ia mo tātou sui moli le tātou vi inga ma le wha whatai lumo le tua le u wha whonga fo le tātou tunu isi upu wha la ai au tō matau wina ilu tātou sui fua mo le tātou wola au ona ia te ia. Ia vea ia le newa no te wha talo whatuai ia ma le nganga wha loalo i le pa ia lau whainga luenga tofi o le tala lei ia lo wha whale malu i le whanta whaitaulanga ma lea whanta whaitaulanga whitai tunga ia wale tau suino li vai o leola ia wale soi fo whale ngango tātou tangata whaatalo whatu fwoi nei o tātou tu a sina o ta mam tina mātua ia lo mwhai o na mafuta mai whawhetai lava i la talo ia o le tui o le muli panga mtapoi me mota malawa ia o le whaiva le tātou tunu i whiau mga luenga ia malava singa o lo whenga ili tangata malana tupulanga talavau walo mwhanau le malosi o le atunu ia whaatalo whatu le tātou polo kalame le nei tae au e le whangaloina fo i lantolo o mafuta mai tono mota ngase o motolo tau se tangata mātua o le to ese o whea lava i o lo mwhai o na mafuta mai le nei tae au ia o folo whatu tau tua le siu whonga lo mua ia mo oe. A talo whatu e tātou paanga i lunga le tātou api o wholinga, lunga le tātou alato le YouTube channel, lunga le tātou api whaanongo le tātou penga te whailangi www.samoacapitalradio.co.nz mātou teo wholo whatu le nei tae au i o las whareile nei di ia le tua mālol whalau siu tātou tunu manatu i o lo tātou tau whai tūsei le lofa malanga leo le tua i o whea lavolo mafuta mai ei Amerika au se tālia siu tātou tunu i Samoa so se vai ponoa Aotearoa New Zealand nei me se lau mua mātou te whaatalo whatu nei tal pol kalame o le ata o le tae au.
Il manatu le tātou tunu, ia la tātou mafuta le nei tāo, ia se pa e foi stemi o le afiafia na nei le tūlai lima, tau lunga fori tau tua le si fonga le mua, mo le nei aso for really la tole ua ala sutu fiau mga luenga, ia ma lol fai o le faiva, manuia tele ngā luenga o le nei aso, la tau foi na ngā lua le pōna pō, le ua toi anga ia tui ainga, ia mana tua le saunga le mu nei teimi o le tāo, le manatu, tui nātu le tātou pespesenga nei te talalo, ia le tātou mafutanga i la tau ia le ua mafuta mai, i le nei tāo, ia o le tātou pespesenga nei ma le sunga ia tia, esta petaia o le malo lea, e te tala tu le tātou tautua. Tala falava, good morning, malo le sifu. Masani le faiva o se ole malo le samoa e uina tele tau sanga o totali pe ole vai ole nai tulangi samoa ele nei wa au mai fa ali ali. Toe whatalo whatu le nei teimi o le tau, se wainga nei le tala o le tau, ma le tala o le tai mo le nei asforele pei ona awina mai, e le ofisa o le vai tau. Mo le laumua le nei aso lo riputia mai ai o le a wha malu le telo le nei aso, wa aia foi ia ti munga, ia i le nei aso, mai wanga, ia mai le nei fuiwaanga o le tau anga iantu i le afiafi ia porpoa na nei. O nei so teimo nei aso la mama fai ti munga mo la moi Wellington au fiai po le rua
a Wellington e Hutt Valley. Lua sultasi tika rile fua le ea ma fanfana u whamawina se fulmarifitu tika rile fua le ea ma walalo. Wa Wellington e le whaiungo le neva yanso o le a to uluai fui ti munga le aso a taiao o le aso tona i lea whapea fui ma le aso sa. Mo le aso ngafua le aso momole o le tausanga fau ia pea ulia tua i siola masma losi o le oriputia mai ia ono to ulu ma mai fui ti muniso teimu le taiao ia ai o le ava aia le mato le lai ono va aia ia i le awa uli o le aso ngafua e whaasolo antu i le afiafi. Mo au kilani le nei aso o lo riputia mai ia o fia i fui ma Hamiltone tauranga i o lo riputia mai ai o le ato ulu ti munga ia mawha malu le telo le nei aso mo o tou. I le lo i saute i o New Zealand, Christchurch, i Poklai Stete, Dunedin, i o lo riputia mai ia le tūru vava solo i o ti munga mo o tou le nei aso ia o le aona va aia fui le mato le lai se teimo le awoli nei ia wha solo atu i le poana nei. O le tala nei o le tau mo Samoa ia pe ona whamawina lo official va i tau Samoa il afo lima le tau nei. O wingo le tau o se vainga o peau mamma o le ea o lo iei pei lungo Samoa mai a fiele antunu i timu ia wha pea fo i wila mawhai tili i nisi o teimi o lapta inga la o lo iai i o lapta ingo ti munga mamafa i o lo wha malo sia le teimi nei mo Samoa o lo iei fautuanga mo lo longa i o lo wha malo sia pea mo vai tafe uma manofuanga e a fia ngofie mai ono o iai ni ele solo i o le tala na i Samoa. I le tala o tai nei tae amo la toe whangotina na ngata i whale nei anso i mana tua le saunga le mu i a whale tonu le tau na whaile o si fufuanga te tau. Wa Wellington o lo sua le tai le teimi le nei o lo sua le tai le teimi nei na sua i le 2 minute te alitu lai fitu i le tae au nei fuafua e toe pe i le au uli nei i le toe 2 minute i le lua o lo winga o lo sua le tai le teimi nei toe pe i le toe 2 minute i le lua fuafua e toe sua i le toe tase le minute i le valu i le poana nei. Mo ngā te whailo mana mpore rua o lo pele tai le teimi le nei na pe i le 13 minute te elitu lai ono le tai au nei o lo pela le tai le teimi nei toe sua i le 2 minute te ailitu lai 12 ia i lau uli nei fuafua e toe pe i le poana nei a pila fiafia na nei le 13 minute e te ailitu lai ono. Ia o le tala na le tau ma le tala o le taifa mo le mole ma le tua ofo faola life jackets ia po vaenga taua nei ia wale saunga le mu i lunga o ngā sami ia o ma le tala o le tau ma le tala o le tai ia e pule lava le tua ia i lana lava tau e mai ia wha asoa mai fo i mo tātou i le nei aso whawhatai. O le tala o le swinga o le tupi nei te mo le tae au, tasi le tala New Zealand ma wele tala 5 sene Samoa. Tala 5 sene Samoa ma wele tala New Zealand. Malo so le tala New Zealand i Australia ma wele iwa tasi sene le yaso. O le malo so le tala New Zealand i le malo telo Amerika, ono lua sene ia i le tala New Zealand. Ia mo Samoa lava i le yaso tasi le tala New Zealand ma wele tala 5 sene. Mana tual fautuanga o lo watu pea, ia inisi o abu unanga i lunga o penga te whailangi, ia inisi foi o ofisa telefoni o lo iei Samoa, ia ai mana ia le siasi la tu penga te whailangi, ia o lo iei foi iswama ma avenga, ia mana ia foi ia la tu rates, ia mo la foi no lo tu seileni Samoa, whautailanga lei, ia ina i o tatu ainga o lo whaamuni mai Samoa. O le avanoa nei mo whamunianga o soifua maa so whanau, mana tua le tātou emaili aso whanau at samocapitalradio.co.nz e mwhai ona tuu mai eisa o whamunianga e tōlau lobinantu lungo le tātou tautua. Ai o le maule nei mai la fionga pa ia le tua, ia mo o tau umalama whamana tuina o tau aso soifua nei aso, le aso luasa maliva nei, ma o mai le tusi la apostolo Paulo le kali si Efeso le matapu mua whai upa suma le valu. Ia whaapapulaina mato o tau loto, ina ia o tau iloa le winga o le wha moe o ilona wala au mai, ma le winga o le paula inga mea le lei, o ilona tō whinga o sili mo le au pa ia.
Ia whaapupulaina mato o outou loto, ina ia outou ilo le winga o le whaamoemoe o ilona mala au mai, ma le winga o le whaulainga mea lelei o ilona tō whinga ua silisili mo le au pa ia. O le mauna mo outou nei aso manui e tele outou aso i fua, pese atu le puni ala vaa mo outou ia ila nei aso whaftai. Ia tala falava o smel vafonga o tala mena tupu la langi ne aso tātua lia le aso luas fulmaraiva o te sema. O le so tausanga tasi fitu o na tangata waleina ai ia le whaunununga o le kālesia Engilani Poloto Engilani, Archbishop of Canterbury, sua tangata sua whaia Thomas Becket. Ia o le sa tangata waleina o ia, o la toe mulmuri atu le tupu o King Henry le lua. E whapesa whamtalanga o tonu lava o le malu Canterbury Cathedral. Ia sa whapenao na whaia ilea tūlanga. O le aso ni tausanga ta sivanu li mutasi na te tala i mo le taimi mo mua e tono Amerika, whala tonga ta o le YMCA po le Young Men's Christian Association. Whala tonga nena tala tausanga ta sivanu wha tanga te sua whaia George Williams i to tono le tona. Ia le whato atale Amerika le taimi mo mua tausanga ta sivanu li mutasi. E o mai le so pe ama 5 miliona i la tau wa fiai i mai se lau nusu 5 tonu o whaavai whaatua ni whalatonga la fo i sa mo te minei.
o le sol tausanga e tasi iwa lua iwa na tu malo ai tu pua tamasese le alofi tolu le antanga tavaleina i le asulus fuluvalu o te sema le tausanga tasi iwa lua iwa ia e luas fuluono i tu la mulmuliane ia oa maliwa i o ia le tātou i lor tala ia na whanaina taimile o fita ni usila i Samoa i tausanga i le mau atu sa malanga whaatoa ai le palemia o ni usila i Samoa Helen Clark ia mawhai al whaato e senga i tangata Samoa tu sai man whaawelawe le tupu tausanga te si iwa lua iwa le aso luas fuluvalu o te sema o le aso lava lea lua iwa o te sema te si iwa lua iwa ia na tu malo e loa ia le fionga ia tupua tamasese le lofi le tolu o le aso tausanga te si iwa tolu fitu na suia ile ngō le Irish Free State ia wata ua loa ia Ireland le utatou loa ia na ile tunu leo Ireland ia le isi tu lava o Beltania o le aso le tausanga te si iwa i fitu na tapea i le leo Hong Kong le tausama le tasi te si ma le lua 5 miliona le whai o moa o le polenga lava o le atunu u Hong Kong i pepesi il whaamai le bird flu na hui vai tau ia o tātou tala nā tue maul whapoponga te masani whaftai lava. Ia, malo whaftai na ua whafonga le tātou tunu i le whapoponga na o tātou talo tai, suingo le tupe, ia lava nofo e whamunianga o seifo maas whanau, ia na ua whafonga le tātou tunu ia i mea na tupu le yanso la solua simaliva nei o te sema ia i tausanga ua mawai. Manatu, ia le utula i mele tātou te minu o toiva minute o toi neo na tāleo le tula e valu. Ia malo le nei te mo le tāiao. Manatu le ua nga ia te fo inisi i ngā luenga o le tāiao. Ia me se hoi lātou le ua mānawa mai le ua nga ia tu a inga malo le tāu, malo foi ia le tau ata i le nei te mo le tāiao. A talo whatu tusunga i le whaiwhao longolango ia timtiu lilo le mafuta mai au kilani ia ma le ainga whaatai mafuta mai. A talo whatu tusunga ia saulo ia whaaya le mafuta mai nei porirua. A talo whatu fo ia malu tafa ia le mafuta mai le tāiao to tele lātou ia i lunga le tātou apio fōlinga. Ia whaatalo whatu fo i le sunga ia tuisa la sei. Ia le mafuta mai le sunga ia tuisa la sei fa fowina tani elu le mafuta mai papto toi au kilani fa talo fatu ai ava Malaysia le mafuta mai fa talo fatu ia marto tele Rachel Sifa ma fo Eric le mafuta mai ma lor se fu manuia nei taiao a talo fatu le sunga fa finga ia anteri le mafuta mai tatu por klami ia marto tele ola to le mafuta mai nei temi o taiao i lungo o tatu apio folinga lungo o tatu alata o le YouTube channel ina nei temi o taiao ia o le tūlanga la vai o le tau nei anso vai atu foi fa for tanto ofisa fa salau le fa malu nei taiao ia na ngai mai fo ia la tu ulu ati bunga me ona mai tatu tau nei temi ia olo ia il fuanga ia po walu ia foi ia ona tu ulu ti bunga va solo nei anso ia foi temi ona mafai ia nei anso ta faonga mo fuanga ia a inga ta pena mo nei anso ia e fua uma me uma tau ia o le tau e tatu te fua i tatu fuanga nei anso ia na fai o lena e fua ia lo sau barbecue ia pola stulang o lau tafaonga nei anso le ma tafanga ia po le paka ia mane vo to silsilane ni so vaanga to fua ia e tu sama le tau ma tu lava pena ia me se le tatu nga ia tu fai ngo neva yanso ia o le o to ya sianga ia ona tanto lia leo le tu sanga lua fi gus mo fa tanto fa to fa ile nei foi tu sanga lua fe lua se fulu ma le tolu tatu te le to mo se isia for really so lua se fu ma livo te sema ile lua fe lua se fulu ma le tolu ia le o tatu nga ia tu sanga fo fa ma lo le tatu tunu le ona sa tatu savalinga mai le amtanga o nei tu sanga ia vi ia le tu ma lo flo manuia ma lo fo e tawatai ia vi ia le tu o tatu dia mai le titemi ia o le tausanga ia o lo manuia pelo tatu tunu ia alu tau fa fitau lo so fuanga ma le olanga ia telefo ona nei o tatu ainga ia o le aulia mai fo nei tu fa ingo le tausanga nisi fo fa langi fo launga ia o pa wale o so fuanga ma le tulanga o lo ia ia le tatu waso ia fo le tatu temi fa mai se foi langa o le tatu proclame ia i na o tatu ainga fa va mo fa no ia wala usu bai fo ia i tala fa no fo le malanga le maleoti ia le fina ngalo ale tuo ia o fai se fo mo lo nei o tatu tangata manatu le o te oro minuto tale o le tu le valu le uta pena mai fa poponga mo tatu telefone tatu tala mi sa mo ia ili tu le valu tatu vai le tatu tatano
tātou mafuta fo nei tai au. Tala tu fo tātou le telefoni. I mai ai o tātou telefoni nei tai au. Ia wa fo ini famunianga o tau sanga fo pe afia fa so mai. I ma tātou eva fo ini si o fesili fo i. Ia ma nei fo i o wa fo fa ingo nei tau sanga le o tātou iai. Leas forele muli nei. O tātou savalingo nei tau sanga luafe lua se fu martolu. Le sa lani alo ia marasunga ia le sa leo tonai. Ia mele la fatunga lea i o whaingoina. Ia o le sa moa matalasi. A talofa tu nei te maratai au. Manuia nei aso fa fonga maratai tu tunu. Good morning, talofa. Usolela susulu mai ma o mana tuai. La usamoa le nugu o te nofo ai. Pe wha pe fea na ngalo atu oi lewa ai. Samoa o le penina o te fia i ai. O solela susulu mai ma o mana tuai. La usamoa le nugu o te nofo ai. Pe wha pe fea na ngalo atu oi lewa ai. Samoa o le penina o te fia i ai. Hangi mai se matangi e momoli atu ai. Ho ua lo fai la Samoa matalasi. Hangi mai se matangi e momoli atu ai. Ho ua lo fai la Samoa matalasi. Ola o lelea fa asolo solo la foia o na paolo. Lona sami i la pe asulungia ele masina. Pe fa ape fea na ngalo atu oea ita. Samoa ole penina ole vasa Pasifika. Tangi mai se matangi se momoli atu ai. O lo fai na Samoa matalasi. Tangi mai se matangi e momoli atu ai. O lo fai na Samoa matalasi. Matsangofie le afi pe asa vali. Lona la lele ma folinga e filanua i. Pe wha pe fea na ngalo atu olo wingoa. Samoa ole penina ole vasa loloa. Tangi mai se matangi e momoli atu ai. Ua lo fai la Samoa matalasi. Tangi mai se matangi e momoli atu ai. Ua lo fai la Samoa matalasi. Hangi mai se matangi e momoli atu ai. Ua lo fai la Samoa matalasi. Hangi mai se matangi e momoli atu
Toi whatalo whanu tātua tunu i se isi wha o poponga o tala fau mai Samoa o si mai ele whaafonga. E wi ua whaelo ane le ainga o le televau e totus fultasi tau sanga le matua e le ofisa o leo leo o lo lātou tangata lea ua maliu o lo masalo mia na malemo e a afia o ie le ngase le mai maliu. Peitai, e leo wha amalia ina ile fau mai na tau i ele tino maliu o lea televau o ia polo ina ia whaia se ta o tonga wha apitoa e sa ili ele wha amao ninga o le maliu o lea televau. O le wha lawe nei na ripotia mai le matanga luenga o leo leo na maua ele tino maliu o lea televau o lo o peo pea i ngata iane o no wha lii. Sau nore sui komisena o le matanga luenga o leo leo papa lii Mona Lisa tia iketi na wha iloa ne le ainga o le ua maliu. Lātou te le iloa ina le aso nāru ese mai e molo lātou ainga. Whātou a wha iloa ne ia i lātou ua maliu le talavou. Mai lava i le vaiason te nei sa lamta i e lo fisal wa ai tau le atunu. O winga lolo wā le tau e leo saunga le moile ngā tei whale mō tā whaunga pōni tā e lenga. Ai mai se, o ne whainga whaiva o lo fua i ele au whaiva le atunu. Ua wha wau sa i linga leo e wha tatau i lea mata au pou. Ua whai upor kalame mtanga luenga o wha atu angam whainga whaiva le neitau sanga e se awa onga sa tu wha tasia ale mtanga luenga ma le wha lapo betonga o tau mawha le atunu e mata i tui nai pia awala e mawhai o na maua i pia tau mawha awala e teu malu mapui pui ai tau mawha mai i le afia i iniseti wha la fwa. O le wha malose le fionga le minister wha atu angam whainga whaiva le fionga la uli sui sa awai. Ia mata i tu sui ngongo le tau le o lo a afia ai le lorangi mali Pasifika. E na ia wha o ngā te tau awa no le leo le tau ma le maua i o ti munga le vai tau le nei. E ngā lulue i na ia tele le tau mawha a wā o mai le vai tau o munga la wha umi. Ai walava tā pena lo tātua tunu ma le au whai whātu anga. E le maua peo tau mawha le lei ma le saonga le mō le whonga tau mawha le atunu. Wa toi wha ole tia mai whanua ma le manuia le whainga malanga le whionga le tiktai o le atunu. Le whionga le tamai tai pāremia fia mena o mi mata awha. Ma o whaso solo manuia foi lona tau tonga pe ona sa ia whianga iei au kilani New Zealand. O le whionga le tamai tai pāremia o le aia saunia le launga wha manuia mo le tausanga fau ma wha mawai atua le tausanga lua afe lua se fulu ma le tolu. Le o le awhafonga ina i le tūlai se fulu ma le lua le pō o le aso sā. Pe ona si le fia sa o duai wha lawi loe le whionga le sui pāremia i Antuala Josefo Bonifacio le singa ngase a le whionga le tamai tai pāremia New Zealand. Ena ia tāro sia i tāro sanga le atunu. A o mālosi e le pepesi o le fulu i lo tātua tunu ai maise o le COVID-19 fuluiva le ua toi aria e mai. A o le fo i ua wha amaunia mai e le sui o Fisasilia o le tanga luenga o le soifua maloloina. Ua toi le atunu u fo i le wha amai o le fever rheumatica. Le ua a fia i nisi o le atunu ua o atu le maotanga sangase. O le tanki o le ua fesu fitu le sa po i e tātou i le outbreak. Sa pepesi e tanki ia au le tanki pe ona iei telo whamamonga pe e cyclic fo i le pe e wha i le 5 tausanga tu e sau le tausanga E le lasi me po le temini? o le temini o e a ni e iwa tatu cases la e ua whamautu mai le la confirm but sporadic fo le all over i le mautu se vaenga stasi. Wha ai loe tanga loa o le foi numero i lantou i wā mata na a fia, e le o se foi numero e ono wha popole nai le atunu. Peitai e ono o atu se tūlanga i wha te tele, pe a leu tangia puinga e tatau on wha tino e o tātou tangata, e tau fia ai le pepesi vave o le fo i siama. A tā ua la bala fo i la tūlanga o le whama maa o te whawhale, tinei ano whanga i tau tūfua i namu a ua wha mai leo le tanki, e whea i eri namu. E se lava le namu leo le 80s e chip tai. Ia,
whakupoko ma le 80s ma le lisi. E pio kama e makele ai le ke mi fore whaapapea au whaafiafi pi makele le whioai. Ia e whioai e ki mi umoleso. Pe ona sila fia o le lua afe se fulmalfitu na pepesi malosi ele wha ama o le fever rheumatica i Samoa. Ma fia i o tātou tangata e to afe 5 se lau lua se fulmale lua. Mai lea foi numera e to tolu se lau tolu se fulmale iwa tangata na tau fia i mao tangase ngase. Ona ua o atu ia fianga tu ngā o le wha mai. Ma le to wha na male li wai. O tatala nei le si au nanga le faltupe o le PSP sa vai. Lea ua whaatuina nei i lea fio anga o papa i puleia. O le wha moe moe o le faltupe. Ina ia whawhaingo fia mō tangata o le atu nuu le au nanga. E tu i titia le malanga mamau e se mai sa lolonga whapea fo i a pia. Mo le tā pāleo o nanga le faltupe mō ni alatu se leni. Mau mawhaine e lea au nanga fo o te tala i papa i puleia. O nei ia whaatino ina au nanga uma leo lo whaatino i a pia. Wa tolu nei la te tele o le faltupe i Samoa. Pa te sei malisi tolu o na la Haiti. Tolu se fulu masini tala tupe po ATM. Malisilia male tolu se lau no whanga i lea tunu. E whaonga i nailana au nanga le F-Boss. Mo whaataunga ana paanga. O tala fowia mo le whai unga le neiva yaso. Manuia leanga i atu le tausanga fōlu tātua tunu. Whasoi foia. Tala falava o tala fau ma le si ufonga le lau momo le nei tae au le aso lua sifulu iwa o te sema lua afe lua tolu. E ono fai tau maasina o iai lava le ngalulo na lima le COVID sifulu iwa. E tu sai ma faa matalanga nisi o le soifua malolo ina. Wa faa maonia le faa popopeo o tangatai faa maonia i le vairusi. Faa tase ma le vabe o le pepesi o le ave fo o le COVID sifulu iwa. O faa matalanga pitola tamai o le COVID sifulu iwa mai le te fatu ora. Wa faa ilo ai, e peia tele ina lata i le afe se lau le numero o tangata fo e afia i le aso i tasi. I le vairusi, ma e tolu te sima le 5% ua si iti ai mai le vai aso taluai. O le masina nei, sa mo le mawina le si iti o le foi numero o tangata e tau fia i fale mai. Ma le to tolu se lau fast full tolu na ave i fale mai le aso tofi. Ona o le vairusi, ele o se tūlanga o whaate ia i lea li ipolo o whesa o wha ma i pipisi Michael Baker. Ona o lea ua iei lea tunu o, ile o ngā totono le ngalulo na 5 o le vairusi. Ma ua wa ia fo ileo o mai o le isi sub-variant o le JN1. O se isi ave o le Omicron, lea na vave na taate le ia tunu e pe o le United States. Po le isi lua masino o lumanai. Whaato a amata o na tau whaai uiu. Le ngalu le vairusi o lo iei le taimine ipi o na sauno polo ofisa Baker. Talua inei na whaamaoni e le MetSafe. Se tui pui pui fo e whaatatau i ave o le COVID-19 fluiva ia ualia e mai i petai. Whaato a mawhai o na taunu i New Zealand i le tau malulu o le tau sanga a sau. Ai mo le taimine ua whaalia i la tau e eito mai whaapito ai tui pui pui o le awala e pito silo na whaatawai e le pepesi o le vairusi o le whaia leo tui pui pui o le COVID-19 o lo mawhai na mau le taimine whaatasi matui whaau popo po boosters ma ua talo sanga fo ile li polo fesa ile atunu po ai lava ile imae a umatui pui pui o le COVID-19 fuluiva ele leo na manatu natu i tangata e whaingo fiona a fia i whaafita au le soifua maloloina o na o tangata ia o lo ave i whale mai ma whaasolo solo ina maliliu i vai aso taitasi. E to o tasi mai le to o se fulu tangata New Zealand, e le loka ina le leo lantau whale pio na whaalia i se saili linga fau. Ma o lo whautua ina malo si pia e leo leo, le atunu o lo malanga mawhai malo longa e se atu mao lantau a inga, ina ia mautinoa, o lo malu pui pui a le leo lantau whale ili nei vai tau. E silia male afo tangata New Zealand, e popole ina ne i o so whai o lantau whale e ni au ngā oi. Ma ua whai loa i le saili linga le AA Insurance, e to o tasi mai le to o se fulu, e le loka ina le leo lantau whale, pe au ina malanga i sino whanga, na ta o e Tom Bartlett o le AA
Holiday Insurance. Ua matua whaatiteleina lava le ngaoi o tau mawhanawhana e lua ia ua tuana i atu na wa ai elisi itia i le 35% e tutongi e talo sanga tangata o na o haafianga mai le au ngaoi. E telefo ina ngaoia o loa ma mea tō tino i le mai o lo Kerisimasi o na oni o loa taungata. E lama fo i le au ngaoi mea tō tino pito i taungata e pe o masini kompiuta, telefoni, iPads o auro o la e taungata ma mea whai ngā luenga e alu ili el tise. O le telefo i o ngaoinga e le oni tau pulepulenga na whaia whaapitua ai ona o le maua lava le avano e whaatino i le au ngaoia la tau ngaioinga pe ona la pata i leo leo e au i ainga o na ave sea umani vaenga i onu whaatau sina atua i le au ngaoi ma ia mautinoa e iaini moli i fafo o fale mani loka e whainga tau na talepe. O fautua ina malo se le au nanga le vaenga tinei mua ma whaalawala whaafose i New Zealand le atunu o ele o le taimile nei e whaiemia whaapapa i le tau fiafi a o lumana i le tau sanga fau whaatase ma le vaitau o le tau mawhanawhana. Na whaalia Adrian Nacy o nei tau sanga ia watona i atu sa ia wa ai tangata o lato whaatawina ni mea whaapapa po o fireworks i le taimi o le Kai Forks o na teu lea e tutu i taimi nei o le tau mawhanawhana. O le tau sanga talwai, sa whao o atuaini talo sanga moni fsoswani, ini mu i le pilioto le tau sanga fau, mana mafua mai i mea whapapa po fireworks, ma o la lato talo sanga i le atunu i le nei tau sanga, awane i whaia ni mea whapapa. O ni mu te tele ia na tutupu i Pegasus Beach, ma te mata peak i le tau sanga talwai, na mafua mai i mea whapapa, mai ina ave seaini tangata mai o lato fale, ma le whaitau wafe o la au whaasao na whaaleanga i nai, o le amatanga le masina nei, na tautape aini mue lata i Lake Dunstan, i Otako, ia fo'i na mafua ona oni mea whapapa po fireworks o le whautuanga le whaala potopotonga a whai naunau le atunuu ina ia matua sami le tausanga fōu e le leo na awai mea whapapa i e whaia mō tangata uma ma ia siaki le lei vaenga ia o loo whaasaina i le vaitau e whai ngofio na tutupu i ni afi mani mō. E to o tasise tangata na maliu ma le to'olua na manunua, ona o se whaalawalawe tau ta awale na tapu ni eile awala ila wakai mai ile asoa na nafi. Na whaalia leo na tupul whaalawalawe ile awauli ile State Highway Luaiva na whitau yese loli ma se ta awale la ititi. E o maile pōna pō ua o atu ile to aiva tangata ua maali liu ilunga o wala titele tano o na amata aso wha mamaluina o le Kerisimasi ma le tau sanga fōu. E yese isi tangata na maliu ona o se whaalawalawe o ngaongai Mount Maunganui, Bay of Plenty ile pō le asolulu o lo oso eso e na mafua anga o ia whaalawelawe. E to o lima ni tamaiti e le vale sfutasi ma le ta isfutol tau sanga le mātutua, na loka ina e leo i au kilani, ona o se tangata na whaia i eini whaao o ngā lima i lona whale i Remuera i le afiafio le asolulu, na ta ue sa tini senior David Mays, na tali atu leo i ni li poti o le talepe whale, malenga oi i se whale i o hine rau, petu sa o le iwa le pō, na o atu le tangata i ona le whale, ma maua atu waini tangata sto lima, oi tuto nolo na whale, na tau mawhai e tamaiti e sola ese, ina ofisilingia e le e ona le whale, mana i tau mawhai e tauwhi tamaiti peitai, na whao lima i ai le tasio i lātou, aina mawhai o na pue leo ma tauwhi ai, watu i nātou nei ia talavou i le au nanga le Youth Aid, aina momoli li tangata i ona le fale maimoni tonga fitinga, o toi wha manatu i leo i le atunuu, o le mea pito silo na taua, ia tau mamao mai ma le wha atau tutuma tangata ngā oi, ai ia vave ona vili leo. O lo masalomia o se ngaio inga na a mata se tangata po nisi foi i se mu i Wairau Valley i Marlborough bei o na ta ua le vaenga tinei mu na vala awina le sosoni lau whainga luinga tinei mu i le vao Blenheim ma le lei rotoiti i le awaulia na nafi ma na ta ua so upul whaala putonga pe ama le 2 hectares na so solo i ai lea whipeitai ele i whaapopole i na ile saunga le muoni fale ma na mawhai o na tape pe tu sa oltoi kuata i le fitu i le afiafia na nafi, ma o loo whaia i eisu isu e ngai le mafuanga o lea mō.
O whaelole whaanono le asosia lau whainus pepa matala fowa New Zealand o na uo o lava le au nanga a le New York Times i se whai unga piona i le taiminei le ua whai se tangi whaasanga i le OpenAI le ana whawina le ChatGPT e whaatatau i le mulimuli ta ia o aia inga matula fono i mea tō tino a isi. Na taua Andrew Holden o le asosi, o se popole nga tele i whaala potopotonga o tala fau i le lanlangi, o na o le whaonganga o lato whaamaumaunga na o ina matu whaatasia. Ea oa oitus tusinga i autometi lunga o lea upenga o whasota inga, i whainga whaatekonolosi, maisi au nangai pei o le ChatGPT, e sa ili ni tali mo tangata e fesili atu, e whaavai i lunga o tustusinga la tautus tala na taua Holden. Ele o yeini pui ngai le whaonganga e au nanga le AI, po le poto whaafolinga masini whaatekonolosi, o whaamaumaunga nei e tustala New Zealand, ea oa o mawhaataita ia la tau polo kalame po o software. O le mafuanga lea o le lango maalosi ele asosi o lau whainus pepa matala fau whaapea ma au nanga whaasala lau i New Zealand i le pili po le tulafono tau whaaofi o le Fair Digital News Parkening o lea uai limo le palemene le taiminei lea pili e alanga te taua i company titelepi o le Microsoft po le Google po le Meta o na o lato soa lau pule whaatasi ma tā pena le lei se tau e titongi mo le whaonganga o whaamaumaunga whaatustala a whaalapotopotonga New Zealand. Tala whawia ma le si ufonga le lau mua mo le ni vaenga o le tai au. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O le ai e ia i monga ao, ma monga mo lulunga, se ia pa ia monga iti au pa ia sautua fafafa Samoa, ma o pa le solo. O pa ia e amata mai le taisa masama o le tui manua, se ia pa ia fili ma pole tuu na tawilo ai malo. Ai o le a whanga tonu le malama, ma vili tonu lithia mai na ala i le neifa asiri silanga. Le pa ia e o le tātu matanga luenga Samoa Katoliko i Wellingtone, po le tātou kāpelen sia Samoa. O le a whātaunu ina pia le tātou misa sao le tausanga fau, i le itula iwa i le awhiawhi, o le aso sā tolu se fulmaritasi o te sema, i le St. Peter's and Paul's i le Wahat. Whamole whamanatu atu le tāpeleina o le tātou sauninga, whawhetai sa inia le nei whaasisilanga, e le suitai te ifono kāpelen sia Samoa Katoliko i Wellingtone. Mo nisi whamtalanga whawsotai le numera olua ono o iwa, tasi iwa ono. Olua ono o iwa, tasi iwa ono. O le whaasisilanga tāua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasi iwa valuiva, e whai eisau whaasea po se whai tionga i mata upo, tau i whaasalalau ngai lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Malo whaftai o leisi tātou whaasisi langa leo lo iai o le a whaia se konferenisi o le a oina o le a fionga le tua ia i le sa mani pule hall i le tolus fumarvalu Robertson Road i Mangele au Kilani. Ia le sa amata i le fiafia nafi o le astofi lea so lusu malvalo te sema e o atu i le aso sa tolu sumartasi e lo lowinga ia e whaangate le aso sa nei. O le manatu au tū ia o mō maileli o ane mō mua o lono whai pwesu maleono a lofa tū noa e wha o popo i le lofa tū noa. A lofa tū noa e wha o popo i le lofa tū noa e o le manatu au tū le nā o le a wha ia o ngaina e le sunga ia Dean Mark Rasmussen. E walo atuai i wō a inga maso se tasi e wha avanoina lo teimi tātou te mafuta wha tasi ai ma tātou wha longolongo ai lea ua oino lea fionga le tua e whesosoani ei ma wha malosi ei lo tātou wolanga wha lea nganga. Upua Paulo e tupu le wha atua tua le tau longolongo o le tau longolongo atu foi o a fionga le tua ia. I le fia malamlama ina atili ia o le wha moe lea wha sotai le telefoni
ia ilo yele telefoni nei ia ape o le whasisilanga na ia o le Samani Pule Hall i le Tourism Val Robertson Road i Aukilani i mangini lo whai wha moe moe na ia o le o ino le fionga pa ia le tua. Ia malo whaftai le whafonga tātou tunu ule ua 10 minuti le ua te litu lai valu na ua taulunga tu ele whapoponga na tātou talafoma tātou talamai Samoa te maua se isiona whapoponga litu laiva i le tai au nei. Ia manatu le ua ia le tātou malo ia bia pole uso fo ia whasalau so ia tāsi Salem Sam se teimi ona ma whasoa to fo ile lunga tātou tautua ma futa mai Samoa ia ua fo tātou polo klamal ato le tai au le nei tai au. Ia e malo i manatu o loo alo whaiva fo ina i o tātou mātua i le tani ngā sua nei fo i tai au le malo le tai au malo fo ila ngā sese la tolo ngā sese ina le malo le tai au nei o tātou mātua amu ia o tau ia o tau whamunianga lava na maratua tātou whamanatu masani tūlanga ia o whala au a wane ngalo whala au nei o tātou mātua i mai e whio lātou tau maftanga ia o le nei teimi o le tai au lātou le wherai mga luenga whai malu whai mali e fo i ngā luenga o le nei teimi o le tai au ia o mafuta mai pia ma tātou eva i lungo le tautua le siufonga o le mui Wellington e lau tala tuwari tātou le ni telefoni o wha tolu walu lima lu o wha tasi ia pia fia wha soma le tātou polo kalame le nei tai au. Ia ole fesili ia tu sa o ia nei tā lunga le tātou polo kalame o tāli e fo le tātou fisota inga marasunga ia tā sisa. Ia ole a se fe au tā ua na e mau mai lunga le tātou tautua nei tau sanga. Ia tu ia polo kalame a pia na tātou wha soe marasunga ia tasi an nafi. Ia ole a se fe au a whai wai tele fe au tau longa le tātou au nanga i nei tau sanga. Mai lava ia Januari tele yo fe au e o mai fo nei tau a taimo le tau sanga. Tele yo fe au na lui tau winai mwha malusia le tātou tunu. Ia mane pe fie wha so mai ei tolu walu lima lua wha tasi. Lea se fe au tā ua na e mau mai le tātou tautua e le nei tau sanga. Whai voi mau lewa noa ia e momoli e olo wha anga mwha munianga o le tau sanga fau. Ia wai le tue maua se isi teimi ia e te moli ai o le asfarele nei. Ma futa mai fo le sunga ia tasi matu fu e se teimi o le nei aso o wha munianga ia ole tau sanga fau le la tātua ngai e tuai. Tātua isi le musika whawhiawhianga o nei teimi o le tai au. Tātou talia le tātou fisota inga ma le sunga ia tāsi Salem Sam ia mai Samoa le nei teimi o le tai au whawhitai. Sunga ia sua Felice Mikaele ma le pepesenga nei ia sawia fai tātou hula nei teimi o le tai au.
Ia te whaamalo atu le tātou tunu, pe pianga ne me le tia maa wala au alofa nei te mo le tae au, ia ai fia leu mo le ava noa, ia ma te whaatasi atu e foi, ia ma leu soa whaasalau le sunga ia tā sesa lem Sam, ia sui foi o le tātou o whainga luenga, ia i le tātou ofisa i lalo vai le nei te mo le tae au, whaatalo whātu i lau sunga tā sesa, ma loro soi fua manui le nei ia tae au, whaatalo whātu i atu o le uso whaasalau, ma loro soi fua. Ia, soi fua manui manlangi maa, talo falava ia aso farile manmia ia o te loa ia o le tau lunga nei o ngā luenga fo i o le maiaso la tu i te tonu ofisa ia malite le o kompani malo lolo o mo le whaamana tui no le tau sanga fau ia o le mai tau atu i nei sa mua ia o foli tangata ua tele la tu fofu a isi do ave la tu livi na malo lolo ngā luenga mai le Christmas to tele lava lau tātou tangata ia ave loa livi fo i e whaawau e watu ala whaawau atu i lava maamatanga o le toi fo i o toi ae o aonga ma toi ae o ngā luenga ia e whaawau pe tai tasi vai aso e maasai nā ua tuki ai unto la e se tau sanga le nei mari i Samoa e le ngata inan vave ana toi a matanga luenga le malo mo te tala ofisa le malo foi lele a onga i vavento ai ia ono le una i mo mai por kala me tanto fo i lu mal to sanga fo ono le tani nga malo tanto il fon tanga fo le a te tai malo le to kulenga del malo i tanto ia al nei so ia o tulanga na i sa mo man nei i le la Soli wa seki ale le aso sa mo te mi nei o le na mai tātou talo le tau e ti bunga sa moa nai mane le la le ti whaalonga tui tasis. Le matua ma nei a le tulanga o le tau. Sa le ei le lapta ingo o le tau le mo tātou e i sa moa. O le lapta inga ia tātou le tau foi le vangal va ai tau. A o le au mai a le foi le tūranga a le leile fo lingo le tau le ia tātou. O le lapta inga le ngata i whale ia o saveli ma mo meo o tō whātou tau foi lea o lo longa mtimu. Ia a lea e le tūranga le lei ala le tūranga o le tātou le va ingo le tau le tūranga le asone le mato le la. E o ai o i lunga ai a fia malu. Ai vai nei wai i tato ofisa e te tu i tato ofisa e te vai ma mau atu ai o tato e tato a whendei.
e lunga i le ngā e lalo mai o fia malo, whaasoro i whi malo lo le lei, a wane fwoi le runtu, on matua tūlanga le lei au le tau le te vai tu e walangi le lei, walu ese le puao, fwoi le ma le wha malu malo ti munga, fwoi le sai ai le amatanga le vai aso o ngā tutono le vai aso whaasoro mai ai. A le lawa sui a toa le mena wei le aso na ia vi ia le li. Mana ia. Ia le li e lana whaasoso e le soi foma le laki sa mo so. Ia. Laki sa mo wa mantua fo le pa ai o le vai tau nei ia tātou e. O whaama. Tūnanga le anga i lawa le tau. Ma whaama te munga. Ia wa ese la tātou le tausanga nei. Ia wa lofangia e le tua fo le. Se ese tūlanga o mo meo o a wha ia awo. Wa langi le lei ma so longa le lei. Tālo sia ia. Mantua fo le vai aso lente le sa lulu e nei mawhi. Ia. Nei mawhi e ia tātou. Ia a lela wo o mai le so seki ale mea. Wa ma nei ale nei aso ia vi ia le li. O le a mai se. Tālo sia la e wha solo atu le. Tālo sia la e wha solo atu wa le tau sanga fau. E tātou mau o mantua. O le tālo tātou nei tangata fo ia o mai e vai ile. I mea wha pāpā fo ia. Whaingot ia. Le whaingot tau sanga. Le pōla tās fulu. Ia langi leia o ne inti munga e malingi inti munga napo. Si tā whao ma nei fo le mata fo le me wha pāpā. Mana ia. Ia. Tulanga nei. Malo, o la se vai ngai sa mo le te mile le anga ia tu foi ona yo tatu a inga ma la tu yo malanga tu sa mo fa ngon le tu sanga ia wale o mai Christmas ia a mai le tu langole fa ngon le tu sanga i sa mo O le tu langa le leile nei le to telo o tatu tangata foi se asa malanga i fafo ia peli malanga mo la fo mai se na tu langa mai tata la no la vai ngal tu langa o le mai tau vaenga la le te wa ai la le wanga i mai nei tau langa fui le no foi mai mo o mai fa tau e nei mai tau o lo le la tau i matai ma e la tau te mai tau o mai la tau o mai fa wa fe mai la tau ba e lo ai mo li vai mu a la fa mu pa e foi ya nei wa ai le fa tau pula tamana po e to fa pe wa toi ola mai Iron Man vele pula Iron Man le wa ya wat to ya mamata vele ya uma ni mo atulna ya pasiane les o le tele la tatu tangata le wele atu nu mani me tatu tangata mau pa lave ma tu langa o me fati o fu fanga ai ya mau mai ta fa o le verso la le nei lo mo tu atu ni se o to tele Tele o whaawelave sa tuli la mai tātou tangata. Mo tātou ai, e motu motu uma nei le vai aso nei. Au li o maltau sanga fau. E titi ala nei fo whanga ainga fo ipe o sa whai matunang wha pena whai poi ponga. E se whai poi ponga. A te loa o le tele o whai poi ponga. Na whaatino uma le teimi nei le vai aso le te nei mal vai aso le nei. Ia pefo na se le fiele sa malanga melio sa leota peni leota le sa moni malanga me nei fa tu te ia le aso le aso foi o sia la fa nau le nei lu toi malanga na fia toi malanga toi leus le la uma foi la na fa moi o ka mol fa poi ponga ya ta tu nei e fa ila o le telo tatu tanga toi o mai al me moti no ha mari le telo le se le ni le o mo e tatu tanga moni business e nei e fai o fa lo foi le aso le fa ta we mo me fai mo ta penanga o fai poi ponga ma fa na me mori i pu foi le alu tu langa me fa pena fa le inga ta to fa le tani malo e o ala ta to niu so le tau ngase le au pe niu le mele tele le tau ma fa niu to tele le tau ma fa niu le te mele ne ya la sa wa ale o te wa vela to tele o tato o malanga mai o to me ia to ai lunga le niu le lima ta hala so le o si e ber tau te pe a mata so le tau o fangusea o e te stia ki tonu mari le tau o fangusea le o o to se la tala soli se lau tala fangusea la go ma to nai to mo fa le tai te le men na tele la mena wa e to tamana tau no se la tala man to la tamana e
no fala le mo masane tato tunu no fala ta il fatto tangata le vai la fatto se vele ia fatto la lo ia le ngutu vai atu fa mai la tunu atu la no ngutu fa ia tu fo lu ai tu le ia a se 2 minuti o tu vi fo la lo le se ai se lau tala le tau soli o un se lau tala tau se te le lo la ngo isi me wa loli isi me funga me pena o te le ma le a o tauna lu o tu ye tamana mana ia ia o tu langa tato wi a mana ia li a e wi a le lo walta ia a le mo tato ia mai upenga na ia tato tangata man tu fala i to pito le e to amua ia nai fa solo tu pui pa ngai fale ula ia male al watu ale le tu si fuangan male vale ia o tele le upenga on tu o pito nu na e molto ngatongo e la mo wai le upenga la le mo le ale mo tele ale angai o malauli mana ia so laia o ia la po pena le angai de ia malta tu tawi ale mo tu ale ponge le bonds male ale bonds la mo wa tamana ya la mo tel tamana fast food la fast food pe ya la was ni ma e me la wa ele lima futa la ta ole o tawi se fulu ia tamai a moto fo ia le tawi ia ai man to la ai el tanto wa longo mal tanto pongi ole matua man nongi al tawa no au sila ole faiva fo fo ia la mal tai au le ha e me fo e tau le tau tua e lunga ia fo fola ia ai au lo le si tangata fo i le oka soli au lo la fo oka ia tamana wa le welo le fato a el faiva tai au ia o lo malti polo male a kukama tomato male pepe baru lo mal popo vai le fai lo le oka ia mena le mana ia au ma fai ve ia le sunga tau sala tanto litio ia ana lele tau mafa mai manono tai wala manono tai ole moto li ia moni ole moto li nai tele mana ia le si talia tu ia ana stemi tu taliu mai ia polana itala mo mai tele moto langa au le ia moto manono so au le tele moto manono ole mana ia le vanga le ua e fa so i tasisa ole ua fa fonga le tunu i ia e ta pena i fo ila tu yo la malanga tu le nei fo i fa i ngor tu sa ila tu ia malanga tu vas fo ia ta pena wa o le tauna o me yo isa mo te mini wale tu mo se me la lui fo ni ia peta vai tu tauna o fo se o se la utala ia pe o tu langa na mana ta pia o tu pena ia o nga mo ta tu oi so le fo i ta tu yo mai fa fo so le mar e mai ia fa ta o tu langa le ona ia e atina ona ia tato ainga la le nei e wa fe la e wil tu pele se le nya le anu nei tato ainga ia o tala to mo molto ina vole no fa tu tala lo ma tu fa ta via ia ko ia ta voli o va afieri le ta vol o li ma ta to ci fi ia tina pa walo nga nga e wa va e una lo e mo lo lo e le fai ngofia lo ia ala mela na ai o foi lai mo tanto polo foi le stosi au ta fale wala ala le tu manto fata to no le watu tele io stosi ainga au ta fa mana io ku kamal tomato o le fala o le saru tuani o le saru tu o menta o lima e mo o mai e o tu la tangata fai le fa ta mo tanga masi o koko sa mo o tanga ke saina e wale ta wo mai la e la no fanga o stosi au ta fa ala foi o ta le mai ta tangata o ya sula wa pe fa lo sula i mota le tele la o tu ai fa o so ta tu tangata e malanga tu foi ai la si fa o so fo le o va ai ya mari le wa o mai o ta tu tangata fa tu ni o siam popo soli siam e fai le al siam popo tu le fa tu le fang ma foi fa ma lili lana e o tu malatu ta malana
leu sa atu le siampopo atu nei e mo ia te lona e mo le siampopo na ale na fele le siampopo le fai mel popo le a valu de le ia pe e fele a tatau Moni. atu nei e lo pa pe manongi le ia le tama na e atu ma tatu tangata a ile ma le finga folo vai wa tatau i te tonu sina tipolo e flavor le siampopo ia na o latu e fata ita i me information al tala si to fine o to fo le finga fol va o e ma nei fo la to folo ia langa le tu mu mal to ai fo to fo al ya mas ia ale ma nei ale me e se fo ma nei langa fo fa alo le me tong fa ali ia esa o le ma san tu se le o me la na me la na le o ma ni e fa longa tu me na tupu mai si o tanto tunu ma ni le va nga le ani si va nga mai tau ai wa le wa mai tau tu e va tu langa yo fa ai lo vo le fireworks e po tu langa e me fa pa il pol vai luang e se foi an ma na yo o po kala me fa ngon ni tu sanga ai samo ma nei man tola o le mele le tau mo fi e to lesa fesilia nga e le vaenga leo tangata le pulingo o tourist. Au la to tala na me le tau fi e la tele miliona le tau o mea fa papaia. Miliona ui. E tau ta iva se lau mon tupu. Le tau o mea fa papaia. E mana tuala e le na mena e tau sa i ni si fo le fa. So le miali la me fa papaia umaso. Le tonga tale mea a se me foi le tauna e ele nganga fia tatu tangata e celebrate daily si tau sanga nga eli si tau sanga moni ai le ngata le ole me ma futai a inga foi le e awene e tau tu ti foi le melo le o party i o ma tua pinko i a manisi ta alonga ele foi le o ese ma tua i ai e tu na ia tatu fa na o se no fong foi le mai e mai mo man tu le na nei upolo sa faia na o nei upolo. So, al tau sanga mua la le nei. O le la e papa i nei e pia. Tu papa i sa fai. Soli. Soli. Ia, mantua la sa vai. Ia fa papa lava la. Ia matau mafa si na ulu vo ilele ma le miti wa le ua te mia la aiva. O na lai fanga. I lumo le falten ma lo le amoa. No winga la. O le a nga i en ma ne ai le tumu ta. Fia alu sa vai te mai tau vo le alu ye le ia le temi mo la mo le mawine fo i me fa pa le mo tele sala fa se me ma nei me ma nei wa e o le mete tau na fa i o polu ia sa fina io e tau fina tupu o e tato mo tu sala fa to tele ma manual tato tu no la la pa o ia matali mau mai tato a inga sala fa ia ai ma nei la mata ia fo i me wa lo pe par me mo fa pello ma tu uio talo si ele o mele tau walu si ele o ai pa la po fo ia dei se va pelo o mele tau ele o me va pa porto so fo o le mena mata ina e vole le mai o te mi len fa pa lu le maunga ma tu le te mi la mai lunga le maunga i maunga vai lunga to ta office ia o le mele tali e papa langin fa mata ya mato le la tu tala tele office tourist e se foi le la to fa longo ina o le se manga sa mo le papa o me fa papa ya ele e fa io le leo te telo me fa papa tato a o leo la te fa no tato tu loa ola se io te fa foi le e alu fa tasima me fa papa wa fo te fa tato e wana ne pa me ia te fa vole ma to voi te fa na le me ta te sau tu al falta fa lo me ola o fa ta milo solo ai fa manatu na te fa ole unga lo o mai vole le pa me mo va o ma to fa lo tu le sistemi na o fele le mo al mato tua o vole o ai o fele le pa me vole le o sa te se solo mo mai mato tua o e se voi la ia me ia tatu ni o ia auto a papa le tatu ni e malanga uma ia me bala ia uso mane tau sina malolonga ta stato pesi ia fa wai or ta mafutanga vo mta to tano mala tunu ni ti mta yo pa tai
Te wha maloto le tātou tunu, le te mur tāo, le uso tā sesa, ia o po e mau mai. Ia le wei tā wala au, le uso tā sesa, ia le wei tātou wala au, whatalo fa mai tātou wala au tā sesa. Ia, whatalo whātu sono mai. Ia, malo la vale se fuera el sunga, sesa mai Samoa, malo le fai el fai, malo le ngalu, patalo pat fai bari, Malo se futa malo ma. la ngalu bari. Tai. Ia, wa uma volta usanga. Malo. Moni le. Se le va le o le kausanga ngai vai kai me zole. O aso ia o le mafuanga whanunga umienga wha manga kunge meo krisi masi ma kausanga fau. O ngai ke fiu e kuri se kausanga. Moni le leison. Ia o kai milali ngai. Ia o le ele o ngalo a ia fia ngale lua festival vat, lua festival fik. O le winga ngau kala wa vavi ke le ulanga. Vave kausanga ma wa fa solo ai ngale ka wa ia le fa manga kuinga ngai aso. Ia o pe ia o fo ngai ngale lakia ia o ka ko ia ma wa yo malonga. Mali. Ele ma sangi ia ka se sala ko wi. O aso ia a makama ia fa manga ku ngai ku wa. Ia. E ko tikia ea o nga o lai whaia, o nga e fiu e kuri se ngai me o kautanga. Ia e wha malola. Ia. E moni au. Ona e le pōna pō. E wha maonia me pine e le saunanga fo ea le tamari. A e ta amilo nei pia. E te le mawai le anganga le kirisimasi. O whaisi le vatu. A mātou te e lole la ngai tua. Le wha solo tu la le I le au waa le vainga te lopo o tau maua ni ata. O le ngā mō li mautau a inga umai le au waa wha ai tuala lua. O ka. E matua tomu umai mō li kirisimasi fo ile le nganga kirisimasi. Lai mō e tu wha mai lola whanau son. O le mō na o tua I le mō ile nganga kirisimasi mtua le loa ni mei te iata tu ia pia. E manatu fo ila. O lai mau e sa la whai manu I tua wai mantua te lope mantua a o le whaia Christmas wa amata na alu mo meo o whailele o liki mo meo o ta'alonga kiwi kiti nisi nu o mo liki voli o mo meo so o fo ia a utala vouma me whapena amata tua ia e fiu e tuli ale mele iai wa ese ale vavele teime monia e na ana tā lava o le e nana tā le valu, tala noa loa, e le umi ana whaini tala, vole atu e visida, wa te ale se fulu, le sao le alo le tala, wa whaata tope te lo pol kalame, ana le aila pol kalame te lo bespesenga whakiusi, masi le wa whaine I te me tātua tunu, e le ilua se te lo ni pol kalame, fo ipe wa mau atu le, o te le lopo le wha awau ni man wau, I nu tu le mo mese reporti fo ile, o le wha awau ni man wau, fo ile le a mene a sata wha alonga eo tala I titi fo ile, sa fai aso la ia vane foi la e le tai ta ina le Christmas a wa amatan fa pa ia fanga ofe fo ia fa nau mai a November ia fa solo to e pe wai longa ile Christmas la to e wa mo atu na la ngona ia ta tu nei ia ma o tele o le mea le wa pe wa te pe ina tu lo foi le spilio nei aso tawa o le mea ne o telefoni I o tala noa lava le tangata telefoni e ma mata I me isi me o le lorang o tau wha iti e por kalame whai fo ele le fia e wha ma I te por kalame ma me wha ai lunga I aso fia kiri masi ma tau sanga fau e talo si e ia le teina la whau fo sa ngo le sunga kātata e sa le lava le sa waka awa e mantua o ni ia kungu o lero ke vile kungu ngai ku wanga le o mai foi ia kapua inga Samoa ngai ku ele ma wai foi ka Samoa ngai le nga ngai vai ka wala pa ka inga o lo fa o perché le pangua ngai Australia mangisila ma fuanga o le wo mai ia ka ko ka kama au mai ala ko kapua inga moni o mai ala ko kapua inga e fa lua le manga ko le sunga ta se sa o ngole kelfongi ma ko mo ke la kala paka inga ukala ngo ingisi o kwa o yolo o leva nga ngo fo ngai piko
me yo aso ye pakaringa iwa e makfasanga i pak ele o fika mai ke le ko peka fa kai miringai mar ko kasi pe ko don tome ki vai ka poloi ia ile pak ia sa wole to ye o la wa mo fa o ma ka me ki fo laptop ole ai ma se ti ko e lo ku le paka ole bela o ku pu le ke vai nga o fa inga so ngai ele ma se ma e ka lo le lua ile afiafi porque minga ko fa lancha ngai ko fa la na kumulola ile ke vai ku paki nga kan kamaku ale mi kamai Artemini. Amale. Tau kamai ola e fao kamai ki kel fongi kongo fale. Lai fao kamai kel fongi kongo fale. Ole ka ke vai ku sa vai. Yo sala faia ia sala faio ngai. Wa maka fa ka usola ile mele. Ia mon. Se lai ma wo foi ai singu usala fai fa mga ku ngaso ngai. Wa maka ka usola ile mele. Mai kali kongo mai e ia kai me override the technology fa ma ku ngai yaso. Moni lava. O makwa mkaukia mai kau ke fa kalikalia swinga kele. Kau fa kalikalia swinga kele wa ka ko culture wa sui lava. Mali. So ia pe e makwa isa mala ku lowele. Ele fio angal kanga kai la ku ngofo mai dungo ngofo ara ngofo makai. Ia se fa ko fa ia le fongo dungo ngofo. Kali la wi pu dungo ngofo. So ia la swinga kele kau ke fa kalikalia. Ole mali e foi o ngai me ngai ku u ta se samar. So se aso fa manga kula. Kilo ia ke la ku e fai mai le sainga. Merry Christmas, Happy New Year, Happy White Sunday, Happy Mother's Day. Ia nga le ala nga fa penga inga i kauri la kulo. Ai ko la ku da so le fa manga ku da so la fo ya ku ma malang fa nga u malang. Ele ia ma se si o fa e avele White Sunday. Ele ia o kinga uma fo ia sainga la ia fa kaura ko le ma se si ngo ngin Mother's Day. I binge ki ai onga ka u ia la ko kupe. Moni. Ma pa onga ko kanga kai nga we fa manga ku aso ngai. Inga ia ka u dia ia la ko lo. Ia. Angka ko le o mai fo ia inga ia ku ko ke le mau pe White Sunday male Mother's Day. O ia le fa manga ku la ko ngame. Ai wole banka ku sanga. Ai ka ke mang ku sa moila aso ka ke le ia we semai. E ka ke nga la ia fa ka inga or kai minge yo o la wale vanga ka ala i singu ia likivoli ia ka ke fia inga sai no ka ika empire o ka ika yo empire because sitting a fasi so o fa au ka alo tinki ki ka fia no ila ka fasi so nga e umala ile ma wa ku pela wala nga kinki ai ka sa vali mai ala ka sa fula ma lo ka ma ka po ile ma nga yo nga spili sa ke sa wa ka mimika ye ka lango ka ka le yo la ko ku ye wa polo ka mu wa ku imu ye ka sa ka ika ye o ika la ampa ya pe ku sidinga le Sa oltara sa ole le ngana wasuia me ya sonei ole man waula le pe ta tutala noi. Ia e fisidia tu lo e fa longo mai lo ia le se tasi fe uso fa fine le no fo mai to la pu no fo fo fa el saka va tu fa fo mai le tu no o le fa longo mai le mangwa mai ku nga me mangwa wo o le va veao la le uso ia le mangwa ku nga me mangwa wo o le va veao ala o mai fo i mai ni me o va veao no mangwa a o tele swinga e ai le ngana sa o le wo ele tasi o te moni maua o i man fa mao ni e ai ngana nei to tele o tatu tangata i wo le sai le wa mau fafo to lo vo ele fa mai la to mau mo ma pe wo ma malu atu la to mai tau le fa tino ina tatu tangata i fafo le anga nu ia nei lo sa mo ele o afio anga uma nei o nei ave se ina vele ai pe ma malu atu ma le fati nonga ma opo le fati nonga voi el to tele o tato tuno i fafo tu le tuno
le ua malanga mau fa'afoi le lo le aganu ia matulaga o me fa'apea nei a tatou pei ua fa'aleano iai o ala gagana le o ala gagana ia ua amata ana taumau atu le fa'aogāina tāua o le tatou gagana foi lele ai pe ua ofiafi malia me ala ma le tulaga le gagana fa'aperetania tatou talanoa e mei o le ano tele o tatou tagata i le auala le fa'aogāina nai tagata asia i le ʻaufai pisinisi tou malaga mai nei na tou silasila lea i luga o fata o fa'aleoloa ia o lenai o tatou tagata asia ia ua tusi ai o le sosekamato apa pilikaki ia o le soifua o le awhenei o le tālofa ia ua tu'i ai upu Samoa e o le apa pe'epe'e le sau mai Asia ua tu'i ai le leipo foi le pe'epe'e Samoa ua tu'i ai upu Samoa foi lele o atu lele o tatou tagata fa'atau mea ia gagana ua fa'aogāina o le popoto ia ma le atamai o latou ia e whaonga ai me whaatosina e o tātou tangata i tātou anga ma upu Samoa ia e whaatau ele o loa ia a wawhai lau whale o tangata asi e moni lea saunonga e tatala ia so malolo na e tatala ia so malolo foi lele ala whaamalo e tātou a so malolo a tau ne tātou tangata ia e tapuni e tātou whale o loa te telefui i nei tātou taulanga ia o nai suinga o tele a suinga ia tātou sa o alta la le lo matua le tua e se mato ai wa ne a me ungi a so wa tuia ai fai a como fai so que foi e com eu mai ia o te na si lo matua e tua se mato ai ia ai fai a tua o tabe o le mele o fai ne se fa na e talo le temi e te taun fai fe au au me lo telefoni mani ao me lo telefoni tui se longa uma na fai fe awal tanga to asau piki lan telefoni ave ai ale fa maoni wa se fai fe aula ta mai a ita tu ni ele umi anta tope ala tu ele ai ma se mo i foi le e to au mai le le to sa to fa uma le e fa to atu lo il telefoni ai talo foi te mi po yo sa lo te pe ma internet pe telefoni ani Tau. Na ia le, na ia tam fainga si usa ta se sai le. Tam fainga ko ya sa le ya sa. O ai pe yo ona ia me ele yo le tulau fo ile sunga ya mari le ile olanga sa ola ya sa mo ni mi telefoni ya le fa silinga fo tulanga os matu so ifua ya ai kala no fo mele fa meta sa malu le nganu nei. E sa o le ia ta se sa o le staimi e ma fua foi ona malula nganu nei ona e fua il tupi mali wai pe a tele al sua se le ni ona fai fale le ile o me ia ala titia wa titila la tem foi le o le ngana Samoa famna tuina le ngana Samoa nei tunu to sila foi wa matua i wa sa mala tanga tale o le ngana Samoa nei tale tupu mo ile duas fulto sanga ilaso mali tamil nei o matuasa mala e pole ale le yo nano lo watali ele fai tuase si nei polo wa fine mana yele ngidi sela watali polo wa fine ai le lo tau la fasamo mai oka e o fotanga tai nei pale le tau la fasamo lo watali polo wa fine yo tali fai go fia ya ona sa moltina man ia man o to tele ala o ai ngai nei fa pena la vale man ia ia fa sa molo to ia na sa moltina ya wa pe o talina me ia des ona la po sa moltina sa moltama ai le lo fa sa mo ole e me se a wale tu ala vale le ngana man tuai ia tele tai me tapo inga fai mai ma to wele fai ile nganu I lotu fo ia le ia o tai metas ale sengana ele senganu po fe la vala fai mai le fai ile nganu ia ole nganu wa o ngana na ai ole vai tai mi nei o asomalo no ia sa ole ia ta sa ole mana ia sa no ngata zen mele ole ile alfo ia la mana ia tu ia
sunga ta lang ma fo ngal le ova e pe o nu na ta se sai ma na yel mata ile I modi te pan la so wa le mata pito nu ulna soli ya tata sa vali tu ya ile antamale ova ka la ku kasi se modi fangula ku ko ngai le ova angale antamale ova e pe ko lu ka ma ki e ka ku ya le se ilonga ka palo ko ka ma ki ko lo uro ka ole antamal ova le ole papo ole se ta longa anta mole over skalonga vale ole ta ya le la pa ya ya ai longa ko fa ya nga kalonga ngai kai le te fa o te vai ai ta ilo ni o kalonga na sa amata mai matou tai mita sa ole anta ole over ya o mena te ta ngoi e te ta o ila tu pele ia male fitu o me va pena ya te la ona vai tu I tatou no I tatou potu sala fai se le to e fai fo tong tingi apa e vai fo le nata longa I tong tingi apa e se mali e ko fuma ai ngam kingi apa ai ka ke o la vai kong kingi apa la ai ngala ke le ke ai ko fuma ai ngam kingi apa ai ka ke o ke kingi apa la ko mo ke ki ma ku mo ka me ki fo yo ku fa fo malo Honor tato taimi jama ku ta pere saka kupe ai ka ke fia ai fai mai ka malo ai o ka kinga sa we fa ku ka kinga sa fa ku ka apa wa ngala ka me fai ngal fa ku kingi apa o la ye kinga ku sa pere kongia ka ikenga ka ke fia ya wa ko foi sa va ai ta se nga taimi ai ele fa ku kingi apa wa sa ke le ku fa so le ka mai ne sa na alfa tau tingi apa tau tingi ya alo wa e fa malu ro to lo wa tau taimi o la te mo la va no se Manuel le yaso ya vale ya sa tai vala mai ya tau tau fo ta se sa tau tau no ai Toi whatalo whanu tātua tunu I sei si wha o poponga o tana fau mai Samoa o si mai ele whafonga. E wi ua whaelo ane le ainga le televau e tautu futasi tau sanga le matua e le ofisa o leo o lo lātou tangata lea ua maliu o lo masalo mia na malemo e a awhia o ie le ngase le mai maliu. Peitai, e leo whaamalia ina ile fau mai na tau I ele tino maliu o lea televau, o ia polo ina ia whaia se ta o tonga whaapitoa, e sa ili ele whaamao ninga o le maliu o lea televau. O le whaalawe nei na ripotia mai le matanga luenga o leo, na maua ele tino maliu o lea televau o lo o peo pea I ngata iane o no whaalii. Sau nore sui komisena o matanga luenga o leo, papalii Mona Lisa tia iketi, na whaelo ane le ainga o le ua maliu. Lātou te le iloina le aso nālu ese mai e molo lātou ainga. Whāto a whaelo ane ia I lātou ua maliu le talavou. Mai lava I le vaiason te neisa alamta I ele official wa ai tau le atunu. O winga lolo wā le tau, e leo saunga le mwaile ngātai whale mō tā whaunga pōni tā e lenga, ai mai se, o ne whainga whaiva, o lo fua I ele au whaiva le atunu. Wa wha wausa I linga leo, e wha atatau I le amata au pou. Wa wha e upor kalame mtanga luenga o wha atu anga whainga whaiva le neitau sanga, e se awa onga sa tu wha atasia ale mtanga luenga, ma le wha lapo betonga o tau mawha le atunu, e mata I tui nai pe awala e mawhai o na maua I pe tau mawha, awala e teu malu mapui pui ai tau mawha, mai I le awhia I iniseti wha la fwa. O le wha malose le fionga le minister wha atu anga mwhainga whaiva, le fionga la auli sui sa awai. Ia mata I tu sui ngongo le tau le olo o awhia ai le lorangi mali Pasifika, e na ia wha o ngā te tau awa no le leo le tau, ma le maua o ti munga le vai tau le nei, e ngā lulu e ina ia tele le tau mawha, a wā o mai le vai tau o munga la wha umi, ai walava tā pena lo tātua tunu o male au whai whātu anga,
e le maua peo tau mawhalelei ma le saonga le mō le fonga tau mawhole atunu. Wa toi whaola tia mai whanua ma le manuia le whainga malanga le whionga le titai o le atunu, le whionga le tamai tai pārimia, fia mena o mi mata awha, ma ua whaso solo manuia foe i lona tautonga, pe ona sa ia whianga iei au kilani New Zealand. O le whionga le tamai tai pārimia, o le aia saunia le launga wha manuia mo le tausanga fau ma wha mawai atu le tausanga lua whelua se fulu ma le tolu, le o le awhafonga ina i le tūlai se fulu ma le lua le pō o le aso sā. Pe ona se le fia sa o duai wha lawi loe le whionga le sui pārimia i Antuala Josefo Bonifacio, le singa ngase a le whionga le tamai tai pārimia New Zealand, ina ia tāro sia i tāro sanga le atunu. A o malo se le pepesi o le fulu i lo tātua atunu ai maise o le COVID-19 fuluiva le ua toi adia ai mai. A o le foi ua wha amaunia mai e le sui officer Cecilia le tanga luenga o le soifua malo loina. Ua toi le atunu foi le wha amai o le fever room atika, le ua a fiai nisi o le atunu ua o atu le maotanga sangase. O le tanki o le ua fesu fitu le asa po i e tātou i le outbreak. Sa pepesi e tanki ia ale tanki pe ona iei telo whamamonga pe e cyclic foi le pe e wha i le 5 tausanga tu e sau le tausanga E le lasi le po le tenimi? o le temilei o e a ni e iwa tatu cases la e ua whamautu mai le la confirm but sporadic foi le all over i le mautu se vaenga stasi. Wha ai loe tanga loa, o le foi numero i lantou i wa mata na a fia, e le o se foi numero e ono wha popole nai le atunu. Peitai e ono o atu se tūlanga e wha te tele, pe a leu tangia pui puinga e tatau ona wha tino e o tātou tangata, e tau fia ai le pepesi vave o le fo i siama. Ai tā ua lava la foi la tūlanga o le whama maa o te whawhale, tinei ano whaanga i tau tūfu ai namu a ua whamai leo le tanki, e whewea i ri namu. E se lava le namu leo le 80s e chiptai. Ia, whamoko koi ma le 80s Malaysia. E pio kamai e makele ai le kemifore whapawe au, whaafiafi, pi makele le whioai. Ia, e whioai e kimi umoneso. Pe ona sila fia o le lua fese fulmal fitu na pepesi malosi ele wha ama i le fever rheumatica i Samoa. Ma a fia i o tātou tangata e to afe 5 se lau lua se fulmal le lua. Mai le foi numera e to tolu se lau tolu se fulmal iwa tangata na tau fia i maotanga se ngase. Ona ua o atu ia a fia ngatu ngā o le wha amai, ma le to wha na male li wai. O tatala nei le si au o nanga al faltupe o le PSP savai. Lea ua whaatuina nei i lea fio anga o papa i puleia. O le wha moe moe o le faltupe. Ina ia whawhaingo fia mō tangata o lea tunu o le au o nanga. E tu i titia le malanga mamau e se mai sa lolonga whapea fo i a pia. Mo le tā pāle o nanga al faltupe mō ni alatu se leni. Mau mawhaine e lea au o nanga fōua te tala i papa i puleia. O nei a whaatino ina au o nanga uma leo lo whaatino i a pia. Wa tolu nei la te tele o le faltupe i Samoa, pa te sei malisi tolu o na la Haiti, tolu se fulu masini tala tupe po ATM. Malisilia ma le tolu se lau no whanga i lea tunu, e whaonga i nailana au o nanga le F-Boss, mo whaataunga ana paanga. O tala fōwia mo le whaai unga le neiva yaso, manuia leanga i atu le tausanga fōlu tātua tunu, whaasoi fōia. Tala falava o tala fau ma le si ufonga le lau momo le nei tae o le asolua sifulu iwa o te sema lua a whelua tolu. E ono fai tau maasina o iai lava le ngalulo na lima le COVID sifulu iwa e tu sai ma wha amatalanga nisi o le soifua malolo ina.
Ua whaamaonia le whaopopopeo o tangata e whaamaonia I le vairusi, whaatase ma le vave o le pepesi o le ave fau o le COVID-19 o whaamatalanga pitola tamai o le COVID-19 mai le te whātu ora. Ua whailo ai, e peia tele ina lata I le afe se lau le numero o tangata fau e afia I le aso I tasi. I le vairusi, mai e tolu te sima le 5% ua siiti ai mai le vai aso taluai. O le masina nei, sa mo le mawina le siiti o le foi numero o tangata e tau fia I fale mai. Ma le to tolu se lau fast full tolu na ave I fale mai le aso tofi. Ona o le vairusi, ele o se tūlanga o whaate I aile ali I polo o whesa o wha mai pipisi Michael Baker. Ona o lea ua yeile atunu o, ile o ngā totono le ngalulo na 5 o le vairusi. Ma ua vaia fo I leo o mai o le isi sub-variant o le JN1. O se isi ave o le Omicron, le ena vave na ta atele atunu e pe o le United States. Po le isi lua masino o lumanai. Whaato a mata o na tau whaai uiu. Le ngalu le vairusi o lo I le taimine I pio na sauno polo ofisa Baker. Taluaine na whaamaoni le MetSafe. Se tui pui pui fo e whaatatau I ave o le COVID-19 ia ualia e mai I peitai. Whaato a mawhaio na taunu I New Zealand I le tau malulu o le tau sanga a sau. Ai mo le taimine ua whaalia I la tau e eito mai whaapito ai tui pui pui o le awala I pito silo na whaatawai e le pepesi o le vairusi o le whaia leo tui pui pui o le COVID o lo mawhaio na mau le taimine whaatasi matui whaau popo po boosters ma ua talo sanga fo ile ali polo fesa ile atunu po ai lava ile imae a umatui pui pui o le COVID-19 ele leo na manato nato I tangata e whaingofio na a fia I whaafita au le soifua maloloina ona o tangata ia o lo ave I fale mai ma whaasolo ina maliliu I vai aso taitasi. E to o tasi mai le to o se fulu tangata New Zealand, e le loka ina le leo lantau whale pio na whaalia I se saili linga fau. Ma o lo fautua ina malo si pia leo, le atunu o lo malanga mawhai malo longa e se atu mao lantau a inga ina ia mautinoa, o lo malu pui pui a le leo lantau whale ili nei vai tau. E silia male afo tangata New Zealand, e popole ina ne I o so whai o lantau whale eni au ngā oi, ma ua whai loa le saili linga le AA Insurance, e to o tasi mai le to o se fulu, e le loka ina le leo lantau whale, pe au ina malanga I sino whanga, na ta o e Tom Bartlett o le AA Insurance. Ua matua whaatetele ina lava le ngaoi, o tau mawhanawhana e lua ia ua tuana I atu, na wa ai elisi itia I le tolu 5%, e tatongi e talo sanga tangata, o na o haafianga mai le au ngaoi, e telefo ina ngaoia o loa ma mea tō tino, I le mai o lo kerisimasi, ona oni o loa taungata, e lama fo I le au ngaoi mea tō tino pito I taungata, e pe o masini kompiuta, telefoni, iPads o auro o la e taungata, ma mea whai ngā luenga e alu ili el tise. O le telefo I o ngāoinga, e le oni tau pule pulenga na whaia whaapitoa, ai ona o le maua lava le avano e whaatino I le au ngāoia la tau ngāoinga, pe ona la pata I leo, e au I ainga o na ave esea umani vaenga I onu whaatau sina atua I le au ngāoi, ma ia mautinoa, e iei ni moli I fafo o fale, mani loka e whainga tau na talepe. O fautua ina malo se le au nanga le vaenga tine I mua ma whaalawlaw whaafose I New Zealand le atunu o ele o le taimile nei e whaiemia whaapapa I le tau fiafi a o lumana I le tau sanga fau whaatase ma le vaitau o le tau mawhanawhana. Na whaalia Adrian Nacy o nei tau sanga ia watona I atu sa ia wa ai tangata o lato whaatawina ni mea whaapapa po o fireworks I le taimi o le Kai Fawkes o na teu lea e tutu I taimine o le tau mawhanawhana. O le tau sanga talwai, sa whao o atuaini talo sanga moni fsosoani, ini mu I le pilioto le tau sanga fau. Mana mafua mai I mea whaapapa po fireworks, ma o la lato talo sanga I le atunu I le nei tau sanga, awane I whaia ni mea whaapapa. O ni mu te tele ia na tutupu, I Becker's speech, ma te mata pik I le tau sanga talwai, na mafua mai I mea whaapapa, mai uina ave se aini tangata mai o lato fale, ma le whaitau wafe o la au whaasao na whaaleanga ina ai, o le amatanga le masina nei, na tautape aini mue lata I Lake Dunstan, I Otako, ia fo'i na mafua ona o ni mea whapapa po fireworks o le whautuanga le whaala potopotonga a whaia unau le atunuu ina ia matua sami le tausanga fōu e le leo na awai mea whapapa ia whaia mō tangata uma ma ia siaki le lei vaenga ia o loo whaasaina I le vaitau e whaingofio na tutupu ini afi mani mō.
E to o tasi se tangata na maliu ma le to olua na manunua, ona o se whalavelave tau ta avale na tapu ni eile awala ila wakai mai ile asoa na nafi. Na whaalia leo na tupul whalavelave ile awauli ile State Highway Luaiva na fitau yese loli ma se ta avale la ititi. E o maile po na po ua o atu ile to aiva tangata ua mali liu, ilunga o wala titele tano na amata aso wha mamaluina. O le kepisi masi ma le tau sanga fau. E yese isi tangata na maliu ona o se whalavelave o ngai Mount Maunga Nui, Bay of Plenty ile po le asolulu, o lo oso eso eina mafua anga o ia whalavelave. E to o lima ni tamaiti e le vale sfurtasi ma le ta isfurtol tau sanga le mātutua, na loka ina e leo i au kilani, ona o se tangata na whaia i eini whao o ngā lima ilona whale i Remuera i le afiafio le asolulu, na ta ue sa tini senior David Mays, na tali atu leo i ni li poti o le tale pe whale, malenga oi i se whale i o hine rau, petu sa o le iwa le po, na o atu le tangata i ona le whale, ma maua atu waini tangata sto lima, oi tuto nolo na whale, na tau mawhai e tamaiti e sola ise, ina ofisilingia e le e ona le whale, mana ia tau mawhai e tahaufi tamaiti peitai, na whao lima i ai le tasio i lātou, aina mawhai o na pue leo ma tahaufi ai, watu i nātou ne ia talavou i le au nanga le Youth Aid, aina momoli le tangata i ona le fale mai moni tonga fitinga, o toi wha manatu i leo i le atunuu, o le mea pito silo na tāua, ia tau mamao mai ma le wha tau tutuma ni tangata ngā oi, ai ia vave ona vili leo. O lo masalomia o se ngā yoinga na a mata i se tangata po nisi foi i se mu i Wairau Valley i Marlborough bei o na ta ua le vaenga tinei mu. Na wala awina le sosoni lau whai ngā luinga tinei mu i le vao Blenheim ma le lei rotoiti i le awaulia na nafi. Ma na ta ua so upul wha la putuputonga pe ama le lua hectares na so solo i ai le a whipeitai ele i whaapopole i na i le saunga le muoni fale ma na mawhai o na tape pe tu sa oltoi kuata i le fitu i le afiafia na nafi, ma o loo whaia i eisu isu enga i le mafuanga o lea mō. O whailole whaanoa le asosia lau whainu spepa matala fōa New Zealand o na uo o lava le au nanga a le New York Times i se whai unga peona i le teiminei le ua whai se tangi e whaasanga i le Open AI le ana whawina le Chat GPT e whaatatau i le mulimulita i o ai inga matula fono i mea tō tino a isi. Na taua Andrew Holden o le asosi, o se popole ngā tele i whaala potopotonga o talafou i le lanlangi, ona o le whaanganga o lātou whaamaumaunga nā o ina matu whaatasia, e a oa oitus tusinga i autometi lunga o lea upenga o whasota inga, i whainga whaate konolosi, maisi au nangai pei o le Chat GPT, e sa ili ni tali mō tangata e whesili atu, e whaawai i lunga o tustusinga la tautus tala na taua Holden. Ele o yeini pui ngai le whaonganga e au nanga le AI, po le poto whaafolingo masini whaate konolosi, o whaamaumaunga nei e tustala New Zealand, e a oa o mawhaata ita i a la tau polo kalame po o software. O le mafuanga lea o le lango maalosi ele asosi o lau whainu spepa matala fou, whaapea ma au nanga whaasala lau i New Zealand, i le pili po le tulafono tau whaaofi o le Fair Digital News Parkening o lea uai limo le palemene le taiminei lea pili, e ala ngā tataua i company titelepi o le Microsoft po le Google po le Meta, o na o lātou soa lau pule whaatasi, ma tā pena le lei se tau e tutongi mo le whaonganga o whaamaumaunga whaatustala a whaalapotopotonga New Zealand. Tala whawia ma le si ufonga le laumua mo le ni vaenga o le tai au. Malo fa tali fa mo tanto tunu na ua taulu atu fa poponga no lua na tanto telefone tanto tala mai sa mo nei te mi o taia manatu ia o lo solo ngal le me uma il fa tasi mai o tanto tunu fa tala fa tu songa ya mati le pule le mafuta mai ia loto fou la pue le mafuta mai fa tala fa tu ia ba lo mafuta mai nei te mi o taia le la tatu sina musika masina fa fianga al fa o tonga o tanto por kala me nei taia o le talo i tu la sifulu ia o le polo kalame muli o le tala la walunga o le vaiaso ia malafionga li pule ia afamasanga te almoresi ia male tamita ia Savilina Kasisiano ia o le amwhai ona whaasoa tuwai i lunga o le tātou tautua ia i le tātono li tu lai se fulu. Ai i le whaasisilanga i le afole mai ai o tātou talafou i la wau li nei li tu lai sumalua
ia o la iei le tautalanga ma le folasanga whapitoa, ia la fionga li puli ia masanga te alo morisi, ia wā fo i le tausanga forward whaafonga mara tātou. Tunu tau walunga i fo i, ia le tautua le si ufonga la mua mo le nei tausanga luafe, lua se fulu mara tolu, lo nuinga awana i misia polo kalame tā awana e lua, o le itu lai se fulu, o le polo kalame muli muli, o tala la walunga o le vaiaso, ia o le ata peneina le sunga le lipule, ia le ngate fo i lea, ia savine kasiano. A o le, mai ai o tātou talafoli itu lai se fuma lua, ia o le mwhai ona e whaafonga ai, ia i se saunoanga whaapitoa, ia mai la fionga le lipule, ia o le tautua le si ufonga la mue Wellingtone. Alela tātou sina musika nei teimara tai au, ia wha ma loa tu le tātou tunu, o lo ma whaatasi atu mara sunga ia tāsi Salem Sam, ia mai ar tātou besibesinga nei toi te liu sa mora tātou a whaasoa mara tātou ma futanga i le nei fo i tai au. DJ Dave, ia matua whakameke, ia o le kauwangali. Io tau wanga lile le fai teimi le tai au programa ato tai au ia lo ma fa tsa tsa mo sunga ia tsa se Salem Sam ia lo so fa sala mai sa mo ia o tatu e fu tatu maftanga tala fa tsa sa ia malo mari ia wa esa wa ne ya so ia ale ya se tupe ia o le tau wanga li e i u ia le me o le tau sanga fo pe o le tupe na umar Christmas ia ia fa malo tu fol tatu tu no le la single nei tai au fo fa manga nga wenga ia fa pe fo yo lai na o se fa tuanga la vai toi la tai pe tatu tu no pe nga i ta fa nga ia so malo lo ia o le ia nai tangata wa ma liu mai i le Christmas la to ia ve wa pini nei tatu sa mole ele nei fo ia aso malo lo Christmas ia tau tu na ma tatu ele o toi ingo fia le nei temi a mesia nei fa na fu le peanga i ta fanga o vai tai ele ai fa malu wai ma o wai foi ia mama pu ia mo wa se tau sanga fo le am tanga i le fia ma lai a tol a inga saung le mu fa pena fo ia tulanga fa pe le fa fo le lo sai lungo le wala
ia tau tua nā le saunga le mū, whao tau wa o nei te misolo o so ona o lava le tau tele o tātou tangata Samoa la tō ia Mari. Ia. O le teimi le pō e le te tau ena toi whea wa isis. O le teimi le o le te alo le se fulu lua. Ia ulu te wa ese wa whea wa i tangata ona nā le pō fo ile a. Ia o la lava te malanga sa o e o le ao la tō ia. Matua tu molta tu taulanga e pia. Ia mantua whaila le tele o ta wale awhiri wei tātou tudu. Moni. Ia uti tūlanga wa no fo e le pea o ina tumu. Ia whi o maila. Ia ai mesi al tau su e sa ili o sau paka fo ile le tu ai lo awala. Ia polo sa fo ile. O le whainga la le whai edis. A wha peo le taulanga. Baua lo le paka tu ai lo le ta avale fo ile. Sa vali lo. Whao ngā lo le taulanga sa vali e. Ia e tu le ta avale ile mele o paka ile. Le ta avale. Ia lai maua te leo paka i tātou fo ile le paka i mau e paka fua fo ile. Mana ia. Te wanga nā la luma le whale i e paka i e tutongi e le mamau. E le umi te le vaenga le paka i e tutongi. Ana ta ilua tā la o manu fo le manu le iai. E ia ta avale fo i e le tuuawa noa malo i tātou tangata. Soli. Ia whapea wangalo na tutongi lau paka fo ile le. Ia pāwale la tu sau nanga e tēlini whaitanga. Ia mantua e tu sau lisi te imta tongi lau whaka whamol moli. Ia o lesi, e tu aile lua tāla. O le lisi te ana e alua e ale aso. Loi titia o se longa e umana ngā lua. Fo le taulanga ma whea umana whaatau. Tātoi. Sau lola ia lea. Sau lea pikila na awala maa luai. Mana ia. Tātou sa moa a. Se kia whapena tātou. Mana ia nei whautuanga nā tā se sai nei te miore tau sanga misi fo ia nei sa moa ia saunga le mua o le au tau longo fo nā li tātou au nanga i nei Wellington. Ai i tūlanga o saunga le mua nei wei tau longo ngā sami malungo la le tele. Ai le tala le na mai nei tātou talafau e le tua whine fo ia Savelina. Ia u tele lo ia sa moa pe o se wha mai le tupu fo i sa moa le anga o whale o oma ia au te roa tele whale pālangi sa moa. Me leo meo tō tino fo i e tonu le wo a inga ta whawhama mo me malanga fo ili. Ia alala fio fio ai fo ile le ia ele o mai loa tanga o ima. Ia pe ia lena mai nei tātou talafou. E tō tasi mai le tō se furu tangata New Zealand. Ia ele le leina loka ina la tō whalema. Ia la afuna watu na iri TV. E no tusa nao ese na iri TV. Ia watu wale TV. A fo ile o whamatala e sa o leia. O le si fo e lata o te leo lo o le mantopo se kiri si masi fo e po se ai ele si usole al mato e kale si umatua la le wa fitu si fulu fata usanga o si fua le mato e kale si a fitu fa ele na fa matala e mato fo le lo na fa no tele wa fia fi fo le fata o man fa malu o lana TV la o lo lato fa le ta la e live ile le ma e fa e po tu la pitu e tua. Ia e whamai la tu le TV o la mata le news la le fiaf. O le sau ele i o le local news a Samoa. A le sau le news o ile a New Zealand. Le One News. Ia. Whamai la ia awa tau le fo la na vai wa le tautonga specialist le mai New Zealand. Sa nga isa vai il van mai tua CV. Na alwe la fai ta o toilon fofonga. O tau le. A le whamai si uso le. Me e wa makau ki o le ngā o iwa i tanga ka tā moa. Whatula, mato whatula. La me, mai ui o ala leo, lo te nofa nua lo nofua. O mata le New Zealand man. O vai e tu ui, wa mamau at kua le la TV. Wa la tu ala TV, fa fofo le. Ma lo titiro le iPad, wa awa alu mane ngā ui. Ta fio la e. O le mea nā le wai ngā ui sa moa. CEO la. E alu ola al TV. Io la gole e ta ua fa banatu e ta longo longo. La nga yo tele o paka e fai papa kiu mo e tula pena. Ya le po di ulo po ani me la ua tu tanga se o te mine wo su emele si o me a nga tanga te wele to o le nga o isi me o nga o me a nga vo ye. Dara si fia mari. Oi nei ma nei le leina le sa mai tau atu le fele il telefon le to fina Savelina. Awale tu wani me fa to sina fo ile lu mo le fale. Moni. E fa to sina ile tangata ia ila to ia.
e a fea masatia ia le tātou ia mauta malawa. O tātou la pela tātou ofisa, e nei, e o lamo e le ngate o le mea le whai nei o mātua le ofisa tātou. E kira mōli e tasi tu tonu le pito i lungo le fale, i tu tonu le fale. Tasi le mōli e ki tu tonu. O le whainga o le whai umā mātou fale i nei ono le. O le ala e sa tia le tele o fale i nei le tala whātei tātou sisi o manga le ofisa. Ia. Haili ia whea le tātou ofisa. O nala e kila mōli e tasi tu tonu le pito i lungo le fale. O fafo fo ila le tātou ofisa. E o la mōli fafo. E ia le mōli e kiva. Ale mele to ia me poeta cameras on fale. Mawai. O leisi la mea. O e tātou. E tolu le le ata e fau. E mo moe ala to o le fia. O le fia no nofo i o nei te i fau fale fau. E whatu mato fale ai mai leo le fale fau wa. E leo ese ala ai te i fau ia. E o le no nofo ia i e. Ta te mai pe wono nofo le fale fau. Ma ta sau awe o whena nui e tua fwe whape ai. E suinga fau la leo ia i te i fau ia wei nei te mi vele leo. Fia no nofo i fale fau ma na o suila tonga ngana ma. Ane mela le whatu ai. E alo fia la e tangata. E le tupulanga wai na mau ele vai aso le tene. E tato me poe ata nan wha mawina. To fitu le lei le tupulanga. Sur. To fitu le lei al tupulanga. Te alfa le po ai pu e me poe ata. Le fe wa i luma le tato ofisa i fafu. Sur. Fafu le tato ofisa. Luma atu i luma le awala. O le fe wa i matil tilo ai. Ale mela na whaila o lile. Na tamo whai e tongi. O whaalongo le pōlea. O tongi le maa sa o whainga nuenga. Sa o whainga ruenga le pōlea. Au whanoko lo o oui e tai whaui e tono tātou. Ia, ngalo malo. Ai le lewa, au whanoko lo o tongi o tau ia le maa le tino le whane. Tau lua lo maa, woso le whafu. Nanta tala le whai to toa, tilo mai ma le awali i e to o lua le pito mai. Alu lo ma le tau futulinga. Alu le tau futulinga. Au tango lo siaki e me poe ata. Ua le mawhai na kongeki resi me poe ata le turi manu o le ofisa. Fato a mau e me poe ata. A sa tau mawhai le wali e tau aile me poe ata le turi manu. Sure. E tau mawhai ta pere me poe ata le turi manu. A lai mau a umata. Lala umanta e whai tato me poe ata lea. A o le mela le mauta. O lisi ai kia, whai mai lisi ai nga i vai tele o mato e kalesia. Ata puni lato pa le keiti vile luma. Wai paha atoa. Ia sa tia lato fale wa fa atoru. Ata ita ilona la na te tala vile a mai pia. E watu lai le aisea. Ero isi le la pia lai tangata il fale i. Awa o ila tau ia. E la to te vava ai fo le fale e long a tono lai fa pe loka. O ile ila se sio iai. Ai a matala. Io wa saula fa pe ila lai tangata ton. Ono na e usu fa ia la ia le. E maria foi wingoa. O tangata teimi nei al teimi lale nei. E tasi ana maafu anga le na fe wa itu pulanga le mawe sa mo fa momong. Ia. Ia fala o fa saina. E la tu tele fa nga me ia e fa tau ese. Mo le tupi ese me ia ono fa o le tupi mo fala o fa saina. Ba de mela na. Anga i mata fanga malo longa fo ile le i nama i nei. E tau tu na i au le tu oni me fa to sina fo i fa fo. Ie no fo fa tau ilo o fa ipo ia. O na la tua e sera tagata fa to si del menna. Io e te vai tu e se fo ia au tele pe fa le lawa e mai mo fa ipo se vai mu umi Palo mania. Le tala tatu le telefoni pe a fia fa so mal tatu tulu le fo i vai ngor taiau. Ton vol di malu o fa ta si pe fia fa so bel te mur taiau. I lungo tātou tau mori fo ini o lo fa anga o le tau sanga fau. Alo tu tā sesa ana e ofisile te fo. La so ilo e mea ta o New Year's resolutions. Mea fo i e whaere tangata fo lele e umalo tau sanga ia a pur tau sanga fau reo fau i e no fo whai ana mea fo i e ni mea lai mana o e au sia la tau sanga. O tele. Wa iai ai la tau pe wa pine i li tau sanga ma mai tau ina e misa e kalesia. O mantu e whai lotu ia o tatano lava no e whai ia mo le mauma ia whaafitai fo ilele mo le tau ele atua fo ilele mo le tau singa le tau sanga atua le tau sanga la mawai e ia la tau fo ilele pe wapine aia o le whai au lea lotu le tau sanga fo o atu whai folfolanga ia whai le folfolanga
O la toa ia. E uma folfolanga mani mo toi la. E le ai ama se a fo se mea a. Se a mo i se mea le sa o lo tala le a le sito ina mato. E le ai se me pito sidio na tau na fa le le a. E sui ala numero. O a folfolanga e fai. Ai ale sui ale amio. E ave lista usanga. E le ai ala se me mo. Ele ase si me sui wa o telefoniai, o wingai, o me tau mafa ato no me tau mafai, o sui nga fau. Pa wale me fa solo ina matua, ia nai o ta ma o le. O atu nei le soifuanga wele le matua, o le asui fo i el tulanga le soifuanga la tau ia. O na me sui. E sui fo la i el tau singo nai o tato matua, ia pe ngase se matau singa i tato mota malawa. Nei suinga lana e sui foi la yel tau singa me fa pena ai ale sui ala le amio o no winga o me ala na to e ava tu foi tau sanga fo tele suinga e fola e niso tanto foi le tau sanga me tau sanga le ai ma se mea e mo e o mai fa ale me ala vai tas ia wai e ia le siti nasa mai tau foi le si e kanesi e fai lole ole upe lo na lua pe tolu upu ai tangi no. Tau sanga uma. E uma lo tangi no. Ya, uma lo tangi tinale. O upu e masane tinale. Wa ma fau la vai. Fai se swinga men kan sanga. Ka sanga fo. Ka ko karesia. Wa pe fatu. Ese le ka. Karesia. Ana atova ai se swinga fo. Não te nem man fa não. Tolo malfana. E o falta usang fo. Le sui. E se ale me an fo yel ta mala to ele fo wa altina. Fato ato e vai a se me lo ngatu ton wol ta usang to e lo tu mai. Tu sa do fato ese le kaleji ele fato ese idai ka. Wi-Fi fo resolution ta bai tina. Ali ta se fai fo ile resolution ta matina. E ortina fo ta ma. Fai. Ala no facili ese foi resolution no le si vai nga no facili si uso pa finele le ma ole. Ma to amato e fe tau ya le ole fai poi ponga le fai pen. Ale le alo le sunga ya le otto. E oi no fali. Ia mine i fe foi fastouta. O te lo so fa falka le pakka vele la fa ola tava. Ola tu mai e o ka te leva. Wa koe fa ai wa sa mato ni ta mato pito no wa leva na mato ola nei la vai a mai o ka te leva o nga ka toi fua a wa leva na e maliu a le te soi fua la mata no lo la o fa tu le ia o le ase me no fale a lo matu o le kiusi mas mai ia o fi wa kami e kasi o fa kwa ia wa le la ko le so le o tupe fa manga ia wifi la le fa su ia lo matu a Felan fa su tele la yo watale nia. Fa su. Mai man kwala o le wa tele tupe. Ya pa wale mengo fa ye. Ane mabuno male password na telefone. Wai oka if em kwa musto ke pa de telefone. Le ala mabuno male password wa access mai me uma. Io e. Ia kaisi ole mai ole pikila na. O tau sanga ole kiwis massiman tau sanga fo. La woman fo la mai le password le wa ua. Ia. Ole mota tola tinale matamare mu le na le musu ni le ole card me le na o tina mai le password del telefone. Mai password del telefone. Bale e tatu te te bile lu amatan ta pin resolution ya sa pe ole la pena resolution pe ya na le la fo o le upo matalanga ya su ya tau sanga man numero ya ile fa su si mangana tanga tawa fai la tala la fa na le tau sanga on to mai ta la me wele tanto si Olan mato me si ile tu le fale e mo mau fo e le fiona le lipu le tu le mato fale mo le to si le ala to awa ata si te mi ota to anga kole te mi na le lo matua te mi na ta tu ko le di po le su e se me na
E tai tolu tu la tai fa tu la no fale koleni ya. Le la ma tele mato mea fa malustino o me vai an fa fo mele le tu no falo. Va tu le la fai. Au ala po pol fia sia fa na. Sau po mo o mai la fa na o mai le vai ti polo. Vai la ma tu so swanya tua. Mai si e tua lunga le o mea sau no fol fata vale na uma ina. Sudi. Tu se le wo pefu I ona I mea si. Le wo ta val au ta se ta lo fal val au malu se fu. Ya. Toi fua. Malu se fu tama. Amol mol lava tama lau telefon lau le tio. Amol mol lava. Tio. I olo loga mai. Ia. Famol mol lau le tio se ti la ti la famol mol lava. Ia, awal pole ia. Ia. O sa ngoi. Man. Ya, tasi sei ilang awuli na kawi. Wale nga. Se usia ka sa orang boleh salah sewa ia so ia. Au le swing ia. Ele umi tele. Ele va. Yo le wa su ia I kulang sa salu o pakasam sia wonga ma. Pailua. Masaginga. Ema. Man to vela tati sa wasa ni atu le pepa ile wo mo I matalu ave le wo lo na lua. Oh. Ya, wa ese lo mea esa gogi I kula na ye ise. Yo performa ma yo. Ya we foi mesa ye mo boa. Le ya ya speak for you le langa. Ye nga we ye ese lo ma yo nga luenga ma ya we sui mesa ye. Ya I masi sang sui pe. Ya, itu pilihan. Mau pengen tak kuat. Ya, mau dia tak fau. Alas me alofa mole tinal tau sang fau. Ya, ele hace me olga que mafa pula se me la sui ai. So mafa I oe me fa kuanga wanga we. Mai swing le yaki o pe singa le me swing ye ko me fiso son mai yaki a fa pe o tina la inga me fa no fa pe sala molo ya manu te lo ya o na usa ni fo ina fa to ko nei ma ya so nga ko ye kurang ye sala mo nga ilo nga o ke kalia fa kwanga ele o sala mo ya fa sa o se sala mo nga se masing ba mai ko ya bongia Manuel le yasos Manuel foi Christmas tau sang fau. Te le lava Manuel foi tau sang fau ya tel tama no fa tu tato ainga se foi Manuel. Oi vai lai cha sa Manuel me ano fanna salamu. Iya. Era ia si me ano fa. Ya or sala boa o cherona ya sa. Mato ero mai tala lo makode le si lo mato lon to do foi lele o tangia fa ese fa melotana tina o le mea lo que mai tau e nga o maka salamo ala wa mi le ai ka salamo na ma Sigara ba baca salamu. Vale, tau sira musical uso. Ya mana ya ai molta to tuno a fai o le asa kuka nai fa pele o le a kuka molta sanga fo mana ya fai lo mai se kopia to foi ni kuka yo tau sanga fo o ta fiu fo le me e ia kuka tuai ai isa recipe fo vole lo molta sanga fo kuka la ta pena mole ai mana ya ai ele la vela va nga le nga fa le inga le vela nga me ai kuka la to no molta malawa ya mana ya tato musika fa mole Mari.
Asua Felisi Mikaele ma le pipisenga tama o le tawa ana ina utoiva minuti o toni ona tali uli tula isfulu tali tuna isfulu pol klame fa bitoa ia o le tala walunga o le vaiaso lo mawha tasi spemo le soya tasi salem sem. Ia uso tasi sa ia ona o le tatu teimi o le utoiva minuti ia o lava pe ta teimi tati tatano e fu ni teimi o le tau. Ia. Ona na ele ese ku kausa ma faftai ai la tu ia ma mai ia mole to ia lo faanga mo i la tu ia ma ole ia di si vaenga le fai lo mai ole ai fai ia manwa fo ia le kale si fa ka sai se vai ala fa wa ma nia eu mai ele so ma nei te la nei me e mata i fo i ma anga ia Marisa is tu atu mo sina temi lai titi lava le fa mole se Malaya, ya.
tau e lau E ai se whai lo tau a pau a pauna mane tua au Wa mano le moa whanua Sola i tai le moa wholau Ya, tasisa. Ya. Nei whamanatu mo le nei fo i tausanga fau anga i tu tātou tunu tausanga fau mari. E tā ua le vaenga nei o le peanga e whaifa ataunga. Nanga leo tupu nei a tātou a ua nei ngalo le ia lau o mahu ia o tō mo meo kāts. A tātou la mo me le whaatau fo le loa e sau ma lau whaatau tū lo awala. Ia alai wa e toi oso tu se me foi le alai matala ia le tamale. Lai matala le feita to ele lokaina. Ia tasina va no langa le tupu ne e ana ia va no foi tupu ne ata to sa mo. E te tawala o na matala ia tantu va nga finga fa. Tau pe pa u foi le ato tupe va nga ta wo ia le vivesi ma le pisi le la ia. Ia e se me ta we pitu sili o na ta wa ngalo. Ia tau to na mata to. Ia uni fata mala vanga le mai se lava le mea lea. Siaki au le itu ua le mota po lawa foi a ngai pe ta whawhao ia yaso malo lola i ei male tausanga fau. Siaki po o te pele whanu kesi o le ele tisi o le ngā umu wila o le auli ti po ti wila o le motorway fa le mea. Le whawewe lai mea. Ia, siaki uma vaenga ia po saunga le mu te pele e malulu po le whalelele. Le hita ma mea uma whapena le wila. Awa e alofia i tātou wale mele o lai tā whawhau. Ai toe mai a le sasi le whanono ina ua tūla e mai se mu vaenga whapena. Nei vaenga umai e tātou te pui e ni te mi waile o toe whaingofie. Ia a o na saunga le mu tātou ia. Matua ma nei a whatala whati Valentino le mafuta mai ia family atu Christmas ia te oe male ainga ia mai se foi ia ilato ia te sili ia a malo fa te fa mafuta mai ia fa do mai foi pole ale tu lango le tau nei o to ina ai mo ta to nei Samoa so longa le me uma ta si ia ave ile tu lango le tau le ia le anga ia tu le vas fo la mtanga vas fo ia so malo lo ia awane tu la mai ni fa fi tauli ia e ono a mai e fo le fa no ia tato ai mo ilanto uma o lo wa waile o ainga uma mari le e tu langa fi ia mali e nei lava nei o tato ainga lo wa fe e fa no anga le au pon sa fo le mali mo le tu wa fe ni so ainga ia fa mai se tu tato tu le tai ia tu uma lava lo fangia le tua i lan wha maa whanwhananga ia wha fo i sia i fo i le fia ia matoi wha fo i tua i le loto tele ia i tātou uma ia ua e o mai lava teimi wha pe ia i tātou uma lava i le asi se alo e se mai ai ia o teimi wha pe nei ia tātou te whiwhof ta i ele lofa ma mol ta i fo i le tūlanga o lofa anga ia wha loto tele ai se ua mawhatia mpoponga tia ia ai me se fo i la le tūlanga i le nei ainga fo i sa fa vesi ma se vata i de nei tau sanga i o le temi o le tu la o tal no mo to fa le lei ia la ala o se resolution le lei ala le mo ainga mo pui ainga ma ainga poto mar ma ia la ala tau sanga fo ia wo uma na fai se ki pandikeke ia matal no mo to ma futa fantastic se linga se me ma nei tele pe a oina o taanele le tau sanga fo au o man to fa le leia me uma fa ngalo tu nai ia le wo fo tu ele si la sanga fo la ai le tau sanga le lua fe lus mar fa fia ia fa pena fo ele talenta to va vai fo ele na tato ainga ai to na tato ia au ainga poto ia tu langa na tau fa le leia ma ainga fa pena le fo ia ono tato te miru so ta sisa mara tu ia la fortuna ta ulonga mai oil tato ato taiau ia le fo mai le por kala le fionga li pule ma le tu fini esa verina ia ta ulonga mai na tato ato taiau li taiau so ta sisa o le ato le faftai tele le tato tunu na mafta mai le taiau ia il tato po kala masani o le ato taiau
o le vaila au lava o le whamaita la liswewhi a mātou a mana o e te ola umi ia iainia au ata se lau le aso te lua se lau pe tolu se lau foi i le aso e te fia ai ma maua elo malosi i olo na winga la e au ngā lava le fia tātou te mafuta whātasi ia e whaatea e foi ma whaangalo nisi me ole o tu ngā o le aso la tau i utua nai. Whamani le tui la sanga le negi aso mfofuanga la singa mi tiu te whea mga alwenga o le a iai fofuanga foi mo le anga ia tutau sanga fau mo le atolo whaanga le proklame o le atol tai au manatu e lopo le ata muli ne o le tai au a mari. Moni, ia. Ia mo le nei tau sanga lua felus fumal tolu ia o a foi tu langa sa iai le a mtanga le proklame mai le nei tau sanga atoa ia whaamalulu watu ia tau mwhai lava ia le mesili le au whenga luenga ia e whaafia lo tātou tunu ai mai mo nei tai au manuia tele le tātou tunu manuia tau sanga fau mai sa mo nei le tātou ofisa i laluvaya ia whaapena fwele uso ia mari i le tātou ofisa tui pori lua so i fu mai manuia Aftai atu ia te oile uso tā sesa, aftai mo le whaavanoina lo teimi le tai au tāte mafutai, i lungo le proklame o le ata o le tai au, ia lo vatu bole uso, ia mesi fo le proklame o le tautua mai Samoa, ia tātou te whiro e se teimi, ia i lungo le tātou tautua, ia na ua taurunga atu le tātou proklame o le ata o le tai au, i le nei fo i tai au, ia o le proklame o le muli peona sau no le sunga ia tā sesa, proklame muli o le ata o le tai au, le nei tu sanga luafe, lua se fulma le tolu, pai aso fou, ia suile numera luafe lua se malfa fa mule atu le tolo tu se fo so matu wola tato te filo il proklame ator tau ta ulunga atu proklame ator tau ile pespesenga nei male sunga ia aniseto fali moe tau sanga fo fia le fo mo proklame o tala la ulunga o le vaiaso proklame muli fo na o nei pu tau sanga ia malafionga li puli af sanga tal moresi masavelina kasiano faftai Tu Yehova inotama
sili le sasala I tu e fa o Samoana e fa ato sina yo anganga ya te o e suma le te ine tau sala la ula fala wa avea talua yo e sunga le mana mea pe a fai ua elekea tu ai pe sia mea e tafea la upua tau no fone nei tau ai so se e sili ne la lelei ma le fuaro sa mumu e te whaata patima e tuli usisu ta la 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 a fio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua ta la la a fio oe ai aluita tu Yehova ilotava tofa ina soifua Whatalo whātu I le nei tae au, I le mamalo le au whaafonga, ia a talitonu lava, sa mose kirisimasi fia ma le manuia, ia le neifo iwa tātou anga I atu I le whaamamalunga o le tau sangfou, ia a meisio le whai unga o ngā luenga o le nei tau sanga lua awhi lua tolu, toi whaatalo wham whaawhi loa I atu ai, ia o le pokala muli fo I le nei o le tala lawanunga o le vai aso mo le nei tau sanga lua awhi lua tolu, pe ona talitanoa tuai ma le afionga I le lipule a whamasanga te alu mo resi I tae au asfaraili te itasi. Ewi o le usifi mai le taimile nei I le itu lai sfulu, ia ona I suinga la iti e tato po kalame whaanga solo, ia talofa lava malo, soifo lau fionga a masanga, malo alfa malo si mai. Merry Christmas. Merry Christmas. Yeah, toi fa, viat for Christmas I le au fa, fongom fa talofa tu nita au fo. Malo, tatom sa mo fo isa o tau Christmas fia I le lava yaso ia le fo iwo o le nei po le amatanga fo le nei va yaso. Malea. O au leo te wha popole fo ia fo tanga te eu fai titi ele fa tupe fa alu te tau sanga. Te le yo o se fa lo lo alu fo na le alu e mata ele ese tupe alu ma. Fa pena fo ila ma tau ia tau le alu se fa lo vai fu al paketi le ia mai le anga le alu na al fa palpala yo o fu fa le lo ele se me fa tau. O Wellington ya la to te lo o strike to te lo fa nga ruenga o le fi fa tau wow. O le no sa uni se o la vai mai nga ruenga. Yo te ton o isi lo mo vai. Ya ton e se highlight le na mo sanga te fa nga ruenga. O le umano tau sanga ai fa te le pule fa mo li atul. Wa fo o le se avo no o mo pulo ke ti le fa nga ruenga. Ye pe o mena la tu pu nei Wellington. Sa o le ia me se fo isia tata o whainga nuenga lea sa ngā lue al nei fo I vai yaso ia sunga ia mari o malolo isi a e le ma nei ale ngā lue whaatasi fo I mai la tō whaafonga ma le tato le tio ia ma whaasoa mai fo e ma nei fo e ale tantan noa e isi taimi ale se tupe a ata e on me alo fosili na o kisi ma si ma le ti ngai fo le ulu ma fo me alo ale mo ate lunga litio ia wa va fo I lunga le trade me te leo me alo fa ia sa fa tau al vai taimi o ke visimasi ala o toi o tangata toi tu I le fifi ina me alo fa ia toi fa tau atu atu no me le tala no so e tato istemi mo ale fesili tangata me na o ye ale na ave le tupe o le tupe ale me siri wa no tu alu e fifi pe fa nga pe teu ai de alu ave lunga o le fo le trade me ia na utele fuanga venga ia alvo lai fata ilunga trade me ia ene fata o tau atole na fatu wa pau ia nga usile ava pe avela lima se lau tala tangata as lima se lau na limo tangata na ai avele wile lima se lau alto tu yo ai fata una to se lau ia wa ngau le lu se lau a mo ine le ia wa le se me zo lunga le trade me ai alu lunga tau tele pau na ia na
Ia, ai pe o le aunga al pokalame nei tau e mo i lava o le pokalame whahi o lua whelua tolu. Ai pe o le ato e mata i tu ma tepa i tua i ni vaenga sa lawalunga le nei tau sanga atoa e le ngātau New Zealand ia whapel Pasifika. Mai se foi le i tu o taalonga. Ia a o se wawa ai atu fo i mea o tutupu i atu no i whafo. Ia pe awhai e lava le taimi mo o atu e stanonga nei tai hao masanga. Ia, ma nei. Ia pe o lena amata mai le nei tau sanga i tala lawalunga o le wha amawainga tamai ta e sa ave mpale mia i le whainga malo le leipa Jacinda Ardern. Io, ma nei, o le sa whate i le tunu o e le fono le ale a fo le leipa sa whai a oru. Whate i unga fo i whai pule mai la tu sa awai ina o whalifolu sanga le pale mia ia ma wha ma vai roma le tofu pale mia. Ele e si na manatu pe te vole le whalongo se tala pe iloma e se me tu ia e te ua whalifolu sanga e mai e mali tala le ua munu le fones wa empty le tank a o le se me o to le ia loinga wa whainga wenga wa tele le tamina nga lua mai ai e wa no ni o tau sanga le nsa vali le whainga malo le leipa ma le taimina pale mai te tonu ia u whalongo toa le pale mia ia wa a tonu o le taimi tau ene sui wa amata fo ina fuli tangata i lango ia ia pia antatale no nisi taimi o le palo te lua whelo sifulu sa malo i le leipa i le COVID ono le leo le whafoenga e le malo, le whainga malo te tonu umalango tangata le fo i le strategy po le te ingol tato atino e Jacinda malan whainga malo e arwai umal tau sanga whai le palo tau sanga ni e ananda langona al pale mia le amatanga lua whelo sifulu ma le tolu e pe o sui le fuli tangata a tato wai fo i mea na tupu mai le lua whelo sifulu e ngai mai le tau sanga ni tele ina tau fianga luenga i vaenga e se amese au kilani e pe o au kilani le na tinga ina tele le tau fia mo a onga o company whainga luenga e pe o vaenga nga te loa to tele e o istanga te ina whainga luenga a mole mwhai ona to talia whainga luenga pa le whai le tui e o le istanga te o lewa nga lue e le leile nga lue nga luenga e ano tu la fono i le whai se tui e le ua te ia o luce mal ngā luenga. Pe o vaenga na te tonu na fuli tu al to tele. Pe ua tele sa wanga pe avava e fo i whatanga tele. Ia alana whai amaloni e tele tonunga whapena mo i la tonu whaufotua. Mesi ali fo mai. O le mesili le mo la tanu. O le fo intau le leia mai ani usila e atunu i whafo. Le tau la mota to le ta inga whape o le anafu. To i whai titia ia ma to la ititanga tana mali liu New Zealand. Ia ele o vava itanga te whiola tūranga na ma te ana va pe le whaia le mea na ai e isi e mani niwa i fo. Ia pe ta ele wo o mailo le amatanga. Pe o nisi nā vae ngai lau va ai nā leina wha maa vae le pale mia. Ia ma toi fiu fo u tau fiu ia mio ngana Minster. Le anta tō muli mawina muli nei. Ia iei Minster na ele i tau tala sa oe. E nai ua ana wha maa vae mai fo i mo la tū tofi. Ia o le swinga na ele amatanga. Ia au le ile tausanga lua whelu sulu le whai unga. Ia o le na whama vai ai voi Maupito la tōwia. Ia o voi Poto Williams. Ia manisi fo i o tato o Minstale sai tōnu le whainga mālolia. Ia ai whama vai loa and whama vai loa Jacinda. Ia te ilo o whiwhiri ai loa ma Chris Hepton se vea ma Panemia. Ia te au Panemia mo le suta si masina po tu titi as vulgo masina e me sila si via cose puso ko sa Panemia pe tasi le masina pe tasi le aso ala sa Panemia ia ai lo mai fo e ma camel se poloni la to Pacifico mo le o ave mo sui Panemia o New Zealand ato no na swinga le sa ole o palangi fo ile le closer to le si me am talavo ia e fo opportunities po vaenga ye e o swinga e ono manuia isi. Wha maa vai male pale mia la tō i o le sa le lei, le lei i vai ama tangata mai laulang. Tō telo tangata fo i tai o laulang.
ia ai le pe ia selva ia tangata ine ia lena fa ia solo te e le pale mene ia pe o isi solo te e na matala o fai ia nga i le pale mia o lunga social media i tala fo i e le tai tau na e le mwhai au na fai stala fa pia ai i tangata mwhai tau i ngā tala i ia tonu wala ngona le pale mia wo le taimi tau hoi na maa lo e pui volo na ia mental health wa te tonu o mea umana ia fio tangata pe a so na ia mase i mapu e o matua e asila sana tama e le i fia mai le lusu fai tu la i tele na fai ngā ruenga ia e le vai ngole atunu ai pe o na i suinga na ia pe o na ale na amataina wa i fo le suinga o le fai ngā malo le leipa mai le taimi le na ia le o ma le na fai a role pa rota le na lusi e fo i malato e pe o isi vai ngā a ta wasa tato mata wina i foi i ole tula i mai o Stasio Minister le fionga ia Barbara Edmonds i le la whainga malo e me se fo i ono na a nga i mai pokalame whaatala no e tato le tio ni tausa e ma sani whaatala no ia Barbara Edmonds tato le tio ia na le whai pole a mana i nei whainga nei po rua ma ia ai o lo le taimile na o whai fasu ia inga ia ai umai ia o tolu ia fo imtanga luenga le malo le na va ia e ele tato mtanga luenga tanga tato mutu Pacifica Ministry of Pacific People ia o le Department in General Affairs o le loto i fale mtanga luenga le va loto i fale o New Zealand ia fa pena ma le Economic Development o le vaenga na tato nu e ele iso manatu e o le Pacifica i tonu New Zealand lava lato pe ia tele na fa tuanga ave pala a le ova i ele suinga o fo o le tūla i mai o tamu whanau a le atunu Samoa, e mal Pacifica. E o le na ave ia Barbara Edmonds le vaenga lea. O le va ia le o le vaenga lea tamau a ingo New Zealand. Ia pia tatano i te mina o whai le i to whinga ia. Ia o talwhiangu fo ia wa o ia le sa chairman, pe tai fono i le parliamentary committee, le committee parliament. E va inga lale, e va ia le tamau a ingo New Zealand. O ia le sa tai e fisiring i o lato committee le wha parliament e fisiring ia siring ia le tele mtanga venga le whanganga o tupe mauma tupe wha adu. Ia mana i loa le leisi le fia le tupe ia maua le mahalo ma ia ma le tulanga tau te mao aingo New Zealand. Ia nana maua e fo ia le vaenga na. Ia alwa tau sanga sa lima le whafonga fo le atunu. Ai te i fo ue eisi minister le o fa ma vai pe wa vele ava no sili fa ma vai ai dei tu lia o tele le fa so tu la fono ya bionga fa palmini io nana to mo wele ia ma le minister no to fi minister mo le officer la fonga io ina no fa pe tal fia ngai to no ma pa po e mi editi ngai na wa io le tax lawyer sa fa ngai ngai fa o ia sa fa fo to ina komisina o le vaenga lea. Ia imta upula wa tau la fonga. La lai whaingo fie ai. Ia ai, uma e amatal tau sanga, uma kisi masi tau sanga fo le si tofi minister, ai uma e tau sanga nei. O fai tofi minister. E no siri le ia papa fa, na fa popola so tutongi wale, fa mai ile o tongi ana ia lo minister. Ia. Ia ele ngā tai lea, mantua na o le isin vaenga tele na tupu ili tau sanga le am tanga tau sanga o lolonga mata whenga ia na awhia ia au kilani sau ma lea whao o Kapiliel. Ia mantua la o Barbara le sa tofia tuai fo ili isi vaenga na e bia lango ngā luenga wha minister i vaenga. O Megan Wood le sa ra ua, ia wa ili si vaenga na o fo Grant Robertson po ia sa va ia tūlanga o fo i vaenga ia ai lango sua ia Barbara ia ia fo ili si vaenga le na fa ia fo i mulmuli e Megan Wood ia ai lango sua fo ia Barbara Edmonds. Ai mundi, o li si vaenga na whaina tele tātou New Zealand. Ia ma wha fo le fatinga ina ita tol tulanga te mau ainga New Zealand pe wa ngai tua o le alu luma ia ma wa si e lunga ma le tau so fuanga le nta to le lunga ko le 50% le ma o lunga si ti o tau so fuanga New Zealand nei ia o to inga tulanga na a o lo e isi atunu
ia na vevisi lo le mfa'asea le malo ia tatou ai amata mai le covid ia sa tapunia le tele o foi o vaenga o lalanga le mawhaina whea ia tatou o loa whaatau atu o loa i whafo pia mai foi o loa i tonu ia a loka i kampani le mawhai o whainga alwenga to tele tangata na vai le teimina le covid ho o mea le teimina amatanga le tausanga ni ia usi la tangata le o umai na le imani ngā luenga le teimina o isi ua so ngā luenga isi atunu wa to tele o tatou ne New Zealand le ua ngai o i Australia e mau e mata tangata Pasifika a bava ai nei ai po rua Wellington feo lolo anai a inga le ua o i Australia ia o tūlanga ia no lo leo New Zealand so mai tangata whai ngā luenga i whātou mo le vale ia o wheme lau mai ia lau mai Filipina o India mai sino o Asia e mai e whai ia ngā luenga tātou i nei le vaenga ni a pe o longo na le na fie u mai tātou i lunga le vaenga na ia whae le leanga o mea umana ua whaina o mea sa tutoa e whai ia i tausi ia le atunu ua u whae leanga i le a tawa ai nei ma le alofo i nei whai whakto anga le teimina i atana saulunga TV tua umana sa tōli sa whakto anga na e mai na o iri mea i te wai e tua le pala ni tawhe mai e vai ia pe o tūlanga na na wa ia ma tātou na le alo lofa i nei tangata ia e alisi mena tu e se le timu nei masina whae masina pe lua ai tō timu fo a wai ngā ia tō e a whaina e a fia e o mali teimi nei o la fo ia nga e pangati a nisi o wai ngā ia e timu pe o sina wai ngā e fo e tate wai e le tausanga nei le tūlanga ese i tele o timunga ia o nei tātou talua nei ia lena hailstorm nea na leanga i fo i whale le Hutt Valley ia e le masani ia tūlanga lea ia e mai se tonu Wellington ia le masani e fo i nā tūlanga pe o swing o le tauna le e tātou vai e tonu New Zealand ia o le sime tupu ia o kilani la wale fato pale mai le pule no fo le o kilani ia pe le masani wa e le i ei mo molto ngā tofinga le e pe le politele le amatanga ana telefo tala tangata o kilani no faile lato pule no foule ia atonu o vanga umala langi mo le avano ia o oi mai baba ai pe sa o le melena e foi pe se ia mai baba ai me tau no fai mo le anga i mai folinga mai o la o tau le dei ale ni mo fa foi nga fo o kilani e mani ia la baba ia tu fina ia ele fo ia fina o le meolo ne ata tu ngo le mele tau no fai o kilani e mai tele an fa la mo o kilani o le tele le tama o inga New Zealand e tau fo na fa longo tu le malo e ona fa tonu le malo e ia pe o tūlanga na lea lia e mai ia ona o le tele o vaenga i tutupu i o kilani e wala ngai fo tu inga whamtalanga na ma fina ngalo i le tamu whainga o New Zealand ia tato wa vailai tūlanga e sele wo e nei o phone malo e te o sitatala ia pe o vaenga o mala lena o malo whale parota whai ina lo mo le lipa o no o mala wha natura o mala ia awa i le koviti o lolo o me umai ia na te lea la fianga ia fiulo mo tangata ia whai ale parota e se almea na wha moe moe le leipa e tupu ia e se almea na to e te lele se ngau numero la to fai pule ia na le to i pale mai ia ai to i umi fo ina fa nga solo le tau fau ngo le whainga malo so fa tasi le pio na in nei ia sa o tono le si vaenga na e ua vai e tātou ia leo o mai nei e marolo e ngā luenga le vai aso le na te ai le na fono mai al pale mene e o mai le taimina o le tau po ia po le to e so loia o nisi o tu la fono na fa vai mai le ono tau sanga i tono le ono tau sanga le o vai whainga malo le lipa o le lima tau sanga mana i masina i le tau whainga o suwinga fo i le la tova ai mo le anga i lumo New Zealand ia mesi tanga te whainga alwenga e le fair pay agreement a tono le whatata inga ma mona tatala noi fo i tāpol kalami ia o natu la fono na whai e whaanganga mo tangata maulalalo tomu ina ia also ona whai e ia pūra sa wā company a ina ia whai se tūla fono e alo ia mawhui pui ai la tō ia a mai whai ngā maro le wha mai le tāu le
tau ina tu la fono solo e solo yan o lefta umana fal tu la fono le wa maten tau sang tanga te va ai se e fai ngo fia ngai tau sanga fo le wa felo sofa e ale auto tele pe fa ngol tau sanga ri le tata no le telo taimi o le au fai nga ruenga o tangata uma le sa consult pe tala no fa tala no ia ma tupe na luai ia ma taimi mai mau ia o company o amin o tangata fai nga ruenga le malo o loia o tangata se ese na ale wa muto so loia le I fa tino se vai ia e ole vai nga le sa polo misi le fai ngā malo le leipal taimi na campaign ia taimi le fai fa tosina o malo matua I malo ia taimi na lona winga le o ia le fa tanganga ia la tu I fa witu inga ai mai si malo le tu fa tse I parti tu o mai luta le la wala ma fo na to tas e tau na va ai se fai ngā malo ni New Zealand tu fa tas po la se fai ngai pui ai to inga a me se apa o le na to malo fo le over 2% ne fo ele mo ia se apa ti to vatas o mai lo fa ti no se me na polomis ia o ne to tele pe va se fai nga malo mai to to fia fai puli to no tu ava no e pe lo ni pa inga pe to ina ia va ai po fe o ia e to fa ele se suinga alanga le umane a fai e wa luinga to mai fo le po to mai to ia na mu faro na fai ale va pe mai mo voli taimi alwe matupe e me sala por fa ta inga ole to la fono le me senga ole me na vale o sikaleti te lo ole mata pole la to fa wa to la valua fe lua fa ono le fa pisa o me se fa la tonga ni fa so fo malo lo ina lo te ile toi fa leo ngai no le tu la fono sa va ai mo lu ngai la langi ani sila pe nei sa no fo o si o pati sa lango ina umale na upasi a wo fa tasi ai te o mai to lo mai so ile fo fanga le ia pe wa o si va ngai na va ai mo lu ngai tanga ta fo le ani sila e pe se fitu pupula mana fa ngo polisi nei mo so fo malo lo ina on tangata ia me mali ai o le wo mo le vai tau o le vana va ai mai no I falani o Peretania mai sinu I polisi to nga polisi foi matato ia va ai la to po se mea le le mo la to fa te tai o le la wa mata fa te tai me tau sanga ni ale vo ai mai le usu ia New Zealand na ia e pe la wo tu facility to tanga o la to no le mele tu pu le New Zealand ia tono me fa pena e to mai fo le leipa pe te o to fa si swinga mo ia to fo o le me na ia mo le termine mo wa ia pe o mai ma wa le taimi ma o me ia sa le tau no o ia ale o e fa ia ai alfa pe o ma to no suia me le ma to no fa ia ai no se me na tal fe ngai mo se so longa le se fa nga malo a mi se tu longa so fo malo ruina ia atu no si vai ngai le e la o lunga fo ia pe o tato tano ngai fai ia mai si ama o pili le mai ne o le o to fa fo ia sa o lai mai vo ta la istamat pisi de vo I fasu I mata o mo se la was ava ia na ta le ia mo so lo yo tu la fo ai le mai ni me fo mai na ia lu mo fa nga ma lo mo ta ma ai o le la to mo o ni so me o so lo ia pe ua tawhiwhia le vave o na whaatino ni si o ngā ruenga tono New Zealand. Ia mai si me pe o tawhinga o le light rail lento e whai au kilani. Ia mo o toi au kilani le na wha moe moe tō ti e ni no whaafi alu lungo pe o mea lai mo i si. Ia le ai a tono le si limas fuktau sanga tua o e tato New Zealand. Tai pe o le transmission kalin taltali noa mea se lau tau sanga tau mai. Mali watu le to atele sa ale te mancho ya sola atala no ni mo pule no por rosa ye awo e tu le tio e tala no alu transmission card ye so ya tu le pule no tala no le transmission card pe fa pule no por no fa tan no le tio tan no ye o mo lo ya ni te pe ka ya ai sam ye lo o mo fa ile le transmission card ya o swinga na o to nga por kiki fa New Zealand e mu faro fai nofo fai saudi smalo ta ofi to fai ai uma ya eu fai
O le ala wa ele mele o tupu nei Wellington. E o mai lo le ma lo ta o filo le Cove. Let's go. Let's get Wellington moving. Yeah. E o fia. Fiu fa tadi o le maula mai. Leva tele ta o le upu va to ale se me o mai o. Se lo ta fi mon mai mo tele mutu. O ai o to e fa ile a vo ele Basin Reserve. E ma va ile isi me o le ngate. Yeah, 99 e tano. I tono taulang. Ai ta ti atu le la o la to e fa le tano. Ia, ele tala no Dene mantua pena tala no le whaingo le tano le te mina whai e whatou zin. Adi te o meira o e whai le tano. Ia o Wellington e lua ia tano. O le si le tele whao e ta wale uma. A le si talo le lua tu Elizabeth Street. E le tuso le tuma i nei o le i saute o le hafoi. O le taumu vale o le hafapei o le tatou tano le i aruanga i mlai valele. E na le Basin Reserve. Il te minena o pasila e oi. E matangata ula vale vo i o ela to ta vale po mo wina. Ia le la faine ia lona wingo la tanga i lo mo sita vale no fio ai. Mai ele le fo awa ate o tupus fa la vale tano la yeni. E te le ala fianga ta to nga o me si le faine ta milo tu inga tai fale i taulanga e pe te uso o Newtown. Ia e whai lona la ba me whona whio e tu ta wale nā ma. Mani le te tau ye si falling o Wellington e lau fō e Wellington mai nei pōrua. A ngai i luma ia fōwhanga nei pōrua Wellington e pe o pōrua. Ka pena ma o tō le hat veri. Pena koe mā tō le hau fōinu. Ia e pe o Wellington e le ua. Ia a tōno o lele ua tō la e mai whainga malo le wale uta o fila le pukalamena. Ia isi fōwhanga fōuna le la a whaana tina tim whaamana ia tili e ia Wellington. O te lo o tō e wawea tō pulo ke ti lai tau whai wale tapta no fo tau whai ngole. Nā vo le ngole. O le river o le a fōi. Ma le ia le whai ngoa tō o whaalenga nai at whaalenga nai tō e whai mai talanga le voi tafi. Ia wa le o pale mai nei tō whai puli. Ia le o misa numero tolu e nā le pale mene le ia le tō le national. Ia whai ngō fia ala na pāsi ia mea tō pito no uma. Ma ngai funga. Vai fo mo le spalo tau. Io na ia noinga e mua nei ia o kilani pito lo hat. De lope pito to mo Wellington e pe lo no tolu ai nga luenga fai kala estete. Io pe lo no lima ma to Wellington na le alu lungo rates ma. Ia ono sa. Pa le tonu ia le soa vai ma me la pisa ima. Ia, le masang sa ifai sina malolong pupu ia na toi wha awai leo pokalami wha tai. Samoela watunu pele ile lotoe e mita lo wanganga ya te oe Itafele mu male sami e ila Pe asulu ya mayele masina Watu mama fa solo La foia lona pao i vai tu loto Na opo lau i mo langi pese Ke o falo i leto sangi o manu lele Samoa e o te alofa te lei a te oe E mita lo uanganga i a te oe Tigana o malanga i a tuno papalangi E le kalo mai Samoa i nana masani E maua fua tama whai o lufi maparusami Masina ia ina O tangata uma e whe alofani E alofa fua iso o se tasi Le tio amori mau mai le tasi tusitala O sambo le penina o le nevasa Samoa e o te alofa te lei a te oe E
mita mita lo uanganga ia te oe. Me ana mawhai o na opule i le lalongani. Manu ua sui Samoa i lana masani. O mea umalava e whai ele whenango lango mai. No toa lofa matalia so o se tasi. Tumauia i le tufa a Samoa moni. E mawhaia i mea uma i le whaamaoni. Sauna ia sauia, ia oe i pangatia. I lofu litua i si o wanganu umanaia. Me anganu usili Samoa ia tunu uuma. O le fia fia ma le whaalo alo i tangata. Ai whai vai o le wha Samoa e le hanga. Ai ngalo ia oe ua si ia i lo tūlanga. Tumauia i le tufa a Samoa mo. Kea tui whaatala whaatu o le vaenga lual neo po kalame, tala laununga o le nei fo i vai aso, ia e maisei o tala mai le luafe lua tolo le o toi te paitua, wawa aipo ani vaenga sa laununga nei tau sanga. Tanga ia tui tala le Pasifika, ia tele fo i mea na tutupu le Pasifika nei fo i tau sanga, e maise fo i o le fono fo i le Pacific Island Forum le sa fai, nena ia tunu ia na te wal taima le fono ia. Mani atonu la tali o la ve tele ni so tala mai Samoa wale tele ni tatano tatu telefon mai Samoa. Ia na fo ia to e mo i lungo tato o penga so ta inga le Facebook page Samoa Capital Radio ia po YouTube. Ai atonu na usi vai te tele Samoa fo tala lunga pe o le fondo le na fai ale Pacific Island Forum le sa fai tonu tapulenga le al Pacifica le New Zealand ma Australia ia matato motor Pacific pesfu fitu ia ia no ia e tonu o le na fai le atkuki island ia ai fai le fono asa vali se ia le pane mio ona room la to fo you usunga fono ono le fi o sitting ia e le pane mio sa mo le fo ia la to fo i polisi po la to le fifiring o tangata le wa mai na te ta ia le fono mo le si tau sanga ale Pacific Forum ia o tangata le sa pa le mo i nauru ia na fai ina la ia o ia e le muli tele mo meo tu la fono alo ia e no fo ave se fa masino le na ia i pe ave sitting ia ni i tu langa fo le tau safia i fai ngā malo na ia tai a wale fo sa muli mo meo o corruption io mea io fai ngā whangango tupe po me fo ia le o mutai tu la fono o tangata na o paranoia le waka le ngo tangata ia paranoia pe o ia na le na fidia mai ia ai le pe le talia le ni so moto Pacifica e vemo na tai o le me tauna manito e moto mo Pacifica o le forum o le me fai fatasi ale le leila ni tangata tu o so se moto ia pe la ta le anga ina le forum o no fidia nga isi ia pe o le me na fidia ia ala na te vala i o le usufono na so la tu ava le to o ia te le lope ia la fa wa o ia na te fono te mini ia no na winga la ana no foi pem fina la to mo fai vai mani di o le o mai mato tangata le o mato ina tu sa le po le ale fa nga le ma di ma le fifi ia la o sa no foi o fa no longo isi mata po le fono ia o sa vali esi ia ala o mai pela tu le suite fatu e do se me tal fe ngai tele na va ia va pena Pacifica sa vali se tu e pela te telefon
Ia, ai pe o le fono lea. Sa iei la matangata ia le pe ia sosi i to inga whatasinga ia. E leo ni tangata i tonu o le lio. Ai pe o atu e whanau longo. Ia ma fau tua o i le fau tua. Ai pe tu o tua mini latu mna onga. Ia intia o Amerika o no ufo ia le masani ana ia. Ia pe o la tauna le wo fai tatala i mo e tau so e ni la to e ni me mana na o ia o no le ia malopi pe o tawa na fa tawa na se fa mun muli amna ia na me ia a me se amita o po ave fa ia pa lo ta tele United Nations i fono voli awa e pa lo ta uma ia motu ne Pacific ia a mo la to si pa lo ta ia o fio lo fo la to mta a va tu mta o po ele no fo le mo ta to motu Pacific ia no no winga de e pe o mena e fa mo e tala to e vai ngalia o le fono foi la ia le tonu sai e manisio suio malo es o le na o mona fai atu la ia nga ia tu le isamo ele sai ninga o le fe nga le na fai male Europe Union Europe ia vai nga tu pe na le mai so ani e motor Pacifica io vai no le Afrika ia male Caribbean e isi vai nga na la ia so ni tu lango le vai tau mafa e pe o mena e fa mo ele la to tu pele so ni vai nga le ia wa no Afrika ia o isi le mo le so vai ta to Pacifica ia o isi no ele level so vai ia pe o vai tim wala e o la to ia ma fa di le vai o le sami nga ele vai em fa ia on fa ngai ia pe o vai nga na ia mal visu e ngole tau le ia ni o le tele na fia i motu Pacifica ma ia pe o si vai nga na fa nga mo so ni le ia atonu na e tau mo fo ila Pacifica na i man fa man nga ia ia fo so ni ya la to mo le nga i luma ia mo le ane fa le fono le na fa ia le malo le summit tele le na fa nei ve fo i Saudi Arabia ia malie o mai la ia hao lo le tupe le fa mai va so ni no ia le a fia i le swing on top ai mata o le me yo so a ule ele no stele i ma Saudi Arabia le na fa le fon pe o na le to ia tele ele a fia ngol tato pa ni tama mo le swing on top ia no lo le hao le tupe le fa mai va so ni mutu ne ia fia la va ngai fa sino fa lo mai tele dia no fo le no pulpuli ma fa tasima o le fasidi o a fea o le tupele moto Pacifica na fai fo isi me mo i pale Paris dena amata na o tup te mantu a ele fono na fai sa mo lo a fesufa no fai ele fasili te fono ma lo fa tasi termina mai le lo fia e piliona ta o na te o fia ne se tupe o i limo moto Pacifica ai va mai le tadi io le tele o sia nei tupe sau mo meu Shell company tala le ia ele lo po wo se tupe ia o te lo sa tau tu facilities o fia la se tupe le na o termina o motor Pacific ai pe fia se tupe o le motor Pacific po la fo termina ia pe o si mena na le pisa au tupe ai le lo po feli la hotel tununga e te la ne toi fai apolo ketia a no wa ie a o fo mai se la miliona ia na vai la kopolo ketia toi fai nga luenga tanga tola to po le foreign affairs yo e va vai po anime fai o la to tongi ala tanga te fai nga luenga e uma la chicha le tupe le la toi ave fai nga luenga fai motor Pacifica por van su paseni na te no foi ala pe yo me fa pena le tele na mo wai malo yo o ya ta to New Zealand a fai 4 miliona le ave motor Pacifica ia tele a liste o talo fo in ta opule no ofisilia pe o English liste usang a o tom wale no el palo tale no malo mai ci sinde no o mana no sile pe fiel tu pe so sonian malo ni sile ave isamo o le te manto tale su 2 milion no fatu le fiela le fa ita la tomwa ma su 2 milion no di mozamo mai io mani ofisili se su pe fiela tu pe lo io de to mo ma se tali pe fia wa o to ngam ta kuna mani fo ipe a yesi sole e malo sa mo la to em fai on tato ofisili ngi to ngam ta uia pe fia se tu pe na o mona
tō lau atu e o atu Samoa. A pe fio tō nual tupe na watu i whaonganga i fo i talwhenga i lena ye. Pe o mtau puna e le tele na tala noa i. A pe o mea na le e lau lunga e ili wa ai e tātou mal Pasifika. I mea i tala noa i e la wanga te tele ia, le maunea. Ia o la tō fo ina le a fia i tātou wai tele la tō le mua meo le pollution. Le wha lea ngai le ea mal mate tia. Ia ono wai e tele o Amerika, o Saina, o India, malatona. Ia leo mai fa mai a New Zealand. O foi o tō wha i titia le tō kasa na rwa i lunga. Au la tō i pito sidan tele le kasa le e rwa i lunga le i tingai nei tātou. Mo ine nei. Ia, a mantua la foi pisi sa mua wa tapena ngau taninga malo tau sanga fo. Mai se la wa tau sanga nei o le siwanga te lele le sa tupo yo le whaau ungo le tupo. Tupo sa lesa, yo sa lesa le la na se telefono le ai sa mua le tau sanga. A tono le siwanga tau dia i la ua ai i mo le tau sanga nei lua fe mo le tolu. Tō se o le no whainga tau sanga luna rua le no whainga malo le nei. Ia. I le tūra i mai o le pale mia tu pao te mai ta i le Pasifika i e malana i e fo i tau mwhainga i e nei mana i e alo i ala wa i e tu fo i la tō wā wha malo wān lofu i le amana i o fiami i le mana i e te le wawa i atu tau le leia i fo i Samoa ma le Pasifika wai i le tō te le ni se Pasifika te mai ta i e pale mia i e mana o so longa le lei o le alu i fono te tele ia e whai e la aunga i o le United Nations no whaanolongo le sia na tan saunoanga na whapena mo le fono le ma tai o vaenga i le Commonwealth. I le use e mai la mo le fono le le la whai nei pe o le sulusu wha o le masina o topa le tausanga fō. I mana ia o te iloa o whatasinga whapea peira o se ninga whenga inga le no atu e fō i o to tele tanga atu atu. I ma tupe vatu i a whaltani malo i e anu lunga ta maa inga. A whai atu la mo le fono lea. Ia la e le tanoanga no i e taruai. Na wha pese tala stasi o mawhine o le fo le vai whafo tanga luenga le foreign affairs. O lau tanga lua le whainga o le tu whatsinga o le sao New Zealand le fono le whai Samoa. O le wha le tom te lea lai vai la tau o me o nofo tangata. O whatu la ia. Awa i se cruise ship na taipei al mento po lua fesfufa. O le fono na malo o fatasi e na watu ale cruise ship ne va ai e pe le tau tātou le meni Samoa. Ia. E na tau le wafu atu i tangata no nofoi. Awa le lava tātou whaltani malo ma whale nofoi. Ia tono si whainga na e va ai e New Zealand ma Australia e feso soane e moto le Pasifika. Awa e lai wha pe i alu le fo le si pe ia 5 miliona la whaalongo le temina tatongi le whaale na la tu taula ai nofoi tangata. E ma tau leo le 5 miliona na e te lea la tau sao e le Pasifika le ma fisosoani wa le te le pollution le fai Australia ma New Zealand ai malai tātou le Pasifika. Sao. Ia pe o whainga wha pena mena e lau wa aile e le tūla i mai le palimia le e nei ma ne fo ni swinga o le tamaitai ai amana ia le uwa wa e atu watu mai e fono e fai Samoa ia tau ni leia ia Samoa wa e pe o le fono e le sa tu e fai le lua fe lusu lua fe lua o na le koviti ia al koviti na le tolo po ia atono isi swinga i laki Samoa wa fono fa pia pisa tele ana ave fiti wa pe tele atu fiti to tolo o ngatomu e feo i valile e o fo le fono le lua fe sufa o fiti na tu e fai ia e talua le tele o la to kus le fo le fo valenga al malo e pe ai mai la mal pe e le stable e le saumani mu e na la ke lo samo mana i te tu langa la na le ia atu no pe na vaenga na e Samoa la to io mana ia le va ia te fo i ia tau le ia i whainga le ia ni ia mana ia vavai atu fo i mata upo i atu no i fafo i o taua mea ne tātou te fia ngai pia mal mata atu televise Rusia ma Ukraine sala elu ma Palestina te whapea ta i tala vavai no i Rusia ma sala elu ma no ia le COVID le na tinga ina le lalolangi o le tau le amatento ia wea i lunga tātou
ai mai fo to fa ni tau ia o le o to e la to mal tama o ai ngo isi no ia e a fia to me tato e mo i le tele ni tupe tato a ve tau nei a o si fa nga malo le la fo tupe ia na vai vai e fo le la to tupe em fa so so ni isi atina in tele na mo o Pacific e le lopo fea nga i tau nei fa nei e isi tau e de o tala no tele tato lungo tato por kalame mtato tala fo pe Sudan e isi no o yo le tele ai no vesi to 4 miliona tangata o lo le ta o displaced po le ni me no fo tato wa le mele e nei na tangata i Palestina a tutuli atu le vaenga fai fali e no fo ni o mio e tua fia mai na to yo le si vaenga wa fe wa solo o le lopo fe me no fo o fai tau fia ne o los fu wa fe la fo tangata o mali liu ai fai tau wa fe ma fe fo tangata lai manu no ia ai le tau le au le fia ai la ia mo le ni tau ma fa pe o no mo ma wina televisi mo le no e ala ofisili le fai so e amisa i asela etu po le ato no le fina ngalo le tua i lon no ma me e tau i tupu ni e wa ta o no o le tua wa ai lo me tupu no ofisili la e ato no le fina ngalo le tua le me le tu ia ato no mo ni si o fa nga luenga pa ia le tu tali o ta o le po ni se fo la fa fo ia le to su ia tali o ofisili na ato no mo se aso to ta fo ai pe ona i tawana o lo a fai nei tato ale tawa isa i Ukraine ma Rusia o nana amata in tamo tal fala mata o le tele o le wheat e ma wel fala mata tato e ngose e sa ma Ukraine o le swao ia o tele o le si vaanga na e sa vo isa i Rusia ia e fai le tawana ai a fio ma le no langi tawo o lo ia mana to ma tato nei New Zealand ia le no o lunga le fitu pasene mo tupu le siti anga le tatu ia fa pena mai sino la lang o to nga mo lunga na pasene no ele siti anga o le tau so fuang ia ai to ai mo malo o fa le vela vena me fa yesi ai tinga ina ia pale mia fa nga malo ai sia tu no va pe o la to le anga fa fuanga le o yang au tau la tupu o le a fi tau so tau mo ile Ukraine ia pe o mena tu pita o ye fa vicine lola to ati le o tawala tu poi nei le o fa yo nei poti mo mai ni o tawa ye to tonu fo i lo to i fale o to no ta sina vai ia e se fo ia tu ainga a me se fo l'alfa o nga ngal teknolosi pion ta to va vai ia e se fo le mata wa tu le tu la i mai o le teknolosi nei tau sanga ile AI ia po le artificial intelligence to na poto nei o lo fa nga i tonu tau fo nei o le sinu le o se fa mo to o nga lo ita o le Myanmar ia o le sina nu o lo fa le tonu te le taimi nei o le va ia to ape o ma lo si ale tu la i mai vaenga se le tonu la tunu e nga ile ma fa nga ma lo le ona fa o la to fa ma lo si le la tunu ina o pale mai le si ma lo le na o mal palot e o le la o tu mai nei si vaenga se lo fatas e pe ona le si mele fa le tonu ai a le teknolosi pe ona anga ye o le temi ni mama o le lo e le tata le lo ile le chat GPT e da o pale mai le fainga fia i ona efisili mama o le tali o ofisili ia amatolona fisili tangata o fe me na o mai ni famtalanga le mo mai tali o mene e la o mo ne ia la o amata na so le New York Times la fo de Microsoft ma le OpenAI fa mai o la to famtalanga o mai na tu lunga le wo au mai ai fa ia la to tali ai fisili atu ala o mai tala ina tu fa ta si au mai me fa ia tali ia o le me na le mo o tato email wa o mai a website le wa le free ana no mai la uli mata ma vatu fa mtala e pay for on tato o mata isu penga fu ta inga ma mai fa mtala ngai e fu tu se la assignment pe tu se ia o tala fo fa pena o mal fa inga le media o le la fa ngale o fa o le wa mata o na mo dia ia company la Microsoft o Google o le Facebook Meta o la to na Meta wala tōna le wha ngā ia e hau solo mai a
e mawhawhau la e awha pe 2 piliona na whautanga te whaonga le Facebook. Fia nei tausanga o tuulunga whamsi ia whamtalanga au. Ia, awa ia toa o ia mane whamtalanga i mai whaonga stato mele au. Ia, a lea no e ko leni mo mua le whainga o le teknolosi e ai so ala se me ko leni e. E watu lo le au mai whaomamonga lea. Tai pela le a vo e whai e nele keisi le New York Times. O lato whamtalanga uma le wa ave mai e train ai le. E lato to inga teknolosi faulia. E train ama tau fia ina wa o mea nai tali e fo serious. E pe on tafa tata ia le taimu mua le na saua. Fatu ia tusi masela unga Yesu lunga le maunga. Ia ai whaparangi fisi na watu ale umia ai ta mai le la unga. Fatu le fisi a whapena antu mai. Le la ua o le taimine. Le lei to le anga. So se mea le lei ai e fo tanga te no fo fale anga. O le utu pol fale vela. E ma fai ona e fai po a pe fa fiona faule pomu. Pe va fiona fai so nga mea a. Ia fai ngo fiana ta u mo lai u ma fa mo bonga ia au mai matu va tasi. E o ala isi ata le tato vai e nei lunga. E ma fai ona fai ia a masi ato po Biden pale mia o il presidente o Amerika. Ia ne sa wale tala no mai e lisi vaenga talo ene ia Putin le o presidente o Rusia. Pe ia Putin na te vai to le sa no mai. Ai le ile ui. O le ata na fau e fa nga ina le to nga te kono no si le. Na mia se tanga te fōringa pe o Putin. Ia fau mai le ata. Ia o mea iau te mana tau kala mai tangata na. Ia sau no mai. Ia o to nga mai. O le ala e o fo i musika. O le o amata na tala noa. I le pe fa fiona pui le copyrights. Mea ia le pisa ne tato. La tu ale eu te ua pe uma le awe o le whee fo i la tu o solo mai mea ia. Nā mai lo le o whai ma musika. E ei tu ai ngā musika le wa musau nei. E si taimi si tak ea se po kalamina tātu le musika e whale artificial a. Ai whalonga mai pe ia musika tangata i ona pesi. Ai le o leo tangata nai kopia ia. Ia na usu mai le mwhalana na whau upo le pesi whau ma le whati o le pesi. Ai le tangata lea na non si ufonga le whau ngā. E mawa e a. Yo, o le tele na to inga to mai le wo ye nei. E le li po tele ene se nyanga le no fai tau ai pe susu enga na fai la to i Peletania. Ma le la to va ai le whau nganga o le AI business. O le la to la muli mau. E whai tete ale whau nganga o le AI. A le lei e ono a fia ia business ma le anga ilunga. E vafe tele le o te whatu sa le sistemi fo le taloso tele le AI. O le whatu al fasiri o so mai tau mse mea. A e watu fo le fasiri a le lei whaupunga la fasiri. E le lei fo le whaupunga le tari sau. E te tauna le lei manino le lei whaupunga te vei. Na sau fo le isu so mai a mai le me tonu ana te mana oi. A watu la fasiri e le lei. E ale ufa piritani e le teimi na ha e mea le teknolosi. A pele whapunga. Garbage in, garbage out. O le la pisi tu uton, o le la pisi fo nai toi mo. E lo inga la, e te unta pena o le vese, tau fasiri au ne i. O te man le teimi a ftua popo fo le vai tau le fixfulu al valsfulu na utala noi ftua inga mita apuna. Ia le lai mo e le wha maani e le teimi nei. Ia whai whali le iau te pena le iau mta upo e whai au fasiri. Au te loa ngā tele a mo le anga i luma. Ia le whaonganga taun whai e. Moni le, ia wale fua vai atu o fo i ai asosio waenga i o autostala ma i tutono New Zealand. Le fo i e wha le fo la tau le fifiona o whaonganga o la tau fo i wha matalanga, wha maumonga. Ia, wale tus. Ia, tatu tala faula e mai Samoa. I se teimi a vai fo oso mai lungo o le koko leo o le lei alan wha Samoa le teimi ni. I o se teimi, i te vai tu e upule wha Samoa mai le sa. Ia wai pula tanga ten whaine alwa pe o le wha Samoa le upuri e sa ule kuko wafo i le ilo kuko pesa. Ia alwa tuala pe o le wha Samoa anga le upule palangi leo. Ia awa pe o isenga mo motu o sana upu i tonu e vai tu ia o le mea la nai tauni siaki leia. Ia sa.
Ia, o mata upu fo i o la wha awau lava na tātou wha longolongo i ma ta upu e tō sina fo i ma nātou wawai ona e iei a suinga e sui ei teimi umai la tātou wawai fo i lua whelua wha. Ia masalo i si waenga ia. A te tere o te waenga lea, ta wawai lai tūlanga le whaonganga e whaltupe o le ai. Ia. Wa e watu nela o siri ai tali mai. Ia leo wa etu nei, o isi whale tupe, toa matala lea so valu o iu Januari. Roinga leo wa le whainga ruenga tangata ana o le ai le whaonganga tō ala tusiaki e ta umai lau tala o tupe me whapena. Ia pe o isi waenga na le wanga i e whaonganga o le ai te mini. Ana whaina sui fole la uni tali mai le se tupe pale na lau. Ia le se mea aru so e fo le sine lai no al pale ni le tutu. Ia mana tūlanga e masalo la leo o isi waenga wa isi mta ap te tele i o upo whai whainga malo e mai se lava le United States i on on time. Ai tūlanga fo o ta alonga ia tele fo ia ta alonga sa e mai se i po lalangi sa whai ni tau sanga o isi fo i ta alonga ia sa tal malo i fo i New Zealand. Io, mana ia le ta matia Joseph Parker. Mana ia le tala runga na ni fo i wai taimi ia mana i tele malo le fo i alo o le tunu. A tonu o tu inga tawalunga ia o fo i o wha mui mui. O le vo e fo i le vai taimi o soi fuanga. Ia e peo le wha mulunga fo i ma o le o whaila ni tala I'm back. E lona winga o soi fo i mai i o wha wau fo i mena i mua mua. Talo sia ia maua ia lon soi fua ma losi i lesi lima tau sanga o le pe tua inga tūlanga lea. Ia e uma ia o tua i wao ngā fo tinga i nei stemi i tua inga talunga wha pe rin tangi whaingo fie. O ma nei o ma loa pe sa i teimi sa i ana whaia o ngā fo i sa ia sa ta whaano no i te ua o fo i tūlanga tai pe o ia to al tai ai ma nei o fusu ai ia leo te vai atua o i se tūlanga ni nei te le fusu nei tai. Ma te loa filosu wha ia a pe whafo ni su anga a tasi whaina a toru ia na e ma nei ai ma nei ale whafo su anga whafo i ma lo pe lua fo i fusu anga lua ma nei te le tūlanga nei ai pe ua wa maile na e kawa o mai si me e whaine le wa ai nei tau sanga. Ia ai te le a mea tupu fo i le tūlanga tau tālong o le World Cup le na whai whalani e mo i o ia au tātou na mai mo umamlangalongo ni al tātou au e mo ia na tū roa tātou alwa ai tangata New Zealand na maa lo tātou i le ipu na o le an wha maani na fo i male au e alo lofo o mai tangata e le pe o si tātou sanga te mana tūa si tālonga e o mai le au o le anga o tāle whai le au a misi al whai aonga ia le no mai ia le vai tu e fi alto te leo tangata New Zealand ia o le afo le soka le na whai mai nei ia o le leo le soka le wa a matana na tangia mai nei pe on sau noa ni te peikal matanoang muni o le wa mai le au o le Phoenix e ta alo i ia au tia itai o malai o i Wellington ia e le ia ai va e tu si le mai nei me el community o te loa no mai male au tama le Phoenix ni stai il loa filosofa ia o la ngol tu ingana la tia itai Wellington ia mai umtanga te nei e le foi na la talata mo me ta tu o mata ni so tin ma nei ia atono ia mal tato Wellington Golf Academy ta tu yo ma nei te le fo fanga ni tau sanga o le fa maulunga o le nganga maulunga lava ina ia ave anu fana yesi ava no e o ta tu anu fana fa ta longo le tanga po ma le tau sanga fa o su fitu le anu fana o te mine ia ona ia ele te minei o pe ona o fitu popula le ia o le teisa vaka sulima tau sanga ia malo fa fia o to iva ma Geneva ia a Victoria pe o over to es fufitu tau sanga ia ona le ia le la to tai telefone mo la to tulanga e man malo ini so tournament se ia o teisa pe o no ta o se pokala muli ta o talwani e fisilia pe fia handicap ia fa mai ta o zero le sen mo me ia a fofola la lusu tasire ia te le ma se ngama ala ta sulima tau sanga e no fatu le ia amatalona uma i lo ta ala te minus ta pe ale ona wa score ai siteni le lunga
no inga e a o tu su fitu a o tele na e -6 pe minus a to se ia ai lai no inga o la sanga te wona no ta alu fa va i va o e malo a ia o le fa la vela vela mele o te va ia o ale o le ani me fai na itanga te pe a mani su fitu sanga ale ta te va e tu le anga ia lu pe o le silu i tauna mo a o le te va la me mfanta tu fa ia tauna su e ta tauna tangata po fa la tonga kof me pena ina i ola to e fa waule ama ia pe o avanoa na tam foi ta to mo ta to halu Pacific ia o te so to i le ia ta si isa so no fai le pe avanoa ma to to ya mo lo ta malai ia le ta ia fo mo le ta to ta po kala me ni te usa wa o le tu fa ta si ata pe pa ia ma fa ta langa mo po kala me ia e whaftai fo mo lau whiunga a masanga ia wai pe e tele lawa o lau whiunga lo o sao noa e wha lau wa i tele ia me se fo ile wha man manga tili o mo ta upole nei fo i po kalame ma loa ta se ile lo fole atua ia wha popo pele ma lo si mwhaina sang wha awau fo i po kalame tau sana asa te uau li atua whiua wa ai lau fo i po kalame mo ia ai ia tarsi ia umalmanuia ia tau manga umalne tau sanga ia tato au lia fo isa tau sanga fo fia malmanuia ia ai ole tato po kalame na mo le nei fo iaso ia ai se i toi longo atu po le ale tu langa i le aso te ama tato po kalame tau sanga fo ia manuia lava tau manga umala whenga iai i le nei fo iaso raile ia tu fa so i fua Te moe ala e iloi mata o
Ia le whaafonga mai le tātou tunu o lau tau runga atu polo kalame muli muli o nei fui tu sanga le polo kalame o whaingoina ia o tala lau lunga o le vaiaso ia na whitai tu ngai fo ia Savelina Kasiano ia manafionga li pule ia afmasanga Tialo Moresi ia na tau runga atu fo na polo kalame tā ua mura nei tau sanga luan whirua si maratolu ia toi turi tā mai ia se isi o na whapoponga ia i le tau sanga fo luan whirua si maratolu siaso ia o mua tu awina tu fo na polo kalame ia le ua malolo ia na po i polo kalame mo fa i nei tu sanga mana tu le la tatu nga inisio musika su fifiloi o fa fifianga o nei temi o le taiao tali tu la sfuma lua ia o le fa poponga tatu telefona tatu tala mai Samoa ia a mese fo ia il fa tatanonga fa ptoi bo saunonga fa ptoi le fionga li pule ia fmasanga i le mai ai o tatu telefona tatu tala mai Samoa sfuma lua ia mafuta mai fo le sunga ia tu tolva al so foi atu foi fiso ia e mafuta ina foi lo tu pa ia malo tu malu ia mai le ori nei si pa ia li tu la lima ia ona tau lunga foi le neas for really la tau ia mata tu polo kalame ia ole nei foi tu sanga ia wala so mul ni fa salonga si fongo lo mo le luafe lua se fulma tolu fa malo on sai lu tatu tunu nei tatu ma tu o lo ta po me mota malawa ma lo on sai aftai foi ma futa mai avela o tomo fa monianga i le tatu tautua i le aso ma le aso mai lava ia Januari ia le ua tatu tura lata ia i le taulunga i foi o nei foi masina al le foi tausanga tatu whato whai lua filo smartolu ia tatu wha filoa i lua filo si fumarwha ia aia la tatu siri musika le la tala tu tatu le na telefoni tolu valu lima lu o whatasi ia o le avanoa mo wha munianga o le tausanga fau ia ma na i le wha o ngā o le avanoa ia nei le maua se avanoa ia o le teimi ma nei fo nei le ua tatu nga ia tu musika ma fafifianga o le nei fo i teimi o taau ma nei lo fili mai loa tolu vanu lima lu o fatasi na tala tu tatu le na telefoni famunianga ia o le tausanga fo i lungo le tautua si ufonga o le lau mua i Wellington tatu o le pespesenga nei ia i le vanga o le tatu polo kalame ia i le lungo le tatu tautua tatu o singa musika mai a tunia vailua
Siu fonga sunga ya junior vai lua mal pespesenga na ya alfo mai. Ya le latu na tut pespesenga nei male tamai ta ile ya Roshana lua valu ya o le pespesenga fe tau le male tau sanga fo. Siu fonga mātou whiera nā o te maitai ia Roshana ia lua valu. Ia malapepesenga nā o whaingoina o le tausanga fou. Ia o tātou tulalata tu fo le tātou savalinga. Ia o le luafe lua sifu malwha ia o lo fotua i mai whatalo whātua pitoa. I le rei teimi o le taiao ia si o tina matua le ato lima lilo lo mafuta mai au kilani. Ia vi ia le tua whatalo whātua o le tina matua mana i o ainga. Ia o lo mafuta mai le rei teimi o le taiao i au kilani. Ia malo ta pena te fuli tātou sa lotu whale ainga. Ia lofa te le atu polokalami mo o taure nei teimi o le taiao. Ia inai au kilani manatu o te munga ia tu urufu iwanga. Ia inai le piutunu au kilangi nei teimi o le taiao. Mo ila tau leo mafuta mani nei teimi o le taiao na i o tātou mātua mātua. Ia o lofa atu le tātou polokalami. Ia te utou umalawa tai nātua pitoa le pespisenga nei. Ia mo nei o tātou mātua mātutua. Ia me se voice o tina matua le ia to lima lo mafuta mai au kilani i nei vaenga o le taiao. Tutua mo si fonga lo mui Wellingtone ia o lo o tala tu leva no mu famulianga ia o le tausanga fou. Sa o savali i le ala
tawali i le ala mana tua le te ina tau salalo i mata e malingi fia vaia o ele suiti ai moli mawhetu o le langi ia e apena ta feo ai i nei mautala ua pisa a o ai nau ua o ta lima Sana e filo ai masata ni le faaselena. Come back to me. I want to hear o se upu e pa umai i lo fofonga ele ngalo o i uma faufaunga. Come back to me. I want to hear o se upu e pa umai i lo ele ngalo oi ma fau fau ma ai moli ma fetu o le langi ia e apena ta feo ai i nei mautala ua pisa a o ai nau ua o ta lima ai e ua ma i le lalo langi o anga sana e filo ai masata ni le faaselena. Ai moli mawhetu o le langi ia e apena ta feo ai i nei mautala ua pisa Lua surtasi bidu tele wate leli tula es fumartasi tautua mo le siufongo le laumui Wellington in the Samoa Capital Radio ni temi o le tae au. Mana irfa manatu atu masani le ni temi o le tae au. Pei ona lapata ia mai fo i le ofisa por matanga luengo le vai. Ia por sua vai tulanga ni temi o le tatu i fo i tau mafanfana. Ia lo i lapata inga mafautuanga tau mo fai fa asaole le sua vai le ni temi. Ia mesia ia le ua tele ana fa o ngale sua vai. Ia ua le o toi lava fo i tūlanga o ni vai e por sua vai nisi o fo i vaenga o pitunu o lea tunu o New Zealand ia peo lai au mai il fautuanga ia awane isi ona fa o ngā ina ia tūlanga o le vai ia mesia temi le fai tūlanga fununga ta avali ia olo ia i fautuanga fa pena ia o tasi le vaenga e pe tele na alu le sua vai mauru sua vai ma ne fo le fa o ngā fo le se i vanga nā wo o le temi fufulu e se le opo le tūlanga le fa o ngā e fulu e lusa fatu ati leo le o le fanga au ia mal paipa ia o te mile ia o le stanga te alu a fa sola to o le o nan paipa ia ai lo o fa nga ina pe o le sina vai ngam fai ona sefe mai tato il fa sao ino sua vai le temi ia pe ona ila pata inga mai tato pulenga no i por rua Wellington e Mahat Valley ia me se ni so tu maloba pitonu ia o Aotearoa fautuanga foi ma sani le temi nei o le malolonga fo le tausanga fo e nei fa le tupe ia e malolo pe tapuni fatu atu te tala le so valu o Januari ia e ila lapta inga le mane foi fa manatu atu tatu tunu e ei tangata e ono tutongi le vea so fo ia ai vavi tutongi la il vea so nei la po nei e te tau ona mau atu ai le tau lau tutongi ia wai le mawhai ona tutongi o le vea so fo ia ona e taponi ia fa le tupe ia ma amata atu le so fua o le so momuole o Januari ia tau la so valu o Januari fatu atu e matala i fa le tupe ia ne ia fa ampio la te fa atali le vea so fo ia ele e mana elo wa ai tūlanga na e au ngā fo ili fa manatu le nga i tātou ie e i tātou pei meni e po vanga fo i o pili tutongi i le vea so fo ia ne ia fa ampio la te fa atali atu mo lau tutongi e sau la so lua po la so lua ia na mise le niso pei meni ia langa lau fa ngāre tupe peo tūlanga na o le aso neia o le aso valu tu atu i te tala ia fa le tupe
ia i te tono New Zealand no winga na e te tau ona a vai tulanga o tupe mo nei lau tongi po tai au e tau na mo e tongi e vave pei mai la e ofisa po ofea ne vai ngana mo me lau tupe nei e po tai au ia wai le mo el va so fo la so lu el te masani mo wai lau pensione ia o a umai stulanga ia o sui le aso e mo mai tata tupe na ia ona te puni fia fale tupe pe o stasi na fa a si langa la pata ia lo tata tunu ina nei teimi o te tae au. A tato sina musika nei teimi o te tata proclame ia pesel nei tae na whaptua musik tina matuia to lima le mafuta mai o kilani mana i o ainga. Pesel nei mal hallelujah worship team oli leli ia tato wal oli marthia fia pesel nei martina ia to lima nei tae au. Se o fo mātou fia no vai pesel hallelujah worship team ala singa na oli leli ina ulua sulvalu ni tu lo te ni li tu lai sumartasi puni ia mana pe fatunga le aso leanga pesel ner tia ma ia le tu langina le sunga ia puni ia ol puni ala va ia mana ia fo nei musika ia fa no file mo fo nei temi ole tai out fa fo mal tatu tunu na mo le no nei temi ton lima lo fatasi fa munianga ole tau sanga fo.
Si o mātou o whiala sunga ia puni ala waa I le teime o le taiao ino to rua sulona minuto to ni ona talo li tula suma lua le uta pena mai tatu telefone suma lua va telefatu sunga ia Terry Tuiloma le mafuta mai le teime o le taiao Johnny Tauti Tauti le mafuta mai Antele Aliva le mafuta mai le teime o le taiao whenga wea Isila fa telefatu ma lo le mafuta mai Valentino Josefo ia fa le mafuta mai la uso Charles le mafuta mai America ia fa le mafuta mai le teime o le taiao tato sina musika nei ele manatu ile o mamao ia on tau fo ile o tautua ia o fa tau va le teime o le taiao ia ngai mai ia nisi wa whenga lua ngangi mai se matangi le teime o le taiao pese le o lo fa tu ile whenga lua ngolo whenga manga lua le teime o le taiao ma lolo on sai to I titi lava tau lungo fo ia ngā lua ngolo le yaso ma lolo on sai Say my tongue, say my money to I
Tātou sina wha malo stino nei te mi o le tai hao le uto lua sulua minute I le tātono li tula suma lua. Ia manei le tātou wha malostino le te mo tai au. Manei a whaminoi whalotino I au mga luenga. Ia lo whenga I lo tātou tunu le te mo le aso. Mo I la tolo whenga I mga luenga ma lolo nsai ma lo fo tau. Ia I le nei fo I aso for really. Ia le whaingo fo I o le nei fo I vai aso taurunga I fo I. Ia le nei tau sanga le tātou whalonga luafe. Lua se fulu ma tolu fatala fatu si anko le timtiu lilo le mafuta mai o kilani ia ma nei o ainga le mafuta mai le teimi fatala fatu le sunga ia a tala baili le mafuta mai ia le o folo fa mai lungo tatu por klame le teimi o taiao to is full fit 2 minute ia on the tala lu tula is full ma lu teimi si fongo lo moi wen toni
Tato o le pespesenga nei mai le sunga ia le sa lio tona I wha moe o oe tai au. Ma nei na pespesenga nei teimur tato proklame wha no file mua nei teimur tai au. A wolofa tuai nei o tato mātua ia le mafuta mai tato proklame o le pese nei mo utou o le wha moe o oe mai le sunga ia le sa lio tona.
Ia, la whawhoma tātou tunu le teimi o le tai au le utoe 50 minuto tone o le tāleu le tūlai. Se fulma lua, tāli tūlai se fulma lua le utapena mai whapoponga o tātou. Tala fōma tātou, tala mai sā mo tāpena ina, e le sunga ia tā sesa le msēn. Ia ma le tuafine ia Savelina Kasiano. Ia min manatu, ia le ua whapau mai fu isa o tautua fu le tai au. Ia mo le tātou tunu mai lava le tūlai fitu. Ia na mawha tase tuma le sunga ia tā sesa le msēn. Ia le tātou tu ai tonu mai le tue 5 minute. Ia i le tu la e se fulu ma le lua i le o le manatu ia o le tautua mulmulu le le tu sanga lua ke lua se fulu ma le tolu mole le ngā whaapatailu tātu tunu ia mole tātu mawhatanga i le nei aso ia mai lava ia i le taeao le la ia se o mai fulu ni temi o le taeao le ua tāpena mai fulu sunga ia tasi tuto le waa ia mafuta ina lu taupa ia ma lu taupa malu ia mai le tu la se fulu ma lua nga ia tu tuane awane ngalo le tātu mawhatanga taua i le tu la 5 ia awane i misia le tātu poloklame o nei aso ma futa mai ia i toe Paul Kalame ia le siu fonga lo mua e mo le tau sanga luafe lua se fulma le tolu le saunoanga whapitoa ia la fionga li pule ia masanga tala Morisi i le mai ai o tātu tala foma tātu tala mai Samoa i le awuri nei ia ave i le newa noa ia o te mo le toa ia lo whaanga ma whamunianga o le tau sanga fau ia ina iau ainga ia sumato tēnā matua ia to lima ia o kilani o lo mafuta mani nei teimi nei o uncles, aunties ia i tu umai lumua talo fatu foi e mau folo fatu ya tau manu wir tau sanga fou manu ia foi tatu anga ia tu tatu saulinga lotu fale ainga ia le tau sanga ile asonga fua ia fa manu ia foi tau sanga fou si o fai au manu matu e kalesi e taua ia me se lolo tatu tunu mo le atu lof anga mo tu o malavo ainga mo wo me se tatu pa anga tatu le toro si fonga lo mo ia mai lo fa tau va ia fa mangalo tau tu le au le foi tau sanga mai lava ia January o mai foi le yaso ia mai se foi le yaso se upu se tala ua le tau tamali ua pa o pampa lau fa mai fa mangalo ia lo tu watali ia matua tu na poto lava le tau tai e se lava la natu yama manu ia tele ia le yaso matoenga ia tatu tu filo i latu sanga fo lava yaso i le lofa malanga le mule tu le tolo tu se fuma se matu wola ia e fa wau bel tatu maftanga tauli tu la 5 au ana isuia le ngiro la au fa longo tasi ono tesi martasi fa mo me se lunga le tātu apia fōlinga, lunga le tātu ala ato le YouTube channel, tātu eva mafuta le yaso, ia tau lunga atu le proklame, ia lau whātau waa, marama tui tō whingawhi walu pispisenga nei mai aniseta whale moe o le tau sanga fōu. Manuia tele le yaso, e manuia tele tau sanga fōu le tātu tunu, so i fōia mo nei teimi whaftai.
ana I luma Te toa fitinga Lele I o se ana I luma Te le ana loina Tu oi longu lonto Mahalo fatuati Male tau tu Toi whaatalo whātua talafo mai le si ufonga le laumua mō le nei vaenga o le aso. O le tau e whaatupe le malo e whaanonofo i tangata e le aini whale e no nofo i ni nofuanga mō se taimi le tu mau. Wātangia mai le whaasolosolo ina pa peitai e silia ma le tolu se lau miliona tāla i le tausanga o lo iai pea i le taimi nei. I totono tausanga e 5 mai le lua afe se fuluvalu e o atu le lua afe lua na whaaluina ia le matanga luenga le atina e ngawanga fsotai po le MSD le tasi te sima le whaavalu biliona tāla. E whaanono whaitangata o le ini ainga ini fale mo se taimi whaana tinati pe oni taimi le tu mau. Mana si itia mai le 5 lua te sima le 2 miliona tāla i le lua afe se fuluvalu I se tau au whai e tolu se lau fitu sfulwha te sima le tasi fitu miliona tāla I le tausanga lua whelua lua. Pe o na whaalia ni whaamaumaunga mai le tō la whono whaamaumaunga aloa ia. O ia vai ngā tupe e te tongi saawanga I whale e whaanono fo I tangata mo se teime le tō mau a o tausa ili ni whale no nofo mau te tongi ai. Ma ua tā ua e whaapea e lua se lau lima sfulwha te sima le iwa tolu miliona tā la na whaaluina le tausanga e o mai a se tema lua a whelua tolu. Mai atangia mai o le whainu mera wha le tausanga mo le lua a whelua tolu e o atu I le tolu se lau wha se fulu miliona tāla. E iwa pasene o whaititi ai. Mana tā ua Karen Hocking o tangata ia e mawaina ia whaamanianga. O I lātou ia ua le mawani whale, pele ai fo ini whale tāla whea ngai mo I lātou, ma o lātou a inga. E māsani o na ave tangata I whaletali malo la Haiti po o motels. Po nisi fo I whale mo se umio o atu I le taifitua so peitai, e mawhaiona whaopopo le taimi, e fua I le tūlanga o iei tangata taito tasi. O lo fautua ina tangata Wellington e na ia siaki mua lava le tūlanga o le vai ma le swa sami au le ia ngai e tā e ele. O le tele lava o vai ma le sami no fuanga I siria ma le valu se fulu, ia tele ina ngai e tangata e tā e ele ai, o lo isi tūlanga le lei ma tāla whea ngai, e tūsai ma le whaamtalanga a le land, air and water au te aroa. Peitai, o lo ieila pata inga I tūlanga la matia, mai le limu o ona mai isi siama, e pe o le ikoli, Iana wa ai ni vaenga o suawai I Wairarapa e whaapea I le tala whea ngai monisi o matawhanga I Wellingtone o lo otele ina nga I tangata e pe o Island Bay ma Oriental Bay. O le whautuanga le sui o le whaalapotopotonga Penny Fairbrother a whaia nga I ainga I whana wite ta ele I vai tawhe ma le sami po o tangata mātutua foi a whaia wa ai atu e lanu moli le suawai I atu e mawhau le lei I ai. O fautua ina fo ilpule ngā nuu tangata umaina I tau mamau e se mai le vai I te tono le wha se fulu valu I tō la pe a mai ani timunga te tele.
Ua toi whaamanatu le au nanga le St. John i tangata uma le tā ua tele le saunga le mui le vai ma le sami i le tau mawhanawhana awanga i le to tele i matawhanga o vai tafe whapea fo i vai tā ele a ainga. O le tau sanga lua whelua lua e whasela u tolu sfulfani whaalawelawe i le vai ma le sami na tali atu iai. Le hato hone St. John i wala au moni fsosani le atunu mai se fulu whapasene na si iti ai pe a fua i le tau sanga i tua atu. Mai a te sema lua whelua lua e o atu i a Februari lua whelua tolu e lata i le lua se launi mata upuna o atu iai ta avale al falmai o le au nanga le St. John mo ngā luenga la veai ma o nisi o ia mata upu na mau ai lava soifua o nisi. O vaenga le atunu o lo pito silo na te lei whaalawlawi le vai ma le sami ma mo mia le fsosani a ta avale al falmai e iei Whangarei, Darcherville, North Shore, Mount Maunganui, Hahei, Rotorua o Taupo, Littleton, Tairua, ma Warkworth i whaamomonga le Water Safety New Zealand o le 5% i la tau na mali le multau sanga talwai o le itu pao a lii. E ono fai tau maasina o iai lava le ngalulo na limo le COVID-19 e tu sai ma whaamatalanga nisi o le soifua maloloina. Wa whaamaonia le whaopopopeo o tangata e whaamaonia i le vairusi, whaatase ma le vave o le pepesi o le ave fo o le COVID-19 o whaamatalanga pitola tamai o le COVID-19 mai le te whatu ora. Wa whailo ai, e peia tele ina lata i le afe se lau le numero o tangata fo e afia i le aso i tasi. I le vairusi, ma e tolu te sima le 5% o si iti ai mai le vai aso taluai. O le masina nei, sa mo le mawina le si iti o le foi numero o tangata e tau fia i fale mai. Ma le to tolu se lau fast full tolu na ave i fale mai le aso tofi. Ona o le vairusi, ele o se tūlanga o whaate ia i le li ipolo o whesa o wha ma i PPC Michael Baker. Ona o lea ua iei le atunu o, ile o ngā tutono o le ngalulo na lima o le vairusi. Ma ua wa ia fo ileo o mai o le isi sub-variant o le JN1. O se isi ave o le Omicron, le ena vavena ta atele ia tunu e pe o le United States. Po le isi lua masino lumanai. Whaato a mata ona tau whaai uiu. Le ngalu le vairusi o lo iei le taimine pi ona sauno polo ofisa Baker. Talua ine ina whaamaoni e le MetSafe. Se tui pui fo e whaatatau i ave o le COVID-19 ia ualia e mai i peitai. Whaato a mawhai ona taunu i New Zealand i le tau malulu o le tau sanga a sau. Ai mo le taimine ua whaalia i la tau e eito mai whaapito ai tui pui o le awala i pito silo na whaatawai e le pepesi o le vairusi o le whaia leo tui pui o le COVID o lo mawhai ona mau le taimine whaatasi matui whaau popo po boosters ma ua talo sanga fo ile li polo fesa ile atunu po ai lava ile imae a umatui pui o le COVID-19 ele leo na manatu i tangata e whaingo fiona a fia i whaafita au le soifua maloloina ona o tangata ia o lo ave i fale mai ma whaasolo ina maliliu i vai aso taitasi. E to otasi mai le to se fulu tangata New Zealand e le loka ina le leo lantau fale pio na whaalia i se saili linga fau. Ma o lo fautua ina malo si pia e leo le atunu o lo malanga mawhai malo longa e se atu mao lātou a inga ina ia mautinoa o lo malu pui a le leo lātou fale ili nei vai tau. E silia male afo tangata New Zealand e popole ina ne i o so whai o lātou fale eni au ngā oi. Ma ua whai loa i le saili linga le AA Insurance e to otasi mai le to se fulu e le loka ina le leo lātou fale pe au ina malanga i sino whanga na ta o e Tom Hartlett o le AA Insurance. Ua matua whaatetele ina lava le ngaoi o tau mawhanawhana e lua ia utuana i atu na wa ai elisi itia i le tolu 5% e tatongi e talo sanga tangata o na oa afianga mai le au ngaoi. E telefo ina ngaoia o loa ma mea tō tino i le mai o lo kerisimasi o na oni o loa taungata. E lama fo i le au ngaoi mea tō tino pito i taungata e pe o masini kompiuta, telefoni, iPads o auro o la e taungata ma mea whai ngā luenga e alu ili tise. O le telefo i o ngā oinga, e le oni tau pulenga na whaia whaapitoa, ai ona o le maua lava le avano e whaatino i le au ngā oia la tau ngā oinga, pe ona la pata i leo, e au i a inga ona ave sea umani vaenga i onu whaatau sina atua i le au ngā oi, ma ia mautinoa, e eini moli i fafo o fale, mani loka e whainga tau na talepe.
O fautuaina malo se le au nanga le vaenga tinei mua ma whaalawala whaafose e New Zealand le atunu o ele o le taimile nei e whaiemia whaapapa i le tau wa fiafi a o lumana i le tau sanga fau whaatase ma le vaitau o le tau mawhanawhana. Na whaalia Adrian Nacy o nei tau sanga ia watona i ato sa ia wa aiei tangata o lato whaatawina ni mea whaapapa po o fireworks i le taimi o le Kai Forks o na teu lea e tutu i taimi nei o le tau mawhanawhana. O le tau sanga talwai, sa whao o atuaini talo sanga moni fsosoani, ini mu i le pilioto le tau sanga fau, mana mafua mai i mea whapapa po fireworks, ma o la lato talo sanga i le atunu i le nei tau sanga, awane i whaia ni mea whapapa. O ni mu te tele ia na tutupu i Pekasa speech, ma te mata pik i le tau sanga talwai, na mafua mai i mea whapapa, mai uina ave seaini tangata mai o lato whale, ma le whaitau wafe o la au whaasao na whaaleanga ngai nai. O le amatanga le masina nei, na tautape aini mue lata i Lake Dunstan, i Otako, ia fo'i na mafua ona oni mea whapapa po fireworks, o le fautuanga le whaala potopotonga, a whaia naunau le atunuu, ina ia matua sami le tausanga fau, e le leo na awai mea whapapa ia whaia mo tangata uma, ma ia siaki le lei vaenga ia, o loo whaasaina i le vaitau e whaingofio na tutupu ini afi, mani mu. E to tasise tangata na maliu ma le to'olua na manunua, ona o se whaalawalawe tau ta awale na tapu ni eile awala ila wakai mai ile asoa na nafi. Na whaalia leo na tupul whaalawalawe ile awauli ile State Highway i Luaiva, na whitau yese loli ma se ta awale la ititi. E o maile po na po ua o atu ile toa iwa tangata ua maali liu, ilunga o wala titele tano o na amata aso wha mamaluina, o le kepisimasi ma le tau sanga fau. E yese isi tangata na maliu ona o se whaalawalawe o ngai Mount Maunganui, Bay of Plenty i le po le asolulu, o lo oso eso e na mafua anga o ia whaalawelawe. E to o lima ni tamaiti e le vale sfurtasi ma le ta isfurtoli tau sanga le mātutua, na loka ina e leo i au kilani, ona o se tangata na whaia i eini whaao o ngā lima i lona whale i Remuera i le afiafio le asolulu, na ta ue sa tini senior David Mays, na tali atu leo i ni li poti o le tale pe whale, malenga oi i se whale i o hine rau, petu sa o le iwa le po, na o atu le tangata i ona le whale, ma maua atu waini tangata sto a lima, oi tuto nolo na whale, na tau mawhai e tamaiti e sola ise, ina ofisilingia e le e ona le whale, mana ia tau mawhai e tauwhi tamaiti peitai, na wha o lima i ai le tasio i lātou, ai na mawhai o na pue leo ma tauwhi ai, watu i nātou nei ia talavou i le au nanga le Youth Aid, ai na momoli li tangata i ona le fale maimoni tonga fitinga, o toi wha manatu i leo i le atunuu, o le mea pito silo na taua, ia tau mamao mai ma le wha tau tutuma ni tangata ngā oi, ai ia vave ona vili leo. O whaelola whaanono le asosia lau whainu spepa matala fowa New Zealand ona uo o lava le au nanga a le New York Times i se whae unga pio nei ili teiminei le ua whaie se tangi e whaasanga i le OpenAI le ana whawina le ChatGPT e whaatatau i le mulimulita i o aia i ngamatu la fono i mea tō tino a isi. Na ta ua Andrew Holden o le asosi, o se popole nga tele i wha potopotonga o tala fau i le lanlangi, ona o le wha nganga o lato wha maumonga na o ina matu wha atasia. E a oa oitus tu singa i autometi lunga o lea upenga o whasota inga, i whainga wha ate konolosi, maisi au nangai pei o le ChatGPT. E sa ili ni tali mo tangata e fesili atu, e wha avai i lunga o tu singa la tu stala, na ta ua Holden. Ele o yeini pui ngai le wha nganga e au nanga le AI, po le poto wha folingo masini wha ate konolosi, o wha maumaunga nei e tu stala New Zealand, e a oa o ma wha ata ita i ea la polo kalame po o software. O le mafuanga lea o le lango maalosi ele asosi o lau whainu spepa matala fau wha apea ma au nanga wha asala lau i New Zealand. I le pili po le tulafono tau wha aofi o le Fair Digital News Parkening o lea uai limo le palemene le taiminei lea pili e alanga te taua i company titelepi o le Microsoft po le Google po le Meta o na o lato soa lau pule wha atasi ma ta pena le lei se tau e tutongi mo le wha o nganga o wha maumonga wha atustala a wha alapotopotonga New Zealand. Tala fawia mo le si ufonga le lau moa mo le nei vaenga o le awauli.
Toi whatalofo no tātua tunu i se isi wha poponga o tala fau mai Samoa o si mai ele whafonga. E wi ua whaelo ane le aingo le televau e totus fultasi tau sanga le matua e le ofisa o leo o lo lātou tangata le ua maliu o lo masalo mia na malemo e a afia o ye le ngase le mai maliu. Peitai, e leo wha malia ina ile fau mai na tau i ele tino maliu o le televau o ia polo ina ia whaia se tau tonga wha apitoa e sa ili ele wha mao ninga o le maliu o le televau. O le wha lawe nei na ripotia mai le matanga luenga o leo na maua le tino maliu o le televau o lo o peo pea i ngata iane o no wha lii. Sau nore sui komisena o matanga luenga o leo papa lii Mona Lisa tia iketi na whaelo ane le ainga o le ua maliu. Lātou te le iloina le aso nāru ese mai e molo lātou ainga. Whātou a whaelo ane ia i lātou ua maliu le televau. Mai lava i le vaiason te nei salamta i e le official wa ai tau le atunu. O winga lolo wā le tau, e leo saunga le moile ngā tei whale mō tā whaunga pōni tā e lenga, ai mai se, o ne whainga whaiva o lo fua i ele au whai whaiva le atunu. Wa wha wausa i linga leo, e wha atatau i le amata au pou. Wa whai upor kalame mtanga luenga o wha atu angam whainga whaiva le neitau sanga, e se awa onga sa tu whata sia alimatanga ruenga, ma le whalapo betonga o tau mawha le atunu, e mata i tui nai pe awala e mawhai o na maua i pe tau mawha, awala e teu malu mapui pui ai tau mawha, mai i le a fia i iniseti whala fwa. O le whaamalosi le fionga le minister o whaatu angam whainga whaiva, le fionga la uli sui sa awai, ia mata i tu sui ngongo le tau le o lo a afia ai le lorangi male Pasifika. E na ia whao ngā te tau a wanoa le leo le tau, ma le maua o ti munga le vai tau le nei. E ngā lulu e ina ia tele le tau mawha, a wā o mai le vai tau o munga la wha umi. Ai walawa tā pena lo tātua tunu o male au whai whaato anga, e le maua peo tau mawha le lei ma le saonga le mō le whonga tau mawha le atunu. Wa toi whao le tia mai whanua ma le manuia, le whainga malanga le whionga le titai o le atunu, le whionga le tamai tai pānemia, fia mena o mi mata awha, ma o whaso solo manuia foe i lona tau tonga, pe ona sa ia whianga iei au kilane New Zealand. O le whionga le tamai tai pānemia, o le aia saunia le launga wha manuia mo le tausanga fau ma wha mawai atu le tausanga lua whelua se fulma le tolu. Le o le awhafonga ina i le tūlai se fulma le lua le pō o le aso sā. Pe ona se le fia sa o duai wha lawi loe le whionga le sui pānemia i Antuala Josefo Bonifacio, le singa ngase a le whionga le tamai tai pānemia New Zealand, ena ia tāro sia i tāro sanga le atunu. A o malosi le pepesi o le fulu i lo tātua tunuu ai maise o le COVID-19 fuluiva le ua toi ani ai mai. A o le foi ua whaamaunia mai e le sui ofisa sili o le mtanga luenga o le soifua maloloina. Ua toi le tunuu foi le whaamai o le fever room atika. Le ua a fiai nisi o le tunuu ua o atu le maotanga sangase. O le tanki o le ua fesu fitu le sa po i e tātou i le outbreak. Sa pepesi e tanki ia ale tanki pe ona iei telo whamamonga pe e cycling foi le pe e wha e le 5,000 tu e sau le tamusanga e le lasi le po le temini o le temini o e a kone e iwa tatu cases la e ua whamautu mai le la confirm but sporadic foi le all over i le motu se vaenga stasi Wha ai loe tanga loa o le foi numero i lantou i wā mata na a fia, e le o se foi numero e ono whaapopole nai le atunu. Peitai e ono o atu se tūlanga i wha te tele, pe a leu tangia puinga e tatau ona wha tino e o tātou tangata, e tāo fia ai le pepesi vave o le fo i siama. A tā ua lava la foi la tūlanga o le whamamā o ta whawhale, tinei ano whanga i tau tūfu ai namu, a wal fa mai le tanki e fe rea i le nam e se lava le namu le 80s e chip tai ia
whakoko ma le 80s release. E pio kama e makere ai le ke mi fore whapawe au whaafiafi pe makere le whioai. Ia e whioai e ki mi umoneso. Pe ona sila fia o le lua fese fulmalfitu na pepesi malosi ele whaama e le fiva rumatika i Samoa. Ma a fia i o tātou tangata e to afe 5 se lau lua se fulmale lua. Mai lea foi numera e to tolu se lau tolu se fulmale iwa tangata na tau fia i maotanga se ngase. Ona ua o atu ia fia ngatu ngā o le whaamai, ma le to wha na male li wai. O tatala nei le si au o nanga al faltupe o le PSP sa vai. Lea ua whaatuina nei i lea fio anga o papa i puleia. O le wha moe o le faltupe. Ina ia whawhai ngofia mō tangata o le atu nuu le au o nanga. E tu i titia le malanga mamau e se mai sa lolonga whapea fo i a pia. Mo le tā pāle o nanga al faltupe mō ni alatou se leni. Mau mawhaine e lea au o nanga fōua te tāla i papa i puleia. O nei ia whaatino ina au o nanga uma leo lo whaatino i a pia. Ua tolu nei la te tele o le faltupe i Samoa. Pa te sei malisi tolu o na la Haiti. Tolu se fulu masini tāla tupe po ATM. Malisilia male tolu se lau no whanga i lea tunu. E whaonga i nailana au o nanga le F-Boss. Mō whaataunga ana paanga. O tala fōwia mō le whaai unga le neiva yaso. Manuia leanga i atu le tausanga fōlu tātua tunu. Whaasoi fōia. Ia tawia
O te whaatalofa ma whaafeloa i atu i leo whaafonga masani a le si ufonga la mua. Whaapea ma utou whatoa whaanongolongo ma mai mua mai whaasa launga a le Samoa Capital Radio i Porirua, Wellington i New Zealand. Ia a vele nei a wanoa e whaeia o masui o au nei, le komiti whaatonu a le si ufonga o le Laumua Trust, ma le mātou au whaasa lau ia Savalina Kasiano, Ana Fasolo, Tofu e Fiso, Mari Faivalu, Tasi Maiava, a Tuitolvaa, Lawano Ati I Lawa, Jerry Tapuma Naia, Ta Sesalem Sam, Mata Vita Nua Leaso, e whao a toise mātou whamatalanga I le tato au whaafonga e tusai mga luenga a le si ufonga Laumua, po le Samoa Capital Radio, mo le lua afe lua sifulu mal tolu. Ia le malua Samoa yon te ulanga whaalupi. Le paia o whaalulunga o ekalesia e fia, ma le au whainga luenga paia le atua. Tupu mai le au fua loloa o tūlampono o le atunuu, le itu pao tina, o whaletua ma tausi msao ao, ia ai mese le tupulanga talavou mwhana witi. O paanga ia le si ufonga lau mua, ia po Samoa Capital Radio. Whaatalofa fo I o tātou uso maisi moto o Pasifika e whaafonga mai I le si ufonga o le lau mua. E iai tangata mai toke lau, taloha ni, Tuvalu, talofa, tonga, malo le lei, niwe, whakalofa lahi atu kuki ayalani, kiorana, fiti, pulaminaka. Ia mātou te mantua foi Paolo, o tātou Paolo Maori, manai Palangi. Kia ora, warm Pacific greetings from Samoa Capital Radio in Wellington, New Zealand, to all our listeners here in New Zealand and abroad. Na amata mai lava mai masina o mati lua afi lua sifulu, pe tātou toi tepa I tōna whata uam wha mua si ufonga lau mua. Whasa launga o whi auma polkala me whata ule COVID sifulu iwa. E o mai lava le nei taimi le nei. Sa mātou mawhai e wha mamlama wha mtalanga ule COVID sifulu iwa, e awa latu le I whata noanga o lii me tamai taifo mai. Sa whatala noa te fo I scientisi ma le American Institute of Medical Research. O ia whata noanga po interviews, sa wha mamla mai le awhianga o le tangata e maua I le COVID-19. Awa e pisi ai le wha mai, ma mea e ao ona tātou whai e puipui e tātou. Olo awina to pēr lapta inga mwhautuanga I lunga o tātou whaasa launga, ina ia whai o tātou tui puipui, ma tui whaapopo po boosters. Ia, ma mea te tau ona whai e puipui e tātou mai le COVID o lo pisi pēr I New Zealand, ma le lalolangi I o mai le taimili nei. O se tausanga ese le nei tausanga ia wha, timunga, malolonga inisio vaenga o New Zealand, ai meise Napier, Hawke's Bay, Maukilani. O nisio suinga I whaatinonga ngā luenga si ufonga o le laumua, na amata whaasala lau ai tātou ma le masina o mati pēr tātou toi tepa I tua, I le luas fuwhai tū la, I aso uma o le vaiaso, e whaonga ai le tātou app, I lunga o le interneti, Samoa Capital Radio app. O le aso ngā fua aso sful tolu le masina o te sema lua afe lua sful matasi, na mua I whaasala lau mai ai tā Sesalem Sam mai Samoa le tātou studio I la lovaya, mo le taimu mua.
o se tasili nei o miti o le tātou komiti whaatonu, ma le au whainga luenga ina ia mawhai o na tātou whaasalau tu sao mai Samoa. O le aso iwa o Novemba lua afe luas fulma le tolu, masina te nei, na moa i whaasalalau mba iaita se Salem Sam, ma tā vita nua le aso, mai le studio fau i lalovaya. O le swinga ua whaafaingo fia ai o na whaatala noa maa loa tā sisa, e au noa ma le solia o lona mauta. E lua ni vaenga na o tā ua i lau tā noanga whaapenei le masina o te sema lua afe luas fulma tasi. E fia whai i aise e whaamtalanga. Mua ina ia whaia nisi o ata tau whaasala launga mai Samoa i le lua afe luas fulma le lua. Tau sango mawai atu. Masafa tau nuu ia fuafuanga i le masina o te sema. I Samoa au ia nisi o tato au whainga ruenga. Au tau sanga fo ni nana amatai on tantano mai ta sesa e le ngata le mai o tato talafou ia ai whaapea ona ia tiute mai ai i o uli o asonga fua ma stof taitasi. Ai on masino te sema ia na sia nisi o le au whainga ruenga i Samoa i ainga ia mawhaatino mai le polkalame o le ata o tai au. Sa vava ai le tūlanga o le teknolosi pe whape i le tato whaasalau mai Samoa. Ia mai manea i o le teimina i eitu fue, i o la wano, ia masili ala e Samoa, ia matalita no whaatasi mai ai matasesa. Lesi vaenga tau mwhai wa ai ai. Ina ia amata sa i ngā tupe i tau sanga taitasi, mo le whaataunga o se whale motu o le si ufongo lau mua. E tolsu li maafe ta la le tupe na maua le tiofoni, na whaia le maasina o me lua afe luas fulma lua, mai e tolsu li maafe le tupe na teo steu ngā tupe whaapitoa, mo le wha moe. E o le teimine, u whaapopo e ai malesi afe ma le tolsu lon ta la o le paseni tului. E a lea la usi e ai lunga le tolsu lon o afe mo tupu tato tupe na. Na mai e lo le sa ili ngā tupe le maasina o me lua afe luas fulua. E ona whai lola i o le fuafuanga al tato komiti whaatonu. Ina ia tau fia le whainga o sa ili ngā tupe le mo isi tau sanga. Ia wal taimina wa amatai o na si tia le tau o le soifuanga i tono New Zealand. O fuafuanga na whaatati tia mo le tau sanga wha le tupe lua afe lusu lua me lua afe lusu tolu. Tu se leo iulai o ia iuni. Ia o isi vaenga in le potia le tato li poti wha le tau sanga i le New Zealand on ia, o la tau le whaatupea le tatou. Au isi vaenga ia e au fia ina ia wha le ia tili pol kalame mai nei New Zealand whaapea ma Samoa. O le tausanga nei, sa whaatau matu ina toi computer, manisi o masini e wha le ai whaasalaunga mai Samoa. O lea na mai moina ata mana pu e wa lele le drone, lea na malanga matu foi Samoa le masini o te sema lua afe luas fulu ma le lua. Tausanga vai atu. O le si vaenga na nga i tātou o le ngangana Samoa api po le ngangana Samoa app o le pulo kiti lea mo le au oina o le ngangana Samoa na mātou ngā luluo e ma le sunga i a hana tusa ma le mitanga luenga o le o a onga i Wellington. Na tatala ina alo ia ma whaalau i loa i sauninga mātunga o fia na whaia i le Te Rauparaha Events Center. I nei po rua i le aso tolus fulu o Iuni i le tausanga nei. O le whaiwhi au malolo pensione a Reverend Richardson Ete na taita ia le lotu matatala ai le tātonga ngana Samoa app. A o malolo alom whanau mai a onga. O le teimi le leile nei e whai ei ta maiti e tu uifo le api le lunga o telefoni whea ma o ele la tonga ngana Samoa. E mawhai ona e whaafonga le whaaleonga o mtai tustai tasi, po upu po fwai upu. Olo i aimal whaaperitania ina ia fisosoani e whaafaingo fia elon whaongaina. E mawhai ona maua le ngan Samoa app i lunga o le Google Play po le Apple Store. O le si vaenga na ngā i e o le whawina leo se upenga te whailangi a le Samoa Capital Radio. E whaapitoa mo mata aupu e lango i le api po le app lea mo le ngan Samoa
Mai si wha mo maunga mo le ngan Samoa e mawhai o na soani ai i tamaiti a onga. Mawhai a onga mo le awa oina o le ngan Samoa. O le si vaenga nanga i tātou tausanga nei mo le taimu mua. O le lisi talaina ia o tamaiti le masina o me ma le tausanga e wha e o atu tausanga is fulfitu. Mo le a onga tanga Apollo a le Wellington Samoa Golf Academy. Ia peo vaenga i whaatino a tūlanga o tanga Apollo ia ma nei ale li poti al fo nei teimi e isi alo Samoa o teisa vaka o lontinao a kenese o le Samoa a vaka o le tonga le li tonga. Ia e peo na mata ua fo iniso tato Paul Kalame silia tue talua inea ia teisa pe fia le handicap ia e mai 0 lona winga wo le to inga tale ta ile Apollo officer a lafto asuli me tausanga. Ia atonu e o atu full fit tausanga o yepe tono le academy. Ia atonu e toi silia to ai wo mutelea le swing o le tala ia o stasi fo ile o lo tamu 5 so ani alum fana witi. Pe o le si aunga na o tato ngā ruenga lea. O ila atou uma mai le full fit tausanga lea. Ia e taunto e manatu i fo e mai to so ani alum fana ule amatai tomo o tato academy. Mo le lua fe lu sufa o le ilfo fanga tato e to ilo tato Paul Kalame al si ufongo la mua. Ma le wha moe lava ina ia wha le ia tilia tato wha salalaunga. E se taimi o masino Januari la taltano atu i vaenga tato anga i Paul Kalame taitasi uma. Ia vaipo ani vaenga i taun wha le ia tili a iei fon tato Paul Kalame taun in suinga i whaia. Ia whautua maile ia pa ia malu le tato au wha fonga e whai ese mato ngā ruenga. E fo isi Paul Kalame peo le na ilawa tina, ma isi Paul Kalame o loo vai ese ngā ruenga le teimi nei, ia nausi le fia le malu o le tato atunu, o whaisi na matua le soifu o le tina ia whireni ete, ia o tau a whaintafo inisi o teimi o na whaatino le Paul Kalame lea. A o loo nau pe ia whai le Paul Kalame, ia o whai alofa foi. O le tau wa aise suinga po aise se whaatino le tato Paul Kalame na. O le si vaenga le ngā lua e mo le lua fe lua sufa o leo amatalia le si vaenga lea. O le whaawau leo ngā luenga ma le mitanga luenga wa onga. E le whaapoponga o nisi o vaenga i lungo le tato app, po le ngan Samoa app. E a mese fo i lungo le upenga fsota inga. Mo le fisosoani e i whainga wa onga le ngata i tamaiti a onga mo le ngan Samoa. Ai whaapea mana i nisi o whai a onga na whiloa i ai. Na fasili mai i ne fisosoani mo le vaenga lea. Le si vaenga lo o ngā lua i fo tātou ia o le tausanga na mawai sa mawale am noe taltano le mo le pule fo i manisi o pulenga a le Minister of Pacific Peoples. Ia mbaba i awala mwhai e on tātou ngā lua i fo i e fisosoani le lato Pacific Language Strategy po le lato ngā ngana Samoa lea. O lo e ina ya noa e fisosoani te mwhai on fisosoani te le ia le tātou le tio wha salalau. Ia ma o le si vaenga na la tau whaafonga fo inisio o Paul Kalame i tausanga fo o mato taltanoa tu iei. E iei whatasinga o fōfua mo le tausanga fo e whaafonga i le musika. E le tātou Laumua Band o lo o tamawhai e inisio tātou nei. Ma lo bava ai fo i ni alo matupulanga e fia le musika. E mawhai ona la tau whaafia mo alo matupulanga talavou i le tausanga fo. O le whaamoe maulunga i nei e mawhai o na whailoa ai ma whaatala no along whanau i nisi o whaatasinga whaapea. Ai mese e mamoli e toini whi au tā ua le ngata mtanga luenga wa onga o le tūlanga le tausoifua maloloina e manisi lava awa noa e mwhai o na awatua i Paul Kalame whaapena pon whaatasinga whaapena mo le manuia alualuanga i luma o la tō lumana. E fo lispolo keti o lewa a matan whaatala no le teimi nei. E iele vaenga le ta o le outreach. Ina ia mawhai tuso e tato apatu ia moa mai isi alum whanau e leo o maua la tau whamtalanga tūlanga tau so informa loloina ma onga. Ia o le fo inga lue whaatase ma le 2 DHPs po tato District Health Board se le Laumua i Wellington. O le tato wa vision po tato wa ai mamau.
ia ma le tātou misiona, vai mau tātou ina ia tātou ia pol whasalonga whasamoa i tono Aotearoa New Zealand ni. Ia au le tātou misiona po le mission, o tātou e whawhiwhia, ia wao, ia fo ilonglongo po ia lii, ia malapita ia fo tātou ia tau ngā pisinisi e lelei mo tātou, ia matau whai whaongal tātou ngana matu maanga, ina ia lelei ai pia lea fo i le tātou so i fuanga i tonu New Zealand whaaleanganga, ia mai se fo i tū maanga wha Samoa, ai whaongal tātou ngan Samoa. E pe ona tau moa mai, o le sina baenga e whaonga te tātou tautala i ngan Samoa i le whaonga le ti. Ia, Samoa o le nā o to atu nisi o ngā ruenga si ufonga lau mua, po Samoa Capital Radio mo nei tau sanga, ia ma mea na tupu ai. O le nā foi o avatu ai ma fōfuanga mo le lua awhi luas fulu ma le wha mo mo le whaatasi mo le tātou ta mao le langi, e whaatau nu ai nei fōfuanga uma. Ia, o toi o ni na yaso o na tātou wha mawai atu le lua awhi luas fulu tolu, ai tātou tō vai atu le lua awhi luas fulu ma le wha. Ma e au ai on tātou vi ia, whaaftaia le atua ono lantau singa alofa ia i tātou le nei tau sanga. Wa whaasau ina tō telo tātou ma le wha mai o le coronavirusi. E ui fo ina tō e sea nisi o tātou au whaafonga, ai meise nisi na whaasoa mai ia tātou pol kalame ono le wala aupa ia le tua. Ai o lo tō tele pia i tātou o lo tutoi. Ia maua pia le ngano le whaamafan whananga mai le tua mo tātou a inga wa whea le malangon ma liu ma le oti i le nei tau sanga. E mamuli atu lau whaaftai whaatasi ma le au whainga luenga le tapua inga le tātou au whaafonga le lua awhi luas fulu ma le tolu. O lo tau whaasoa ma le awa i tanoanga i lunga o tātou whaasalaunga. E amana ia ele manu lau tia si ufonga lau mua. Ina ia whaia tātou whaasalaunga i le whaaloalo ma le awa whatawhata. O le ana solonga le ia tātou whaasalaunga mo nei tau sanga. O moni et foi lau whaaftai tele whai por kalame uman si ufonga lau mua mo le nei tau sanga. Wha maa lo le ngā lue matavela. E whaaftai e foi lau whai pisinisi o pūlea ngā nu o au nanga soifua malo loina o le University of Victoria o le mtanga luenga leo leo o ainga whaala polpotonga mawhatanga mo le whaapitenga o tātou por kalame mwhasalonga. O nei por kalame na te lelo la tau sao mo le whaafonga anga ale atunu. Ia o tupe fo ina mauai, e ngā tele le whaatupenga o ngā luenga si ufonga o le lamua. O le whaafitai whaapitoa mo le au whainga luenga pa ia le tua, e le ngata i a tātou sao ni ngā lotu i tai au taitasi, e tapasai na i a tātou whaasalonga. Ia e whaapele mo li o le awa, masi singa mo e ngā singasi. Amu ia i mātou e talusia le au whai lotu i amatanga o whaasalonga i a taitasi. Whaftai atu i le komiti whaatonu ale si ufonga o le lamua. Tai fono le li lo ia tonu mafono au matani ken a kui. Dr. Ali Tasi fui mohono tāwila o le sui tai fono. A fionga le maamea o a fionga o sunga fo ia sua le maamea. Tāwanga a whele se wala o i o le whailau tusi. Fionga ia tofa sua fole kosi o lewa a vene mo le tato treasurer. Pe va aianga luenga tau tupe al litio. Whaltua ia whirini ete. Reverend Malaki Moai Ava i o tai lolo mawhtanga tu whaatase e ka le si Samoa i Wellington. Hutt Valley mapori rua. Ia mal whaiwhi au fo e ka le sia e whaka asa i wainue mata. Mo le au whaafonga Samoa Capital Radio. Ma total tonu na whaamalia i ne tele o teimi le mamano le atinu i pol kalame sa mātou tam whai e whaasoa atu i astaitasi. I au le mau le atinu i le ailawa se whaiva e asa ma se mau. O lea e au ayon whaamalulu watu e le mamalu le tātou au whaafonga le atinu pele Samoa i ni sewa o nei. Ia ma le au whainga luenga le rua wheluas fulma le tolu. Watu i maalupu enga i puenga i ni whaale tonu sa iai.
Ai velo o leo whatau wa e whai masoia o nei o le au whai ngā luenga, le au whai polkalame uma si ufonga la mua. E amata mai lava le au whai lotu, e o lawa i polkalame le au tala vou. Moli a tau e mātou mo o ngā lofa, ma wha manu ianga mo le tau sanga fo, rua fe lus fufa. Au wha mo le au wha fonga tā puai al si ufonga la mua ia te ro nei. I lunga o ala leo wha sala o le tasi o ono tesi mal tasi wha mo, wha pia mātunu i whafo i lunga o le YouTube, ma le Facebook Live, wha tasi e ma le Samoa Capital Radio app. Ia maua e o tau ma tātou uma le loftu no le tātou o li whaola, ma se tau sanga fōsanga le mū ma le manuia. So i fua o le tau au auna afamasanga te alu Morisi. Yeah.
Alo va tai lo fa fo mai pe le tau tua le si fonga la mua nei vai nga o le uli na ua se fulu mana tasi minuti o te nei a to es fulu tasi minuti ona tale o le tula tasi ya to fa talo fa ma to fa malo atu le tata wa tunu o le nei vai nga le tata tau tua mea na ua mai atu fo ile sa unanga le fonga le pule ya po le si o le tata tau tua nei le si fonga le la mua Wellington ya wa fo i tulanga sa ya fo i le unanga la wala leo le si fonga la mua le ngata le ala leo ya fa pe fo ile tata tau tua ya mai Samoa ya mesi foi o tato unanga i lungo le Facebook ya mesi foi o le YouTube ma le tato app ya mo le nei sanga lua afe lua se full ma le tolu wa el manatu o le toia so muli nei o le tato tua ma le tato fai nga malanga foi ya i le tautua le sifonga la mua o le nei sanga ya le toi fasilia so mato leo na o sa no le fingo le pule ya ma batu foi fa amnianga i lo tato wa tunu o le lua afe lua se full ma le fa. Ya e manatu ya o lo so longa manuia ya fuanga le ya so le tata wa tinu mai se la to lo fianga i fe mga luenga ya mo tapo inga mau fo i tono matu i tono ainga i maota malawa ya fa talo fo i le fanga le no fo i le nei matu lo mafuta mai tono mota tangata matu ma mota nga singa se le ya so ya ma lo la le tapo ai ma lo fo le flau ma lo langi e mama ya tatu fai u fia le ya so mo le aso muli le tautua le fonga la mua ya i ni tatou pespesenga foi ya ni vainga foi il tatou talnoanga tatou talnoa foi ya fai oi foi ya tatou fainga mlanga ya o le nei foi tausanga lua fe lua se fulu ma le tolu o le uto es fulu minute o na talo le o le tula tasi rona winga to e fai tula ma minute se fulu o le tatou tautua o le lua fe lua se fulu ma le tolu ya e manatu ya o lo so longa le lei ya ma mai fo ya fe inga tatu tino e ula vale vai atu pe lo wa fo le tau i Wellington nei ya lo fai la fo i matimu ma tau ya o le tulang fo na pe o nei fo i le talo le tau mo le nei aso ya New Zealand atoa ya lo wa fo le tau ya mai tau fo i tatu tino i Samoa lo wa fo le tau le aso na fi mai fo i nei vai aso ya to fa talo fa atu mo to fa malo atu ma lo lava le tapuai, ma lo le folau, ma lo le langi e mama, ma lo fo le talo, ia i tātou tautua, ia lea o lo tau sila mai lava fo ia o lo malo lo sila fo i le tātou unang nei, lea o fai ngā luenga, ia awa lava fo le tautua ina o lo tau pa ia ma lo tau ma manu Samoa, e ala le tautua la wala leo, o le sifafonga le lau mua i Wellington, ia le ngata i lea o le tātou unang fo i lungo, o pinga tawhai langi e peona iei le tātou Facebook, ma le YouTube, ia ma le tātou app, ia i le aso ma le aso toe fa malo atu ia ma toe fa talo fatu ia i le vaenga o le tātou tautua ia stein foi lea ona fa tasi mai foi lea nisi la uso po nisi la fainga luenga so lea ia tu fue ia tātou va alua tu foi le foi aso nei foi taimi ia se pa ia foi stein o le fia na nei le tātou nanga ia ai pe ona mai atu foi ma le tautua ia le uso ia mari fa valu ia po le sunga i le faila unga foi le tala lei ia e le sunga ya mari ia mai tau maftanga mai le tau na leila ia se ia pa ia mai fo ile nei taimi le tato unanga le fo wa se mai le foi ia po se mai fo ile fo wa fo ile fa wina pe le tato unanga tau tuaina le pa ia mai mamalu se tato tinu ia o lo mafuta mai tono ainga e mai se fo tono nga luenga mai se fo tono lo sa na o lo enga lue mai fa longo mai ai ia le taimi le tato proklame mai tau tua ya o ila tora sa ni malanga de yaso manu ia la fa fainga malanga le afia ngai mo tau fela fo ise me o le a felolo i solo ia ile tatu tinu le yaso ya ita faonga ya o malanga i lungo le wala ya na fa manatu pea ma tu ya tu pea lu saonga le mu ne ia fa mo e mai se la fo pe fa pe na wa sa ni fo i malanga fo i ya ma fe avia ia toi manai fa nau ya ile taimi o faila fo isi ma se o le wala ya ma tu nei Wellington ya no le fai ma tu uluti mu le taimi nei ia ai na on famna tu pe le taimi na ya te o e fa foina le tavale ia fa mo pe le saonga le mu ai alu lau tavale va ai tu se fa nau au tilo le fa ata au tilo fa pe fa ata ia ai vai atu i foringa se fa nau ia ona i lo le e tau wa ona fa au tau le avina lau tavale esa ia ole na
ai a whaapea fo le wa alu e fia moe tātou lea i le pito le nofo le le si pito le afta vale tango e ene fo le awala te ene le fo le mpui manava le afta vale nei te ua fo le wa ia afta vale fo le pe te i whaapea ia te ila ia ua na te ila ia ua fo le wa me ia le afta vale ia ona whainai lea tango e whaise vaenga fo le whaala i le afta vale pe a whaapea ona e sauni malanga umi. Ya, oile ufatalo fa malei taimi fatalo fatu ya e tamata ya mai matafola ma lo lava le mafuta malei taimi ma lo fo le malo lo ya esa oile tamatiti fo le fa tu fisili tu fa au so le wa mai lo tama fa mal tamatiti ya malo lo la malo lo yo le asolua to el watu fo le fa au to e pasi tu lu ole falo le ainga le to au mal fa au o feo ye lo tama to e vala au me volta mai titi lea malolo al tamiti le na le lima tau sanga malolo e fa pena fo le asolulu a fe tu fo le fa au fo le la tu alu tal mo manga vala au fo ile ainga ya tali mel tamai titi lea malolo o le fisilia tu al fa au a fa mai al tali tamai titi malolo e o la stona wala tu la se singa al fa au fo le i ainga yo tatu sa mo ya luasi singa o na le tu le ainga man e ana na luatu ai ole fe au wale fo tina le ainga na tama titi ale lima tau sanga o fe ya lu tama o malo lo fo me tama titi le ai sale lo longa no na ilo atu no na ilo al tama le ainga o le sto na ia la tu ya singa al fe au o solo le pasi alu isa longa te whao ai. To e 5 minuti ona tale o le tūlai tasi si whanga la mua Wellington e tātou hoi whaafia fianga. So i whiroi nei taimi o le o le aoli, whatalo whatu le sunga ia tiu a lilo. Ia whape foli tama leanga leo, tama te leo, ante le liva. Ma lola vale mafuta mai le tātou poklame nei taimi i o whaafia fianga so i whiroi. Ia se i pa ila fo i le tūlai 5 i le fia nanei.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ia va pe fo e sauni ni ta faonga le fia na nei e me si fo i maftanga ainga e fa ye ni fia le lei fia le lei ma ia mau le nganga o le nei fo i aso ma le nei fo i avai aso ia o le tau fa mai ina fo i o fo i le o nga luenga fo i me si fo i o fo fanga o le luafe lua se fulu ma le tolu lo no vinga i le to ia o nga to inga mi fuli le o lo walu te su efisi ai o to inga me foi lo walu te mana o e tau ia le mea le ana no fo ma o le tau sanga a tole nei ia i le fia le la foi na nei i lo to ia nga na to inga o langa fa pena no usau ai fo i le ma se mea na mo wai na o le vai ma i lo lo na ma i le tele ma i lo lo mo le faso fasi mai le mea mo le fia la vale sei tulo no winga la afa pe te folele te manu yo folinga au le leina ia awala te alfa pe na le fia na nei pe fa pe o le ala e alu folele se fia ia po oni ta fa nga fo ile fia na nei ia le po a inga fo i fa ini la to fia le fa inga vai aso ia me se fo la to la au ta fa ia ta fa le lei ule to e fa to inga ta fa fu le o lo walu e te mana o e te fua au uma le au vanga lai o fia ia wai pauna le me mo pe ya o no folele tatu tali ne vai aso pauna paule me mo to inga tanga fa pena folele su folele mana o ana te fua au uma se vanga se fa fianga paule me mo to inga tanga fa pena ia na masanita o atu vai aso a tole nei e to fesili atu ia tanga ile fo mai fa me fo mai oi ia ele lo ia pole ale me pole ale tu langa o ia on pa ale me le mo te fa ngo to ile family le masini le la to inga tangi na ai to inga tangi vo le family masini ia ele o ngala to inga tangi na e vale leina nei ia mamoa se fai unga fo i o le tausanga lua fe lua se fulu ma le tolu fia ma le manuia
Ia seki ale po whawhiawhianga su whiwhiri ni teimi o leo uli le tautua la wala leo si whonga lau mua i Wellington ia mai se fo le tātou au nanga i lunga o le tātou pinga te whailangi le nei teimi o le tātou pokalami ma le tautua 5 minuta te nei le tula tasi ia wa tala fo le tātou leina a iai lava ni o lo whaanga mori po ia mo si au ainga o lo whaafonga mai ia po na iau mātua e fia mo mori ai ia o lau o maua le avano le teimi le nei ia o le toi aso le nei ia mo mori o tātou o lo whaanga ma whaamanuia ia le tausanga fau ia ina ia wainga wa wo o e pele ia te oe mo moli fo ia o le tō whai whiau sole o le mea leo te whai atu ai whai atu sole le whele le tau le ainisi fo le tata whaalongo mai ia mo moli na la tō le whaanga ia o na le atua so lono winga e tele au tō tangata fo le lolotu po le mea fo ele oiloa e whai whiau ingo le isi vaenga fuole le vidi mai e mo moli alo faanga ia o na le tua ia ale la tango a matatu mo moli atu ia lo faanga ia o lava lo faanga o na le tua ai mai se lava ia ila tau fo ia o na le tua ia pe on tau fo le fionga le pule ia sanga lue ia ile ni tau sanga atoa ia le ngata i pol kalame moli o lava o asia singa ia mai nisi o pol kalame sa vita tunga iai au na le tua le tau tua si fonga la mua i moli te le atu lo faanga ma faamnianga o le tau sanga fo ia o tau sunga fo i o fale tua ia manofa alo ia fa pele mamalu mo le pa ia o tau e kalesia faamnia le tua manuia fo le tatu anga ia tu i le fa ingo fo i le tau sanga ai tatu fa felo ia tu le lua fe lua se mo le fa le vai sa fo ia manuia fo le am tanga fo i le tau sanga fo ia o na le tua ia pa ia e kalesia ia mai la tau umla foi sanga lua foi le tatu tau tua nei tau sanga ia mo li foi o lo faanga ia i ainga lava ia te wangalo te ia wa faisi piste o pisi nei aso ia ai misi ia o lo faanga mo le tau o lo faanga ia ainga lava ia ainga se utama ia ina i fea ia i le fio anga o sala i lua i samai ia mo li foi o lo faanga ia ainga se utana o se utina i vayusu i faleata, i whapea fōi, i anisi o fōi o aingo si utama i nai sāle lesi, ia wae te lea al tangata, melea i te uangalo, ia mori a te oro whaanga, ia o fōi lele o ina tō fōi ia o mafuta mai fōi lene taimi, a inga uma o uso o tō whawhine, mai la tō umalava, ia mori a tō whaanga i se unu pele, ia i sala i lua, ia mai se fōi se o mātou i kale sia, le ale asau ne fa fale le mato falsa ia po le malu tapua i le vai so fo ia manuia lava tapenanga o le fa moe le vai so fo si tatu kalesia mi si tatu no ia lofa te le atu fa mni atu le tau sanga fo ia te uto umalava ia o paanga o wo au mea mamai o e fie foi ia e mafuta mai tatu proclame ile aso male aso ia moli te le atu lo fa mnianga o le tausanga fo mo o to umalava ia e fo ia ni tanga fo lele ia o roi te fa pse se lo witele li le tas se lo witele li le tas se lo witele o pole ia o ai fo isi o ita pe ia te o ai fo isi o lele o ita pe ia te o te mi nei ia o te lofa tele mo o na o ita pe ia te o nei aso ia male nei fo i tausanga ia fa manuia tu le tua ma ia fa manuia tu fo i tausanga fo ia te oe ma se wainga ia ma tato mo pel ma tanga fia ia wa fo i ni mea fo i lele sa fa le tonu i fo ia i le ia stanga te sa atu mele ia fa manuia tu le tausanga fo i tato paanga o wo tinama tutua tamama tutua i tono ainga ia fa manuia tu le tausanga fo fa pe fo tono mo tanga tama tua mama o tanga sengase alofa tele atu ma ia fa manuia fo le tatu anga ia tu fa felo ia tu le tausanga fo lua fa ia ai o le tala tatu lena ai fia vala mai memori o lo faanga ia i lau fai fe au o lau e kalesia ia o lau ainga o awo lea o maua le avanoa yo ile to mo si tatu avanoa te fa manuia ai ia i le nei atau tua, to e pau nei o le aso, o le o to e fie tu la. Ua to e whai tu la, ia ona mai ale o le tātou tau tua o le nei aso.
ia po le fo to e tolu i tu la to e fa ia ona mai ale on tato unanga o le lua fe lua se fulu ma le tolu le melea vala au mai e momori o lo faanga o tino fa i te ua e misi le va yo le le ia le fa longo mai o si to fa fi a woi talo fai la uma moe le o momoli mai ona fa munianga le tausanga fou ia ona fa manuia te fo ile o le fa fi au ia te oi ia e no fo ia ma le lo fa fi au lu sofa wa ia ini si o tangata so le e matuale i loa e au una le tu ia sofa e pe a tu i lotu a ia le na wala mai mori o lo faanga ia le ngata i wa inga si au fa fi au la we kale sia ia mai pele ia te oi ia i tātou whaamnianga i watala tu, tātou leina. Alela, watu i pēr tātou, awa ia tu pēr tātou whaafiafianga nei teimi o lea uli i na ua se 12 minute, o te ainei le tūla tasi. Tolu walu lima lu o fatasi te wala mai ai fafo to Wellington o mile o fa tolu walu lima lu o fatasi. Toi fa wa tu tatu fa fianga na e pese le tawa ana ia ona na le we tatu wala le tau fai mai talo fal wala au ia te vo mo ia kasi ma lor so fua o vai vo le mangi se via ko ai vo le kupe wa tele tanga wo ta fau o nga male pa kila fai vo mo o le fai o nga video ke wa tele tanga ta fau ele si va na ia mo alo mo le kaukua aftai mo le ko lo faanga ri nga yo ai no bai we konge ia te po shoma ko kalesia le livelo faanga i o me masang o pa ngolongo mai ia o ai no mala we ia ko mo musila o lo fa ngolongo mai ka ko po kalambe tai ia mo molia ko lo faanga yo ko ofisa la usuma kasi ya me se puede lipule ma lo ko ofisa ya ko fuema ko anga ma
na ko umanga e ko kua ka ko ala leo ma lo ko kua leo ko janga o nga ka ko fe ka vo leo ko singa ngile nga ko o se anga ya o ka ko la sia lo leo le lua fe lua summer spa ya o angi fukia mangi se o ngai ko sanga algo lua fe lo ko lu mangi se mun fa de ko mali ka ko fo kwa i mo ko sanga fo a fo i me o sa wi le ko mo ka ko ya ka ko fa mo mo le ko me o ba ya fa mo wi le ko lo nganga ni ya so kasi ya me se ko so wa inga tai ya le ko son fo asiata ya so le foi atu so le wa alu ne ya so ne va ya so fi we su ya tu la te ngari o le mele ai o le mele wo lo ne me siri le wo le va na fa te italia ti ati o never ya so o le mele wo lo ne e pe tau te olo i ngā luenga. Ai wa ai li tatu o mai le atoi runga le te o ai tau te iai loa maritina le ainga. Fa pea. Te pālo no kua i do pokalame mo akaku mo. E ana te o. Pa ngā voi lame fo ngā ka ua. Ia pālo mo i tako mo. Me tau. Na, ia pokalame. Pero voi ke ka ko paanga o lo paanga lo mai ya pa manguia pie ka so fo. Ja, vafte. Ma kanga fa te au lo fa ya foile. De na lu na fi kai ya kai au mo le kai au ya. Ai le so na ya wonga. Ya mo wa ko la ko se ko so fo fi ya man mu e ro ko le ko. Vafte. Ja. Vafte fo ilo sunga fo ya me se la terenga. Ya wa pe yo oilis tanga ta eser mali e yo tato po kalami atol tai au afta yo le wa vala au mai e u fa pe sole pe ya ye se mele wa ni mo la tama le wa atol ai malon fa so fa tamari e sa le ukala pe ango foro to finga ya pe wo ka ya ko na me la ya ke wo wa ya ai ya pisia vo le ai malo le kwa mo pisia vo ya Vaftai, ja. Ja, vaftai het voor ilo tau tu voor ja, ala tatu fa so voor ilungo tatu ala leo. Ja, lo fatele atu lo fatele ngam na inga. Ja, vaftai. Ja, vaftai. Ja, talinga siata. Ja, tasi le tanga tai masa ni ona wala au mai sole. Pe ole tal no an minsta. Ai vaftai. Ole wa wala au mai le sima siata ia pole vai malai. Ya ma fa ilo mai fo ya mo fo no fa ngo ta sile tanga to fiu fa longo longo ne va fa persole pole mea e la na fa sanga ilo martina le ai ba e mo ile ftalinga siat o tatu ne va i si va pe le o itina o se va tatu o a tau ti fa sanga ilo martina o le fale ya en to nga me vole le apatu le telefone so video tu le tu le fa martina le ai tu la fa tu alta mala se utanga tu ale se video tu ai na you show ya le tio fa metina dai tu a fa tu le tu ya va ta yo lo mo vele le se fu la le nga sia te foi mane fa tu ya tausi ya mes fa no fa no ya tato mafuta pe le tato tu alo fa tu fa manu tu le tau san fo se to no fi malo jo te tele lava ya manuia le tau sanga fou ya lo sunga foi ya male ainga ya fa tai lo mo pe foi le malosi ya wa foi le fenga ia nga luenga ya na foi ya tunu ya po le malo tele lo to nga luei mano pe ya wa foi ya fa nga luenga ya da wi vala au talo vala au mfaya ona ki ya lo le tio fa mo le lava ya talofa ya malo se fu Ja, maar lord se voor. Ja, wa mai le nei auri. Pa manianga. Vaftai. Ai se vai ungo talonga le nei vai aso i le paka i pesa pak. I kirkiti. Ia. Nei le wa. Pata nei le longa tomi. Oi, ja. Maar nei foi ai mai. La wa. Na. Aso mua. Ta aloile. Au te tau sala male uafi. Ia. Maro fuge uafi. Ai ta alo le kana na fou. Male visin manu malo kana na fou. Ia. Ia.
alu le rauno na lua sa pai le au si tatou tonu por lua e ta si tatou au alu le ta mi sanga lua alu ai por lua male au te tau sala ma lo por lua alo ia le kana na fou male au le puruafi manu malo ia kana na fou ia o alu ta mi sanga tolu ia ta alo leo o polilua male au le visin pol au le o lato posting le ta mi sanga le nei tau sanga manu malo le visin ia malolo le au si o tato pitonu ia lo na winga la o tasi ia malolo ia le lana to fai lo na nafi ia talonga ia ta alo le polilua male au le puruasi ia manu malo polilua ia walua la malolo puruasi lua malolo ale aute lua malolo le machine ya tasi le au le kanana fo tasi polilua le lana to fai le ta longa na nafia polilua male kanana fo esu ai se awe wale au la numero tasi o fo se au le malolo au lua fo malolo le au kanana fo ya wale le unga ta longa ta ia kanana fo ono se fulo la to aile tanga mua iva la to pe turi le au puri rua lima pe ono se fulo ai ya to ta lola ia le au puri rua iva pe au se lau duas fulo ai le au kanana fo se furu lima ai mai alo ala tope ole ke fai le ta ronga ale puasi male auto tau sala sa ile numero 2 male numero 3 ya ole unga ta longa manu malo ai ile auto tau sala la ta longa ma puasi ole nei la tau sanga e uia na tasi si tato au mai su tato pitonu ole na fasitele au pitonu le tai nei lo hat ya ale wa tu la mai le unga nei tau sang la to wat foi pori lua maleipu le unga le nei tau sanga ia tu langa bomo pori lua dona lua ia le au te tau sala dona tolu le awa rua fi dona fa le awa kanana fu ia ai mandalim ai le awa le au le sa hostinga ta longa le nei tau sanga le awa le fale va po le risin yo unga na ta longa le nei ma yaso pa manuia le tu si tato watu awal fai wino le nei tau sanga tato fale atu mal manuia tau sanga fo le lo fo mal manuia le tu ia se tala le fa manuia tele lo to office awal au nanga le nei yaso ale ngata le le nei tau sanga ato sa fe nga yai le office e ma tau longo fo i puia li si tato watu i me tu ya le ngata fo ile o me o le atu pu da sitala le nei taia fa manuia fa sa la ngoli nei ya so fu ma ye manuia ya fa malo fo ia ila to fo ia mes fo captain o te tasi ya le tamisanga pe un fatan wina le tatu ai nei Wellington ya na wai umle manuia ya ele o le malo tu lua pe tu tolu pe tu fa pe tu lima a le nganga ye ele manatu o le nganga au tu la fo ina fa ye nei fa mo mata longa kilkiti ina ia fa masani ai tupulanga ia mo ai le fia ia au telefou ia me se au ta alo ia manatu sa ia mo manuia fo ia le fa mo le so na fia malo fo ia au ta puai ia ila tou fo i sa ta pu ia fo i ma ila tou fo ta sa ta alo ia mo ale nga ngol fa fani ia me pitu sili le on ta wa ia ai fa after tele la fo i mo report i watu ina mai ia tulanga pe ona ia ta longa kilkiti ta tou Wellington ia mo ni tau sanga lua felua tolu ia family atu foi ia le tau sanga fo ia ila usu foi ia me se foi ia ainga ia me la to umalawa ia sa ta alo ta i ta longa nafi ia manu ia tele ia le nei fo yaso fa tai ia manu ia le nei yaso fa fo ia ole tam sanga ni sa fa tau nei Wellington le pia olo hat le sa fo mai fo ia le tato mala aulina mala umai ia e fe fo linga mai lima au kirkiti sa tau va ia e tasi la wale au mātou nei por rua pe ona mai ma tau atu
ia pe ona mai report ia nala o Champagne po rua no winga fa au tai Wellington ia I Lower Hutt ia tasira o nei po rua I langa le ia tanga le ia kirkiti tanga po rua so ia se vai tasira au so le ale fa au mai o I Lower Hutt ia ai pe ia ona ua le o le manu malo ia po le tulua ai o le nganga taua ina ia masani tupulanga ia maua fo le fia ila tau sa ta aloai ia maua fo le masaninga wai ia nisi ta alo o ta alu ta longa ni umane le ta longa po se fa moi ia ua masani ia pe o le nganga le na ia o vaenga nei ia o ta longa pe ona fanga so fo I po rua le na fama I Wellington ma Lower Hutt le so nafi ia le na fama una le fa una man wia Luas for 5 minutos te nei le tu la tasi te tala pel tatu leina ia pe fia vala au mai ia moli o lo faanga ia wa fo ia wo ma inga o lo fa fonga mai ia nei taimi ia sa o le ia no winga le taimi nei tele la tu wo ta fao ia ai se vanga na ila tu fo le lo le mafuta mai tonu a inga ta vale ia au ti ofo fo ile ta fao le timu ia fa pe ona timu o le faina o le inga o ta fao se paka po se painga sa fa mo o ia le aso le ia wala au mai mori o lo faanga o to e pauane o le taimi ia ona tatou fa ma vai lo le mo le lua fe lua se fulma le tau se fanga la mo Wellington to e fa o atu tatou pese le tawa ana Saluta tu walau, talo fal walau. Ya ro fatasi. Ma lor sai fua. Wa nga o nga ke kiuke po. Ya, lo matunga lua tu mlau so tu fue, ya fa pe fo sunga mari fa valu. Ya moni saluta tu fa nga luela. Truck road ale ala ro weling ko ele finga. Na ele yo le fu fo ka fa no ma ko ine ngo fo fa le au de ni kupe. Wa au de kupe ngo fo le pa le ya fa no lo le kio. Wa tai, ya ma tau pito nu. Ya ma tau. Wa mo le tau au kilani le taimi nei. Ele kongu ka u ya ma ko. A tim. Tim. Se pa na se mai ya. Wa kim ma pulo ro maria. Wa ta wa le a ko ta ma le kim mo pulo ria. Wa ta ta se pulo ria fo ma di le lo le sko. Ia. Au to inga ta alonga ya ngal taimi nei le fa timu. Tama voi le ale o se move le ta vo le move pe le swipi ia pe fai fo le tomino por fai ta vo le sa fai sa mo ya solo ta isu. E que yo voy ka wo ngi le ka lo le mo wai do vo for ki sanga vo le sta like ya ma ko le sister ya so ya ya mo ya ma ko le la ngi ngai ko inga vo ia fa ka ula ko me ma ka yeso ya ya ma fa ko me ma ko le ka solo ya ma na ka solo ya ngai ko inga vo le mo le fa ko la ko ponga ma mo ya fi la ko pio ka na ko kinka ko ina ko ina ko me o pai dai no mai la ona fa ile kiwi nga ona le ngai ka wa ko inga se si mo fa ile mo nga ile sta like that mo Elan singa le kele la ngui wa I ko inga wa inga ko inga ke wa me to lo ki ngale pinga wa mu lo ko inga sambo mu ko inga sambo ngale mu ko inga sambo ko ki ha o na ma ki pe fa si ko ki ha o mu lo singa nga mu singa wa ma singa ki
King ya wa senga wa idolo ko inga mo ile ko i wa ma ro senga ma mai ro ma le ko inga o ya ma ko inga mo King ma ha ma ka na ko inga apa no King o apa no King o me la nga de mo ngi ala pa no ko King o Ora me la nga le ko ngi ko inga si o de ta ho ide me fa sa ko ai o King ni senga Yo me haya ko inga yo que vi ya ko ke pulu dia mana ya wa dan dan so ira wala so I put ka wala kan ko si ka ai kan ko ba ke ta se me anga mo wa ai de inga tut pu ya ai de me se ku pro ye tu sala su et fa no ko ko to se no vi se ba que no vi se fa no lo to sa wa ta si ma ku fu e ma kamo ai le na wa mo ye la post si foi cá era para nego de gorna e faz o na por foi um bem de que eu fia era com melhor de caia ele vai pegar uma coisa que caia por suca vendo mas já não vai a caia só a cor aí vai pegar a caia não vai para o de se vai olha nada o que de ai mà này phố ya mà me funa le trong phải trong phải này stay mi le phải le ato le uli la chau e por fiaf na mà này Pe manera que fa solo a copa pe manera que fa solo a ai ro pe a caia a fa u ai mi sei da Ore o wi nga wa nga foi mo ku nga ma. Ma ni pe ku ko i kena ma ka ko ri tio. Pe wa ma ko wa por fiku ri ka ma ka. A mata ele fitu ele vi o fua. A mata fa nga lotu ya a for fitu yo le po kala me ato ta hao. Ele o ia era po ka mo nga pu ra ko ri ki wa ma wi la fa no. Wa pe ko ma ko ri ki wa ka wa nga pe wa le va ya eso. But anyway, yeah, they can know you. I'm out at the one. I want to be you can kind of go. You go there. Yeah. Me I get in my way up kind of on the way. You see the kill. Yeah. It don't look you go to see. Go see an animal PPC to get on. Mal. Wala ti ko ri ko lo ka mo ko ya ma tai Pio me ngano que video ko mo fa so ko oficial ka ko ri ko ai ko pura na de yo ngai de ko ya sama ya la ko mi ki lo ko kai ka ko la ko ri ko pe ko nga ko un fo tu mo ko ide ki na kui ya Ja. Eriko. Ja, kan je voor je met veel kolen langs soort gekorrigeerd. Ja, kan hij wel kan maar. Is ook kan ik ook geen mooi. Sao de ja. Hij de ongi kan hoor ja. Hoor daar bij geloof pe sao met koinga lo kinang ya. Maar hoe kan nou apo ada ngana foi. Mali. Ja, lekio kan lekio kan kai hosting lekio se kan house foi be. De bang over kon ngi ya. Siro ko na me ho pe ko sa me la uma pode passar mo la wa ko so ko spui. Chega me vale fa ya tu fa mai. Ya. Me de nang ku mai na mo de kulo. Ya na mana ya. Ya pio se u na wa ku mai. Loco fa, kurma. Taila. Ko chala idua. Ya, le lava. Ya, si fue a los singom stam ko ngai la ko ro boy ko kurma. I ma lu ya san murianga. Da te wa lo mai me ngai ke le ya ko. Ya ila ulava le ya uri. Ya o kang sa o de wai on me ai kang sa le wala le wai hola me ma me nga le ko sa wala ya esa le ya sa wala wai hola me ai do el me sa wala au que si mo po fer ngo po ala ngo ko ngala e ka wa mo ko ngo ngo ke le al sa wa le ngo le aso na mana ya lo singa ala fa ko ngo ko lo tai o ni ko o san mu ya le pa ko sa mo ya la
ko te ala ko tu leo na so ko ko na vai va fonga ka ko kula ngal ko ko le tai le kio Samoa Capital Radio yeah la presente la tai ko presente la fa ngolo e mo ngi ko so po e mo ngi fo ki ma si ole fo ka ba ya ya wa uri au le ko ka ko fa ngambulanga e to so po ya mo ya ka si ka ko le kio tai tele lava ya te lo fo suafa ya ai lo fo tele atu mo ni fo te so fo ya le so fo ma ainga ta to fe ro ipea ai ta to tua ya fo ya so lo fatu ya fa se fo ta to la una ma yo kilani ya mana ya Ola o te luas futolo minuto na tare o le tula lua te talapele tatou leina mala mai mori o lo faanga ma mori au lo faanga manuele uma ia ni tau sanga lua fe lo tolu yo ia pe ona foi inisio tatou vala au leo mai atu ya mo lo faanga mori pola foi au foi le fa filo ia atu ia ile tau sanga wa vala au mai ya ana fa no mai se wa fa pe wo i talo fa se o tama le wa lua tau sanga le fa to fa longo tu la e fa manuia mai ia o tau sanga fo ya o ila tau foi na malanga mai Samoa e fai as fia mai mafuta mafana uma ainga i New Zealand nei fa pe foi Australia ma America ya lo fa tele atu tatu proclame fa maria atu tau sanga fo ma lon malanga ya mnatu lo mo e o tau fia ina o tau no mai ya o tau mafuta ma nei o tau walo mafana ya o lo nga lue foi ya i nei foi nei atu no ma wai ya fa pe fo ina pe ya no ta wan nafi fa pe fo i wa te ya o te o lua ma tua ni malanga mai Samoa i si lua tama na fo lele na to fa ma vai Samoa o lai ma nei lo na fo lele lai le o tama ale wa tau no mai na nafi o lua tau no men nafi ma to ina ya o fo lele fa fe lo ya to lua si lua tama wa i le leo ya ona wa power swing fo yo nei o Toi luas fulu minute ona tale o le tula e lua si fonga la mua fa fia nga si filo ti tala na no mori o lo faanga ya wa fo le fa amanuianga o le tau sanga fo o ile te ine o lo usei rosa o lo usei rosa o le te ine ua ofu ye ile la Seen
Ya, ole ua tau whai mele tātou wala au le wa iai te mine nei tu wha olu tātou pese wha moi loto nā pia mai tātou ya pese ngafo nei taimi ya se itali tātou wala au lea ya poni alo whaanga ya whatalo whatul wala au ya whatalo whatu tasi ma lor sai fua ya whaftai de ile tau ofisa ma zau na luenga whaftai le hola umma tau sanga tai whalongolongo pēr kulava male fia i asau malawa. Tai. O salatonga lei e tamo atu pasi whamalmore. Ma lor sai fua salatonga whele sa ilo mala au. Ia, o wainui leo te vile. O wainui mata, ia. Ma lor sai fua. Whamanui atu le. Wa umat kisi masi a lela anga asu da atu le. E tau sang fō. Whaftai. Ia, e whamangu ia kui tau sang fō. I ka uma si o mako ua whenga. Ia, wiri koge a koa, ia me te whoi ka maua mai e isi ngu i kua, ia kaukau kua. Whakai me kaukau kua aku ngu. Ua loa whoi ngā kou ngā lue. Ia, e me whaino fia, e me whona mana, wakaka anu au kou. Whaftai. Ia, wana whaanga e wha mole. Kasi, e pēr whainga ngā ka manavinga si o mako ngua e mole koe o lo whaanga. Ia, si o mako ngua whenga, whamangu i akuru kau tanga fōu i a la kou. Ia. Whamana mole. Ia, o le lei lau sunga sautonga, ia, whamuli atu fōu i le tausanga fōu i lau sunga fōu i male ainga. Ia, tātou whenua pēr. Ia, whaftai. Ia, whaasura. Manaia, mamailale manaia. Le mori alo whaanga i sio na fioanga. Ia, whapea fōi o tōua inga. Ia, a tōu nuu fōi i le whaafonga mai. Ia, sei mahe anale tātou pese lea. Ia, ona tahina tu fōi lea wa fōi mori mana onga ia mai i la tau fōi. Ia, o loo tau pese fōi o la tau fioanga. Ia, e mori o la tau whaanga. O le tau sanga fōu. Ia pe mai ala tātou pese lea ona lea wa amata pese lea. Ia an soro le mana fiinga le fianga o whenga.
saina Leo se rosa wa mamai Ani ea ua e tau ole pua ma e la o mai Ai ono upa asala Salo ile asua Moso pinangalo Ote salo ile asua Moso pinangalo Le fa vivanga mai le vai mam le pese tili la upele ya pese pese ngala fo ya nga fo iti munga taimi o ti munga wa pese ya nga taimi o ti munga ya la to fo ile le wole fe wa i wole ini meo ya ona o ti munga ya ngala to nga pese ya ti pese pese fo ya ale na ya fa fisanga i mole tama ta moiti poltina ta moiti mai pese ya to nga pese pese fa pe to lima to iva minuta na tale o le tu la lua fa o pere tau tua si fonga la mua se ipa ele tu la lima i le fia na nei o fa fia nga su i filo i o lo tu ina tu nei taimi ya mai se fo i lo tala bel tata wa manoa e te wala mai ia wa fo i lo fa anga fa mnianga o le tau sanga fo lua fe lua se ful ma le fa ya manuia ya fa nga malanga na to fo i la sa ni malanga i Samoa ya mana tua ya fa pe ona ete mana umia ni au e fala au i o fai fa sta nga tau fala au pe ona mau mai Samoa mai se fala au me ti nga se tu lo pe o le Panadol e mana ya le fai o tamana fa tau tamana tu tono le atu ya fa pe fo ni au fala au lo mana umia mai fo mai ya tau na to ya lu nei ya wa le tai tai ya to e fai lo fo mai mana umia ni au fala au ave Samoa
ia le al tupu ane ni PFA sa mo se tu lo fa fonga mai le tunu ia a olo ia ia fu ala o pe ona masani ai ia tau wa me sei la tau lo foi le inu o inu lava la tu fu ala o le aso ma le aso me se lava nai matua pe fa pe nai malanga sa mo im fa tete tatou o le umatua pipisi fo ia le fa ma il taimi nei ia mana o fo e siaki pe to mana to faila pusta ia lai mo le avano te alu lo fo ma ai tile i malanga fo i Samoa le ia le tanu tu Samoa pesi fa ma ile pesi Samoa ia me se fo i nei tunu ia na o mana faila pusta lona lua ia po lau tu ilona tolu ia le pesi nei le na lo fa ma le na mo mana o mai ai le sunga ia le na o mai i o fea ia i wainui mata ia e lo fa tu mo o si ona fio anga o fenga i le pesi nei ia mali a fionga a swa Felicia Mikaele ia ni sa o le ia tmeta ile o ia mai mata fola vai fo ala o ngungu ia mo ila to ro a fie le ngase ngungu ma vai tau sami vai tau mafale o tato ia pe fa pe ona te ngase na le ngungu ia si o tato o tinu e tele me ai ma tau mafa ia el watu fo ia so na tango solo i me ai ma tau mafa e asia nei o ia ai tenga na te ngase ma to anga inu le vai lava le to anga inu le vai a uli ma le vai paipa ia ma vai fo ia le fa tau mai spring water fa tau mai fa loa ia le tama na o le va ia le tal pel tato leina te vala mai ai ia le pesen nei ia le na mo le mana o le sunga ia sa o tonga ia o lo fa tu ai emociona fio anga o fenga ia lo tal pel tato leina mo mori o lo fa anga i se unu na fa fong mai so se tafon nei lo lang uma lo to fa wa tu tato pese le vivi ingo le fi ango fenga ona le wel tato val au talo fal val au kalo fa ko le sumatasi ma lo sei fua ma lo le sei fue e la wole nga ka u ma e fo e mo mori ko nga lo fa ai ke u fa e ave so o fa kai ko foi se au ma ai ke u fa mai se o que le wangalo e que o le no ko se ela o le nga wo mo ngo ai ki wo mo wa ka o fa so aso umari le o ka o mai mo ya le mele ki fa se ya mai fa ngalo fe o le ngo o fa que essa mai o yo wangalo ya ye le ngo lo ku ele lo la o po fe me lo lo kuota ia sa ole ia ia wale lo por me na ma fa eu fia mo moli ni no fa anga to tele ai le e fai foi la fai fia o lo ni la ngala to i mari ngol fal tu fia malo o nyanga le ia ora se mori ko o lo fanga e fa mori ko foi fa ska kele amore ka ko le tio aftai mori ko le nga fa ska i fo ya ko nga nga ya o ma ko nga fa longo ka ke mi mika ka ko le tio wai e fa longo ma au kilangi ma ka ko le tio por kalami o le lei o le o ka penganga ya ma ke si fo ile o sia la longa foi fafka ia ia o ma ko inga ia tu foi se o que ma fa que le aso que tau vile mai ia ai sa lo fa kuanga foi de ia o foi fale no o lo fenga venga ma
ya le lo mai ka kangi ya la fo le fa mai wa lo mina ka fa ya ko e kasi ar kala le mai ka kangi o malie ro ko ya ka mi ka ke mai mo ya o fa ka o ka o la o sa o fo ko a so le si le pega lu ka ke o so le la lo se fa ia na fa mano si ai lo fa ko ia o le kele nga o kai ia e ma ka sa u fa ko nga ma ia ma kele o me ka o ke fa ko ma ia ia o le nga fa kai le fa nga ko ia lo le fio mai le ka ko puli ia chal mole si mole alvenga fika lo ko fe ngai mo ko wa me se foi causala ma la ko mo o ko nga lu ia ma lu fai ia ma ko ia nga ka po ia ma aka porque ko li kio a pe fai ko ngi li kio uma ia e ngu merkaska ko o me lu le kio america yeah malo ole ben ngare ai ai fa kai tele mo lo fa kai fo ile le o nganga o padi loko padi ko fa lo o fa lo o nganga fa kai o fa kuanga ia e manguia ke fo ile ka usang fo lo fa ko moria ko lo fa nga ile uso ya tu fo ema o ko uma ia ka unga ia lo fangia le ko ai fa pelo ko so i fo awanga no lo ko fe na ai manguia ka ko waso lo manguia fe ngai manga venga kasi ai dia de lava ia familia tu fo fa lo ko inga nga fe ko e lava ko o ai sa mulia ia unga sa os ko ia kasi fo ia tu sa nanga ia manguia lava ni tau sang fo ia ai manguia le fiasi tai ia lo vatu ia tai mana ia o familia o le tau sang fo mo ina tau fo yo fia vala mai mo rio lo faanga ia sa le ia angalo le ngoto fai fia ona fa ia alo vatu si ma to fai fia ia ma fal tu man no faalo ma na ia na ai fia mo fo lo faanga lo nu tau le ngono nu mo ia tu le faanga si ma to nu ia mo ila fo na o te fa te o mal to nu ia fa no mal to nu o le mo ia tu lo faanga fa pe oi se va ai si to e fono ia le fia onga ia pe to fa e mai si tamale o mo me no lo faanga ma ia wala le li awala le li to fa e o mal to nu pe fa pe o na fa te Wata le lua. Alo vatu ya Ellen Salmon malo Ellen. Wata unu ulta malo Wellington. Ya lo ba ya tu le umalanga malta malo na ya. Malo lava le malanga manuia Ellen. Ya mesili na wa fa uina mal fia fo fa mo sanga e tu sa mo ya. Na fo to sa mo ine tunu ya. Malo lava mole. Ya. Se de ya se. Talo fa tu le sunga ya testiva le mafuta mai le la umua Australia, Canberra Australia. Ma lo lava ya mal tamata ya me fola le wa. Wel tata vol audit fai mai talo fa au. Oi se kalfa to fata stasi o tinu. Oi, au kilania. Ya sauli. Vai la le mela le mo ne tupune ya. Mo me vole le oro tina mata mai ti o tafao. Yeah. So lo to per vidi mel telefono te to. Se cara de mo fa rongo e ku fu mai so. Se o kal. Me yo la kinga singa sa mo ka. Ide fa pingata. Si o kana ke malo si lo fa ko le ke ngama. Sa le ya. Se pe ya no fa ya tu fo e tele tatu programa al tao. Mai fa mo ngai ma e pe mana ia to fa uitua fa mo pe anta we tu fu te lo tai vai ta to fa mo ngai e se mal ta fa mo le fono fa tu malo amai ai gatino yo kirani ia malo fa tai malo ma ia pokala me tai au tai falonga po ia to pe ona uma tu mata mo fi sa o le liso
Si kai ka fo ia ke le ke mika ki fa vai vai ia wa ma ma fuka ma ma ka ko rua fo ngan. Ia. Ia ka ko fa longo lo ia o ru pe pa o mai le le angil o. Musu winga ka nga kai fa ko ma winga le lo fa ma le. Sorry. O ki wa mo linga foi se aui. O tato o whainga luenga, o mo meo tangata fo le lo fo mai al mafau fau. Po ai al tangata e tiuti al tato o fisa nei si fonga lau mua. Ia o tangata e loa fo fa fita udi. Wai. O meo tangata wa mai ai na o mai leo langa. Ai malo lama tino va tai fo il mafuta mo tato tau tuo nei fo tau sanga. Ia. Mole ko ulo fa nga yo ai nga. Ia. Ia, mole ko yo ulo fa nga yo ai nga Samoa I momo I sotina o Telsia I Msio Tamao Josefo. Msio le fa na ia I foi le ai nga savai. Ai ngolo mtua. I vai lo palo ia mole tolo fa nga ia. Fa to I pa wa na shele ni nga mawa ia mawa. O me lo fa ia. E fa mungia ko le kili masima ka usanga fa wole la ka ko lia ko ya me se foi la ingosio sia euro ka o ka no ka fa no le ki o wa euro al sio ka la ko ai lo ko no kai mi uma wa ave ele ka se la pa senge le vali o le ko o e ko kalinga mana ya so le ko o ye ila foi ngai ko sa o si kai mi ka ke senga ia la ka ai foi na le ila no fina mai o le ila o ko ke unga o ko ka no yo rua ile ma lo si mai le lo fa ko ia le la o fa ku le lo mo ko ke lo o le a o dia fa pe po le ale lo fa lo fa e se voi lo ke unga le la ko ke wo yo tu fa la ve se ke unga yo lo fa lo ko ala ke o la o fa lo fa lo su fa tu fa su pa lo de Malo lo chino. Malo pastai la foi ne tau sanga ile lo tute ma nei so le sa o le toto o se o so ro ko fia ka ia si le ro ka fa longo ko fo ma yo o fa fika eu so ya ro ka aka mo ka fo mo ka lu ke finga winga na to o ngai mo lo ka malo si fa longo ko ka ko la leo tai ya luala ia ka ki finga winga ala ka ki fia mo wala ka aka ia sa o ko o nga le ska mo rimonga fona ko ngit ka fa mai ale mo ngi o ka se lo se lau le ko se lau o aka ele mo lo malo se pe ia sa o ka la Nanga vai en mele wo ia o mako ia o o lo sfulu fi ko sa ngai lo kala wo de wo ai la lo fi il mon mele o ngar to angai ata ia so angai fi so sa o ko sa pele se ko pela ka kanga ia so de tonua mau le ia ia la ia ko pe ko ngole kanga pe a ka ia na sa le ia e pa wa tu ranga fo le wa ta to fo I tu pa ta ma a fi fo le e tari atatu ilea fa fine atatu ilea teine ia te ta fa melo to luala I tonu ta fa ina atai fo ya mari la ne tilo me ai nei do o le te o ina tu I tatu to tu to ai ata o le ai malo tai no ya te eso foi tenga velo suga como foi malo fa kai malo fa ke le ko ka mo tu fu o peia o ruale foi pa le ave ma fo ma yo ka ko wala dia malo la va ya fo ma yo ma fika o ka ko le ko o lo fa pe ngai fa ngo ma ke le lo vai foi a veces vai malu ma fofo ia ngai urunga di u ka male pelete le na tonu pe va ko le lo fa ko nga wa ki le nga ma fanga ma ia e ko male pe na ele to male si vai fo le ma futa mai fo ia la sunga tino ai ia ni urunga di fo ni wo wa mata wa tu amata fa si pa le lo tamara nga fa ia ki la le ti o ma Facebook o si fonga la o tamara ti te mai yo tamma fo ma yo ma fo
Ia, ai lo fa tira tu mo le uso ia mo foi da ia tu tau sanga fau ia foi mana inga. Ia tai lo va pena fo. Manu ia lo va. Ia. Tai lo tino lo fatu. Ia, lo fatu. Ia, va. Ia, le sunga por usa Valentino, ma futa mai au kilani wa vai la ia. Ia, no na winga le mele tupu. Wa ata tino te mi uma. Ai paula lo na lave. E ia le me tupu mai tua. Wa ata wa afa apea ava ai tina le ainga le fatu fo tino ya tino e sanga te sa fie ata. Al termine o le vai aso le tau sanga fo ma le vai aso krisi masi wo fie ai tino e ata tu ilea. Ia e oso fo le ngona fo le tina fa pe plan me wo fie ile ata. Le la ata to ia i fa fino le matu au lotu ma ata. Ai le lo. Ia o le anga. O tala fatu fartu ya Amelia fa moana lo mafuta mai ia to anga ata. A luale nei aso o e ata. Tu sa pele isa tu pepe on ta o fo e sunga tino. A to anga ata. Ile ima so popole. O tala fatu ise o tali le mafuta mai ia i Australia, tam. Ya lo fatu mo e. Ya mani fo to mlanga tu sa mo le fa ingo fo le vayaso ya ma fa malosi ma to anga koleni ma yo e mostai. Lo fatu mo lua. Ya i le ni fo yaudi. Malu minuto te nele tu la lua tu e fa wa tu fa fia fianga nei o vivinga la fianga o fenga ia no le sa talil tatu vala au ia pe fo ia sole ia le lo fa ia te mai tai lo ia mai masiona no o tanga le mo te tanga I kalaia mane yaf sole fa tu mama me mai tanga tani le mama na itula Living ole fianga fenga ma le sunga aswa Felice Mikael ni vai ngol tatu tua ma fa fianga su filoi ya ma lo fa anga fo ia wa fo ilanga ya tu ile tau sang fo lo tala pel tatu leina mo modio lo fa anga mo lo ainga o wo o pa anga o le tou fai fe au o le tou e kalesia
Mo mori fo yo lo fa ang mo si o tau fio anga i sa mo lo fa fonga mai nei taimi. Ia pe ona fa yatu. Afa pe ona fa te o martou nu. Mo mori lo fa anga te le lo a wala le li fa fonga mai ia matai lo tau nu fa pe woi ta lo fa e. Ista mo tasi la le mori me ona lo fa anga la me le to fa e lo tau sang fo. Le yo le va tu uma fa ta inga. Ia ele o te amal matou nu tu lo la fa fonga mai le tu. O talo fa tu ia tau ese penitusi fa fetai tele lava le mafuta mai fa mi atu fo i le ia tu le tau sanga fo ia fa pe fo ia se uso ia pule malie pule ia fa mi atu le ia tau sanga fo ia i lo su fo ia fa pe fo le tu man lo falo ia Australia ia fa pe fo ia le sunga ia Christopher ili ma lo lava ante le liva talo fa tu manuia tau sanga fo io o tau foi ona tatu salamo io pe ona foi atu to e pau ani o le aso tatu to tua ya tatu salamo uma o ia tanga tari salamo le lua fe lua tolu salamo o le fo salamo atu ma uia io te le to e faia ia vaenga tua io so fuang o le olanga o tau foi ona salamo ma nga iluma le olanga ia na 10 minuto te nei tu na lua si fonga la mo Wellington e talo pel tatu leina o le tolu vanu lima lua o fatasi e te vala uma ia mo moli o lo faanga yo ainga o lo no lo ekalesia ya ma le tau fai fiang o le rosa sa u tuto le vai tafe yo le sunga ya aniseko fale moi
long as I live, I will always remember the one that I call my Mexican girl. Ole ale winga ole ngai mea, baby a wai ke kau wha awalea, ele oa ua se whai ka ngā mea, ngā whika ele a ngai mea, a whai ua e fia lea lea, ngō ua kuia ile wā ke kea, ele oa ufoi o se pā o se tea, e ka awale vai wese ta ngāta palea lea. Ulu whaalongo i tala, ma e whai mai, o i ta ele anga. Ana e fo i mai, ma e wha aso mai, e te mani no ai. Au lau upu i le taimi mua mua, wana ua lava, e te wha a mua mua. Ai ua lea o ngā, ua e sola, e tai whai ngata. My Mexican girl, don't leave me alone. I got a heart as big as the stone, and I need you, believe me, to be here and love me tonight. My Mexican girl, I want you to stay. You know my heart is longing to stay. That as long as I live, I will always remember the one that I call my Mexican girl. Don't leave me alone. I got a heart as big as the stone, and I need you, believe me, to be here and love me tonight. My Mexican girl, I want you to stay. You know my heart is longing to stay. That as long as I live, I will always remember the one that I call my Mexican girl. Mai Mexican keo mai le sunga ia Salevao ia alainu ese peleti. Ia po a Salevao peleti alainu ese ia whaafia fianga fo nei auli na uluas fultasi minuti o te nei le tulai lua le tautua le sifonga lau mua lo wha au pia le tātou toe fia i tūla toe lua i tūla lo o toe ma minute tolu se fulu ia tolu se fulu ma le iwa ia toe lua i tūla ma minute tolu se fulu ma le iwa ona mahe aloa leo le tātou tautua o le nei yaso ai maise o le nei va yaso ia ai maise foi o le nei foi tausanga lua afe lua se fulu ma le tolu o le mea lea a wane e misia lo wa manoa wala mai o moli o lo whaanga mo si au nuu ia e maise foi o ainga ia o lo mafuta mai so se vai pano le langi po samo foi ia moli o lo whaanga whaamlianga ia pe wha pia ele o mwhai ona e malanga ia o le na o le lo umori lo faanga le sunga ia Christopher ili ia na yona fioanga o fale lima ne yafu sa mata ia o tia vea ia maise ia o California i Amerika mana ia fa telefoni vai tala no mai foi fa pena fa ilo mai ia o le mela le te va to lua le ne yafu le o mori lo faanga o te mai ia ia mai mata fola si ona fioanga o tanga mane yafu ia ma le sunga la ia Christopher ili le o mori lo faanga si ona nu ia te leo na fioanga ia e pe o le maua na o pese o le maua i vivi ingo nu ma fioanga le ala le atam fai e fa so atu le temi ia matata atu pe amole o lo fanga e vala mai o fa tolva lima lu o fa tasi tau fi fa Sofia ia o se alo fo yo fioanga o ne yafu ia le sunga ia tau fi fa Sofia ia mole fo yo lo fanga ia mo ila to umala fo ia mai se ia mai ta ia mai ia mai se fo ia le sunga ia Christopher ia na Christopher ili o te rei lope tutusa po Christopher ili alea tutusa ma Christopher Charles ia o te rei lope tutusa ia afa pe tutusa ia afa pe ese Christopher ili ese ia Christopher Charles ia lona winga ia fa talo fatu ia leo so fa Chris lo mafuta mai okilani fa te tele lava ia lo fatu foi manu foi te sang fo ia te foi mai inga luas for 3 minute te nei le tulai lua tala pel tato le na ia o pese nei mori ro fanga va nga le mori ro la to ro fanga si la to fi anga nei yafu
Ia toe fa wa tu tatu fa fianga na vingo le fianga ne yafu ia no le o il tatu la o le tong fai mai talo fa la. Hello. Ma lor sai fua. Oh, ono pari. Oi mai oi Hamilton ne. Io e fa mole a tolo fa angai i mai o te mangiangi wale se la tim ia va ai. Ma tale mo va ai, ma le ai nga aso. Auntie Marie. Ma lo. Fa mole a la suma. Ke fi le pesere Samoa o la opesili e a mo. Samoa o la ufesili. Ore na. Vai ai tem ia so ia. Ia le fa tai. Ia manu ia tele lava tau sa fo. Ia fa se fo. Na ia. Ia fa o tu fa fianga. Ia ma vivinga le fianga o ne yafu. Ma tele nu nei. Fianga mai le sunga ya tau si fa Sofia ia ma vi inga le fianga ne ya fu 2 minuto te nei le tulai lua fa awa wina pele tau tua la wala le si fonga la moi fa fianga su filoi e ma tala tu fol tata ulena ia se pa ina foi le tulai lima tala pe tata ulena mo lo faanga ia mo le tau sanga fo tata ko tinu ia ana i fa manatu la foi dunga la wala ni taimi ia ile pisi ai foi le feo inga ia fa mo pele tata usanga le mu a ngai foi ia i ta faanga foi me se foi o fainga fa tau ia o maftanga ainga o lo finga solo ia asia tu le ainga le ainga po no ia fa mo pelo tatu saunga le mu ma tau la ile ia ma vainga foi le ina ia ne ia faina le fainga malanga ia o tolo o anga idunga le wan ni taimi me se foi la tolo finga pe manga luenga fa malo atu tatu tua ia te o tolo feo ai ta vale afi ni taimi ia i le fianga ia mga luenga nei fo i taimi o le auli ia ia i lava sasi pe te ma fai mai wa leva lau wa fo le matua lava lau malama ma lau to mai le aveina lau ta avale le mga ala ma le mga ala we ma sani fo le mga ala na ia ia le sasi ia le taimi sasi ai me lea ia fa tu watu ia o tafa fa mana tu ia le saunga le mu ia o tapu mai fo i seu fa nau ia o seu to lua ia taimi ona te anga inga ruenga nei taimi ia tau no manu ia tu o le ia le fale ile fia na nei pe ama nama ia o le wa fatasi mai fo ia le so atu fu official nei taimi ia wa fo ile fa uno tatu tua se ipa ia la fo ia le tu la efia le tu la taimi le oni tano fo malo la vale fa malo sin nei aso ia fatalo fat fo ile sunga pulo to samanga ia i ia uli matango fie natu le a fai tu la muli le tate no ai lua tolu ia na minuti ona se mai le se a chewi ia te lua ave fa sa longa tau na le fiafi
Mana ia. Fa vesi atu le fiafi ia ma fa uma lo lu afe lo ton. E o fatu la cheu cheu fa tele titi atu ala i. So la tu se fa instala maltaus. Bueno le la uma lu afe lo ton. Malanga i sa mo, e tau ana fa ise leo tapo inga. Au le yalu tama. O le popo lenga le etia. Ua o le ata le alu mo, o le ata le tato ofisa. Ma le ata o le taia. A e to e sau nei ma solo susu mai sa mo ma i afu. Tau leanga uma i alpor kala. Pio le mena na le vapea. Si lo sau veo te tala. O tama le a le fautua i. E au mo mai mana lava su la to ainga sa mo i vete sa. Ai! Ja. O fia ya. Malo tas. Malo. Malo lava. Ja, malo fo ia ila so le uso. Ja, le tau tu fo ia misel tato na fo ne tau sanga le o ia le to e lua tu la ma a fai tu la. Ia ona mai ele o tato tu lua fe ma lua to tele tato mala au ia na vala o mai nei. Ia lo moni mai fo o fa mai ia lo fa tu tato to ino to ina. O va to yo au, mai tato to ina na ma se lu to no ma. O vai tu ia le mo tinga lue tu mala uso ia mala uso ya tu fue ma Mari ma Terry ma ia a li fona tato ia ma salo le mai mo mai la wali ia le na mala mai ia lo fatu tato to ino ta ya ato ai ole vai nga na we mai tu fue ma na ia tele sole ta ua na tato tali ai ai ta ua le fe au lo mo moli mo ila to le anga isa mo Io le mela na le o manatu la fai tu la le tatano. E te tala te fu lenga le ngata o lo fa anga te song fu. Ia. Ai mai se fau tuanga le tu mo oi la malanga. Ia. Ai fa fia fau tu al malanga tamale la lusa mo. Mai se fau tuanga. Tu sa po mo na vi mo me lo fa. Mai se fau tuanga. O le tele o upu te fau tu al tamale. Ia. Te lo foi o le ale mo fa lava il mo la wala. O le fa ale sa mo le la sa mo. Le la tu fa la fio tata e fa lava il mo la wala ya le se me. Ya sa le ya na le ya la fa ya el fininga lo sunga ya tu fue ya talita to na mai ni u fu le to fa manatu mani to tu alo ya fa malosi mai fo le tulanga la ngai fu fenga malanga ya mana tua na fa ino tu pe o lo te no fo maki o tatu musini ya fa longo tua ele tau fa manu ya ele tau ia fo le tulanga ya mai ya te va vela o miatu mai va pena ya mo le ta uma fitanga mai e Januari o manita. Ia. O le vana ta musu ia e faito. Ya musu ri wa va ile fo le sangi fia mai o tangata. Le u te lo musu le dio te musu. O ve mon mafitanga o le vana musu le siles. Pe o plangona le unu tau tupua ia te ta unu sa ia. Ya vi ma ton vol lin malo vatas. O le time ya musu ile jo ta weles. Le to ile tanga tamba no Facebook. Ya malo ya la tato ya tarpel tato leina atu foi wala tato po kala men yaso malo lo ma po kala men yaso na uma la versa no ngal fiong le di pule ya le time ne na family yang al Christmas ta son fo ya mai to fo tuanga mo tamale la malanga ya le to iti sau chewi te lua ngālu lue. E wha umai lo lua fe lua tolu ia maona fo i le lei maona lu tau. Ia. E wha ta whea atu. Ia, wista te walau. Ia, taru sia o se lofa anga. E mori na iona fio anga malona inga. Ia, a wha pia on fautuanga. Ia na on wha amna totu pia lau te nofu marki o le tātou masini. Ia, e o mea tua. Ia, se fo manuia le tu la le aso. Ta lofa. Ta lofa, lua va se roa. Malo la se fu ni ta ni yaso. Wa mai le oli. Le ma ngui oli vile nge kilan. Oi, so. Fe o kilani le te vile mai ai. Ya, o fu o fa wale vile. O mau. Talo fa mau talo fai. Mau ma no alon sa. Ya, o manu ya mai o toina. Le ma ngui a fa kai. Tai. Ya. E ko fo la wamba. Ko fo la wamba ka ku po kalame. Tai. Ba kai do e voi. Se usa com fogo. Esa. Na cara o vile ya com por vai so ele que sa pues pero ai que se usa. Malo, va tai le na manuia o tama ya. Ta tonu fa pe foi la inga. Ya, so fo tuanga mo dia fa ngal ko so fo. Ai, ele é vile kula wa. Ba kai ele. Ta wa foi kasi ma de ma si usa foi nge yo kila kilenga. Olha a cala vai mal olha fia. Ya, sa mo le ya.
pe nga le tai o ai mai ai ki ma se ka ma pe dinge ai aka mo wa fia sa o le ya al swinga fo lo la ma tua lo tanga ai ai lo me ko la ina ya ai pa ko ma pe la quelle fia le files ya ma se be bo ai ai pa ko lo le ki o lo va se e ma sangi fo no fa no lo i fo le sunga ya kai como o fo da kai ngai ya o so ana ku fo na kan calma pero en ku fo i ngai ya o le fa 31 sa malo ya kwe mo le nga yo lo fa ka fo i se ko ngai ngai welin ko ke o silupe ya bisa ya mo le ko lo fa ngai o kilang ya apenga yo wa umalava inga bolen konge ya asolo mai heisti ya nga yo wa inga umalava inga le inga mal ka wa finga ya mo le ko fa ma mo ngai yo kilang ya ma se wa ka le sia inga yo kilang sa mo misa Christ tunga fa finga inga ya pe ya ma se tu sunga ya wa ya le fingers lau ma kule kale sia langa ko kele ai mo ya kwalo fanga fo yo ko inga ya il ngai ni wia ya mo fo lo fanga lo fa se lo fo ya pe lau fo no tanga tana le fifi ya o che lo fo ya to e kale sia ele langa fo nga mai kas ese un ma de ko ke pinge sala mo lo ya sa Kalau mau asal timur kawasan bom, ya apa kawasan bom order kuah jalan. Malu bawa. Ya orang itu kako. Si oleh akal lah berdiskusi besi. Yo. After. Ya, lepas tu tu. Mudah kalau faham apa ini. Ya kau bawa usok. Ya. Ya faham ya aing faham budi baik. Faham ya. Mudah kalau faham apa momen. Mas faham lah kau boleh kira ada aing. Exact. Ja, maar we hebben nooit dat alleen naar e-mail. Follow lo, fana vili mais time. Na follow lo. Ja. Follow lo stay. Follow lo kula ma. O le kole ki o la ma te. E fai poka ika. Ja. Follow lo kwa ya so. Ja. Esa o uso nga wo ma. Pe ya lo le ki o ma wa aka. Ja, alo fatu men wie het zo voor het allemaal nog verhalen. Ja, zo voor je. Ja, zo. Ja. Fase wa. Fase wa. Fase wa. Na le wingo fala wilo le nang le fisi me stanga to pola fala wilo. Pebele ya peola e no sto tasi. Ya me ta fia ya le tatu ye la langi mala malama. O so io lo lang pongsa e fer con se ti ni mo la fino tupu le io tu le sinu o so la fino tupu a fe la fino tupu io ne le do ai le sinu a te ne la mama lama le tatu wol mama lama fa na pa pe io ne le o tau mo tu la ngo ya lo poisi si ava no le te ya fa to tenen maftanga tanga tomatu ya la ta sa pese vai fo le taimi yo o le tau le tolu le la se me chewi ti lo ngal lue ya e pe le taimi nei ya o ala ni fo tuanga mo malanga tamale ya fo i me manuia o to e mai me al mai sa mo mai tau so nei lan malanga wa mo fo fa tu la fa manatu o fo tuanga ni ma ta fa tu la ya mana ya na ya o tu a maranganga ya o le au le mai o fu su sa Olha sim, mas é na eu lo falta tangata, eu lo fame yawe. Sao. Ala no leile te lo falta tangata ite yawe. Na tunu moi. Elva tainga la ya pio au le ya mo to lo fanga ya tas. Ya. Ya tu so le o lo fatu yawe. Na. Ya woni o lo falta tangata lo fama. Na. Ya tas yo avon mena to puta maftanga la tu sanga ya. Tu faz o muito le. La foi no le na e to mo fit. Ya la tante se fo lo mo le tu lu fu tasi minuto lo ta lo tolu ta lo fa la ba
Toi fa o tata pese ona ole we tata o le tom fai mai. Talo fal balau. Talo fal lo va se ro. Malo se fo kleni. Oi so le. Alo la. O ko o sa fa mai le se ko foi. Era nga. O por fa malo me fa ka ko nga so ko foi malo le nga ro. Kleni. Perlu akal ka o ka ka o mali. Ah, tai ya. Malo pe ya lo mo lo kan. A keren ako mo fo se ko malo. Yo o le bota to vala o mai o mai ainga. Ya man o ya fa tai so. Bisi fo ya. Ko mang ya ngai kur ya o lo mar lo ko ra mal kis mas ya mas ka ko kai mar ngi ya asa mas ko pa i ngi ko sanga. Ya moni. Ya ngai fa si de mai o so ko le sko fo. Ras fo ko nga ba o so ya kala o kala ko inga o ka suo ya makai ma ko ku maro. A mola mo fai lo. Asa. We ko inga ko mo na mo o lo mo e me foi ele ko mo skai ya stasi ala ku ai tola o le ale me se ya o anga ka o me o mama o la wa sui me o tan malala la we fa ele o tu ta fa ngata o se mata ti a foi le o sui ta office tan malala sa we ka wale ko ngai o e ka po ya ko se si ku ya wa ma le fa a o fo le ya a eva kwa wo alu le fa ya o me ya ma skai mi a pa wo lo wo mo tai mo fo tuanga le ya le la te lo la tau sol malanga le so nei ya lu man mia ya toi fo man mia ai na mala mo ia ka sang foi au lua ke ngal ko officer o la fa la uma lo que era yo ainga yo uso mo ko fa finge se uso mo ki ranga so e ale au ka ma ia me so ko finge ko finge fa yunga ya ma so sale paka maka mai ki ve ka u ya ka kufu ya ke lo o la ri paka ma yo ya lo que le ko ka ko ku malo mo ia ki so si mo ka sang fo ma wa pesa na la wa kuanga so ku malo kam ia wala banga fa mo kamera por ko ku malo a me se vole ma ko ofisa ma le lo ka ko ku fa fo ia fa kai mo la ngo teleni ya ele ya lu ola tai muli na lu sa mo ma ka fa le su nga mi ma fa nga ma la ko ka sa su nga mi wole vala ka wa fa nga la fa nga ia ngo ka mo ki sa ka alu we mo sa fa i wo ka le aku ai si me ngo fa mo fa nga tau sili atu ya oe i nusa fe po tatala mo ta faonga o itai me se nu leo sale tonga o te fia ilo ale pata po fe tu o sale tonga ele se me ka usa le konga ngao o lai kai fasanga mai ko anga mu kele anga mangu ringi mangu lua ma fonga kap yo pa anga ho fasanga mai kam kali paka nga oli paka i le pule ke le kau kala ji ela nga ele fe ngai vingim ka panga ala ki se ngai vingi ala sa o se ngai vingim ka panga ala sa ngai vingim ka panga pe nga pese e ki ma oile motule fa sanga tonu am sale au mua ile tola itai ya o nga mua oi ya o nga mua ma fonga ka sa nga mua fonga ka panga kulis le tu o nala le foi no tanga itai ya ya le foi no pe for kai ya ka kai lo au sengo oi kai le per kai ka ka fonga lo ko le la von nga lo au ia si le trao se va afi ma lo le va kai o le tau oi le so nei ya le le o mo la manino le nai ya lo fte le ke le manuia le fai mo tau sanga o ia la wanga ko kai mer ngai aso kira ki lo so kai la mo ya so fo gleni malo va tai o nu sa fe elena tau fa na lili fa lili le mo tu nai tai ya ya tu sala le tati lo la ngai ni si tu si le mete o fa ele o se ali pata o tele lo ai si li pela wala i pata ai o fu na ta fa nga yo i tai na mo tu na ole mo tu le de fisilia ya keleni fa ya na sa vali i tai pe i tai au fie lo la po i tai ni fa le ai nga mas fa tani malo i tai mo na ia sa o le fu fo ina tata Wellington ya o isa mo de wel bala talo fal bala
Malo se fua. Malo se fua. Oh, se ko vi o tino. Tino. Malo lova tu fui. Malo lova. Yeah. Tino ono falongo me lo tano matas. No papele la suite unga se fatua lua fe lua fa. No papele a pedazo manatu ai tate fia mo foi te unga se fatua se foi te unga fatua tasi pe a fa ngala lua fe lua lima. Foi le ka mo ku sile ka le pa ingo le o ki ungo. Le la ka mo ala foi ka sa ka unga le pa ingo ke unga ma me fa na mo ka sang po. Le tel fa sa. Vamos passear por aí no vou calar que passear la men pa ingo ke unga mo le mo ke ko o ma ko fia. Kai mana ya. No fainga le nga fai mo ida ngai mo. Ya, o mako I ni le o I ko ala mai no fa mai. Thank you han. Yo ko kamika ko ngale o kamika I ko ni kanga me kai te ko mo ko le kamika sa o ko le tamare le so le teu to lua. Okay lo lua le ma fo mo fa le lo kala mo mai ma sa manga ko me lo ko kala ni ma tua ia tono le ai pa nau ma to lo a vi fa mo mo so le na ko ia u kang no ala a vi fa mo mo mana ya ana tino ye fia fa no atu I lo fa tasi ma fi fa sa lo ngal tau sanga to ma tali ai na foi stu ala lo ta to happy ya Fia sa ole. Ya. Ke ro le la wo mo wanga la se me lo foi se fo ko nga mo le fio nga fa kasi pe malanga sa mo. Ro ma lia va. Ya le mana ya. Ai nga yo fu su la va te la ko ke u mai tas. Ya. Alo kan mo ko ma ko la inde mo fa ku fa ngo melo fa. Ya. Ala la wo I kan ka ngale wo le o yeri ku fa. Ya, vai ka iso solo la su. Ya ke a kule e peki fa fo. Mo ko te ki me le wa. E peki me le wa. E ku sai a wona mai. A wona so mai. A ke a sa o me le wa. Ku sa la fa a lu ala ka me le wa e peki me solo. Peki me le ya. Ya, a fa pe ko so mi kia. Au ka de ku so iska ko le ina wenga de ele yo ko fa melo fa ya fa bia o lo mi kia la fa fo le wa ki me fa le wa ati ma ingala ka venga ko la o mai wa e ko ya no fa ma ko la fo la su ya o va pa ka o fi maranga ko pa sa lo mi na ko pa o o ngale mai ko ele ya se nga ma o lo si ato le tongi lu mai pikitua ma fa lo nga vo ye ma e le wetu nel fa so lua se la pa no a ku nga lua pa no ai mana ia foi famana tu tino tato o mai ala o isa mo ala tau lava se tu lo I le waya le o mai tai au lava su no ale pona nei fa so fai le fole le fama venga mana inga ia no fa so le ia o tato usao ma il tato le tau tu le waya o mo ia vel tato tinam tua ia ma ta I solo la mumu le a o ta o tu fa yola ia toso me ale solo tangata ma a o le a por tau le fole le fa ia a o le tau le tato ai ma lo fa ta ia mo tau singo tato balanga a vai tato tini le tua le tau le Malo tino. Sai tino. Ya lo fa como lua. Ya, lo fa mo po kala me ta mo fi me uma. Tai. Mo ngi fa ko sang fa mo lua. Ya, lo fa tu mo mana inga. Na lo fa fo. Ya, via le so. Ya, tai la va. Ya, pasi fa. Ma. Ya la mo le si ai ki ala. Sawai ole waya ya la tanga te tu. Ya la fa ubelta te fa fia 10 minutos. Ya le wele sta tu blau, talo fa blau. Ya, pa dalo fa tu tas.
eu vou coibilia. Ole wala o coibilia. Ole o boa kala ole la e malanga. Ah, tai. Tal wai le sau. Ole mela ngo sau. Que se fa mga kuwa kala no ko ino na ko u. Ai lang pa. Wa fiu kamalo e foi ko. Ko. Primeiro leo le po. O mai ko kiki ao, o mai ko kiki ao. O mai fai por me ai sai va correr ko e tashi ar kala le ko foi e o malor kala le o ma umare o fa perang sanga o por ar kala ai fa ko inga o e fai a kongo e o ngar o fa ko e fai e ko wai a pera le o fa wai e a o ia tas a war me ia o le au ka ko roe ka ku ai a fa pera ia alu e fai alu e sala mai ai ali foi alu e sala mai ai o motua yo fia lo fina ngalo motua le fa tasi le fa lua le no fai mamau le vola la to mo ia le foi le fai e tas Esa o pe esa o sui mengi o pe foi le o me se fe au nga mori mai ai ya we foi se fe au mori mai mo ka ko ka ke o ia ai o kai o me sili o mo foi sa ngo e ala ngo ko ile sumo tu foi malo fa kai malo ka ko rikio kai foi mo o kala me uma pe nga o foi ko inga e la longa se fia pe a fo ilo fakaskas fo ile paino lo pro kalame la longa se fia ai la va e se me o al meia mo o lo malo sur kingo fa kingo i lo ngarben e la longa pe ngo fa ya ku o isi kai me fa mai ya e fa longa ko ai lo fa ko ngarwa le fa ngarwa ma ya ka ma fa a mai Pika ke alu a fai mai ro ave ta ke la vele wa kalu le si yo ba vale ko fai ma fu mai o fo ko ngale wuri ya wole le manguia malanga tati atai ya lo vat voi lo vat voi mai ka po ai ko ina ko voi ole ta u vo malanga le a namba le la alu Sau voi fam tala me be fa pe itan manala wali o isi tato o mai fa makala la ko fale ai se si sa fa makala mai pe sia mi loka se sia ni pa o veo ia pe fi o me nunga me pena ya ola te masalo la folele la wil ili uma pa fo me fainga malanga wa te lo o i tafa ingata le sa to yai ya to no fo yo la ye fo swinga pa fo i mai le fa pui fo le yai ya te lo to yo to te masani pa ya i e ma duia le va ta sanga ya lo fa kele ya lo foi sio ma ko ngu lo fa ko ka fa le ati u fa longo mai tai o ya manguia que se masi marca o sangue fosse fa o lo ale o e vilia io al power ne ka si fa longo yo ka ma baka aka kele ya era o ka vilia o le ta u o le vaenga le o mai e we o fai si o fi anga fa atiu pe ya no fa ya tu taimi o fano e a ngare mo moli o lo fa anga pe fa pe tanga fo le lo te mane nu wa le fa lo mane nu o ye lo mo moli mai lo fa anga sta male ma ne ye ta to fono va so le to fa sta ma Dasi amor mole o que le que amor allo fa si ya mas se foi ka o que le ma ko o ka le inka ka ye ni ka ke masan ai si la le lo fa qua ke lo ko ka ma ko u pe se foi le te a mo me nga ba ko ngo fo ba kinga la inga
Pe aru kinga la inga I se mea la aru ma velang ke fo. Ya verga. Alo fatu. Manguia tu fuele. Ya, nei. Alo fatu. Manguia lo va yaso, manguia lo por kala mengia fia. Ya, va foi ia. O fa ia so fo. Ya, so fo. Ya, fa se fo. Malo la. Ya, le tu 5 minuto tare tu la tolu. Ya, fa o tu fa fia fianga nei. Ya, mana ya. Sila ya lele ifo I ona e mai tauina Le polo ua sa o iluna Ia mata alia sapo ia maua Manu mai o le tua afa a malolo si mai wa revela o le la Pue maua ina awana inisi o le polo e fiti fiti Tama malu, ta'alo filemu, tamalu pe auroe, ta'alo maulaloe, o teleso o na faia oe tupe ai e malie o siou noto, ave ai ile mua, ai tua u ile tafoe. Si se mata la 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 Awa ua o mautinoa E te masani le ta alo tau sala O tō tino o si o unu uta te musu tufi mai I o mao Whaia ina male maloa Tusa paulea I si o unoto Te masani malu Tanga mole sunga tau langa tanga loa o le soo manase ma opo le ta'alonga kirikiti ya o le wata tonu lama le tula tolu mai tawa tu tatu wata ye lungo tatu tautua sole o tamai o le taimini nei a me se ile vai atu le ata leo manono watu nafi sole
Ia ile anga ile pisi o va ile anga manono tai o amo vai foi o sau fa ia ai. Ia. Ai tau ma fau pe lopo tato malanga le manono tai le na fa sa lau me tau sanga le wo televu tanga tau ta fau. Ia mo ile le E le anga le no e matanga o fie so. E se alu sa mo. Ele mamao le vao le wafu manono tai ma mul fanua. Sa olele. Ada la to na alu tai mata mata to sau ia. Ma nai ia le motu so. E fu ia tama I mo te aus ponga te la to e no fo. Ia ma se vai nga ta uole. Ia le ma se vai ngole tati papole pe la via so ta ta li se ta avale. Ia. Tu ata fa le one one pa me vai le ole sami. Ele ni ta avale le njol fanua. Le njol fanua. Ola wala te no fo ia uta fa le malu. Ole natural vole le ole. Ia. O va ainga ese le motu ka se matanga o fie so. Mana ia. Ia la to me to alo pu a tu tasi o mai tu le pa. Te vai. Tele le ni o le ulu. Fa taia o ta o tai le motu. To ia po lima le ta tele yo o ye. Sa ole. Lo inga le atu langa le fa mo le malanga I pe amuso no. Ane wana na yo o tai mano taia. Ia. Ia. E pa tu langa vole le mo ila tu e mau paulo tu ro fo ia le upu. Mau paulo I pe te ua fai tu ringa mala inga le po fe sulu ye. Ya au mo sam. Ja, solo sam. Ja? Solo sam. Solo sam. La fui fia wo mali ya o pe solo. Tasi ya, no ia lo malanga ja mo. Tai. Ya fi lo ivita o I leisi tolu va ya so luma pe avi no fole tu wa na te fo sa mo e tu te mai ai. Ja, yo. Ama ya lo ftelia tu voi nu vo na fa mo la ya ya. Tai. Am ia o la e sa vali vo lungo le va te ai sa mo. La le wingola. La le wingola se batete. Tu sai te tau no le so mo le tau no. Ia. O le alu lo tufa. Tu sai la tala tanga te fai. Se le o sitama. Ti fa longo tu la wa sa vali le va te. Ia. O mo la so mo mo. Pata tu lo la. Tu ole ia se me la to. O me na le na avelo ma si langa ma son te nei. Ia. O le na matu la fo tupe atu. Ma tu ia no fo ine ia tu no nei. Ele se me la to fa mo mai ele matu tau no atu. Ia. Ai to fa vai mai watu tupe fa tau se me ele fia. Ia sa. Ia fa tai foi tu foi mo tatu tau tu fo ni yaso e nei fo I tau sanga. Ia mo la fo ia pe o ta ule a mataina tatu tau tu ia il telefone yo aso tatu programa atal taiao. Ia ma lo tau tu tatu tu no. Ia me fo tatu ino tatu fo inga luenga ia tono tatu office fa sala. Ma lo ia ole ma tu te muri le mtasi o lua filu o tolu fa mauna lo fo ile o nanga me January ia me luia tele tatu tu no ia le la se me chewi nga lo mtasi ia tatu filu ile so fua ma le so lua le vas fo pe au dia lua filu o fa termina le o fa ali ai to tasi sa mo me le la malanga ai so le si awole fa le la wa to pe dai maduru ine ia a o le siri le fa ali lo fina ngalo tu fo fa uma tuelta o le la walu. Wa ni tala noanga la fai sa mo la o fai al tala lea. Oi o to e mana o matou la su se tu lo ao mai lungo le waya la matou. Ja, to fa ia se fua. Ja, se fua ia. Ja se fua la tono o mano ui a tele tau sang fo tato fe lo I lua fe lo fai le sang fua pa dia. I dia lo fo le tua. Jerry mtasi le la tau lunga se fo lo mo I le lua fe lo tono. Manu ele tau sanga fo. Si ufufonga ole la mua.
understand one thing when I try to listen to one dub song. I try and I try and I try and I try and I know that something's wrong. Anytime the DJ decides to play, one hand goes up in the air. Everybody chanting, doing the boogie, oh what an atmosphere. But all I hear, I'll be yours, baby tonight. Rugga, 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 be my baby. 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 I'll be yours, baby tonight. Sa uvili atu ia te oita o ile sivana nei. Fai so mini valilo ulu vali maula mutu. Ai tani mai ia wale lei e te sau mau mai sonte. Au ka fefe e ave I fea ua oki a koa ma le mea foi le. I'll be yours, baby tonight. Rugga, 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 be my baby. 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 I'll be yours, baby tonight. Rugga, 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 be my baby. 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 I'll be yours, baby tonight. If the party ain't live, then it ain't buku. And if it ain't buku, then I'm too through. If I gotta choose one, I'ma choose you. Be my wheel of fortune, let me give you a clue. Dance, dance for a player. Hands, hands, put them way up. Tonight is major. Place your wager. You ain't never seen paradise. Let me take you. My love fang choose. In my love fang choose. For my Sofika, five of my ile mushi. In my love fang choose. In my love fang choose. For my Sofika, five of my ile mushi. Oh, we cafe ile king it reach. Walue lue mai ile musika. Pa mai loa ole kalima ole va alelele mai New Sheila. Ema kakia o ngai anga fika. Elelele solo ele se pe mika. Kalo fai isiko e inga ua kangi kangi solo kaluai. In my love fang choose. In my love fang choose. For my Sofika, five of my ile musika. In my love fang choose. In my love fang choose. For my Sofika, five of my ile musika. If the party ain't live, then it ain't buku. And if it ain't buku, then I'm too through. If I gotta choose one, I'ma choose you. Be my wheel of fortune, let me give you a clue. Dance, dance for a player. Hands, hands, put them way up. Tonight is major. Place your wager. You ain't never seen paradise. Let me take you. In my love fang choose. In my love fang choose. For my Sofika, five of my ile mushi. In my love fang choose. In my Nai whaafianga nei vaenga o le ao auli au whengai nei vanga le fiafi au whengai fo le tātou tunu I au mangaru wenga peo le masani ai ma tau tio whalofam whatalo whato le pa ima ulunga le tātou tunu Ea ile nei vaenga o le aso ina usuma le tolu ne minute o te ele tula tolu Ile tau tuam le unanga le tātou ala le tasi ono te sima le tasi whamo E pei ona ile nei vaenga o le aso ma tau tio whalofam whatalo whatuai Ea nei tātou te mama tina ma tutua ngata fo le lo le tātou au whaafonga Fea lava se vaenga lo e maua mai ai le tātou tautua nei vaenga le aso tono o lau ta vale lunga o lau telefoni te aveai ia po lunga fo o lau o le tātou lunga le tātou le tio ma sulanga mo whapena po le tātou app Ea mātou tio whalofa whatalo whatu ia te o taure nei vaenga o le aso Ma lore ngā lue ma lore tau atai ma lore fo le on saithi au ma ngā luenga Fai ui o le nei tau sanga lua whirosu maritolu Ea toi o seanga o na tātou a ngai atoi fo i lea Mo le wha mai aino le nei tau sanga Ea e tātou a ngai atu fo i ma tātou whaaftai iai Ea le tātou le lua whirosu ma le wha Ea le tātou whai ngā maranga le atoi amatalia Le tātou sanga fau A veo iso mātou wola Ea ngāta fo i leo so tātou malosi Ea au afo fuanga whai tono a inga ngāta fo i lea Ia o le tangata lava ia Ea mo le tu ngā ngara whaaftai tele lava le ni vaenga le aso
ia le sunga fo ia tasi ngata fo ile ia ole uso ia tu fo ngata fo ile le malo lo fo ngaruenga ia mo tau tu ino lo topa ia mo lo to malu le se taimi ole a mata ma tai au ia se pa ia se taimi mo mani atu to o no nei ia mi tap ma na ia nei ngata fo ile uso ia tasi tu to lava ia le ama va lua tu longa le tatu a fo fatini ia se ia pa ia le tu la lima le fia na nei ia ma fa mai ai na le tu longa le tatu tau tu le ia so Rugga, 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 rugga. Be my baby. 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 Ia na ona toe fa mana tu lava mo ila to uma lava lo pena ona ilungo tatu awala tele va vele nei taimi ma lo lava nga lu nga te fe le ma lo don sa ia te to ni so ila to le nai fa nga wenga ni so ila to le nai fe nga ila to ma so ma lo ni so ila to lo malanga i Samoa ni so ila to lo malanga fa mai sia si mai tono so tatu watono ia ma lo nga lu ma lo sa ia ma to ia tu sa po le tu langa sama ia a o lea e pe te whaalongoina lava le tūlanga le marulu, si taimi wa ia ifsu e inga le tau, ia na ona toe a whamanatu atu pe le tātou au whafonga, ia le tūlanga fo iolo, ia le tau pe ona iai, ia o le taimi le nei, ia o le mati tō lua tu mleu so ia tasi le nei vaenga le aso, ia se o apa atu iai, ia au a se tūlanga fo iolo nei vaenga le aso, ia maloni se fue lau fionga lile, le li pule. Malo se fo Terry, ya malo fo ile malo si fo ia le ngata fo ia le tau ino le tatu wa sinu ia le toi nei toi tu la o le tatu tau le nei fo i tau sang. Ya mo fo inga luenga sa fenga yai mai le tau le la, le fo i wa tau mai. Ya fa wino pe le tatu o nanga ma le tatu tau ya awa fo ia pa i o le tatu tinu uma le mai la to lo mafuta mai le taimi. Ya se pa ia fo le tu la lima ya le la tata nga lu fa atasi tuai. Ya wa fo ile tau tu le tatu o tinu ya pe on masani ai malo ya mai le nga luenga sa fenga i na le la Jerry pisi o tau ia ma tu sau no fa ia sina pisi le titia ia ono tu longa tau fa mai ai no nga luenga ia a ka tu tele i tu va tu fo ma tatu tu va fo ile wa fe lo sumar fa ia pe o tu longa lava ia fa ia sina pisi ia fa tau ma wala no ta fe lo ne yaso ia o a ne yaso ma longa fe nga luenga at fa si fo ia ma nu ia fo ia ma ne fo ia le fa ia le ne fo yaso ia le yase vesi ia fo lan tele vesi ia ole alu fu le fa lo le se tupe o ia ai ano fo no fo le fa le fo le au le popole ia tu sa pe le se tupe ia ma to anga fia ma ata mai fa longo mai tato musika i lungo le tio ma le Facebook ma le YouTube ia na siva la ia la fa pe se fa na u italo file te mo le ma to va to isi ma to tama wana o siva mai ale tai au before inga mai o mana na holiday pay ia ai manuia fo le yaso ia mai fo ile so muli ia o le tato tua ia awa fo ile tato ona ngai lungo o le ala leo ma upenga tfa ilangi ia le tato si fonga la mo Wellington ia ai o le ala ata nga lue tu pe ona ta ua ia si pa ia fo ile tu la lima le teme fa mai na ile tato tu o le fo ia so le tau sanga ia le o tu langa ta por kala me ne ia so tasi ia la si la fia la tu no ia ona fa fianga ia o le nei to taimi tu to o le tau sanga ia o se ava nota ua fu i moli tutu ana tu ina atu le au fa fonga le malo tilo tatu tu ia e bala au mai ia wa ia ni ona lo fa anga mo tau sanga fo ia le tatala tu lava le tatu reina ia ma tu ina atu nei fa fianga ma nei fa manatu ia o tatu anga atu fo le tu lava le tau sanga fo ia ma nei vaenga fo ia longo lo po i le tatu tu ai li tala le tape se ia ona le wo umana mo moli o lo fa anga si matou nu oh ia ia masi na yo ainga ia ma na ia fo ilo tango a mata ia lo fa anga o le tau sanga fo te ngalo te wa yo fo ta wele umianta no eva tu umale tai ia ma na ia fa te mai ia ma le ainga o le nu o si o faltua nu tina ta miti wa e tau ona mori lo fa anga i le nu o tina ta miti i te fo wa ini pe fel te me tu o atu ma atu tatu tu ia ona tu pe fe ona tatu tu foi le fa fo ona tatu tu foi le fa fo le malu lu le timunga o le pesi le furu ia ai molinone fa nga che ia le sa o le ia ia ne te fo wa tu lava no ia ai ne te wa ngalo ina moli ta fa nga ia le moli tolo fa nga si o mato wa
ngati sio tamama sio tinala penala mafuta mai nai me poni Australia e le tamai tufunga vai fanga ngati foile e o le tina ia aniva e o tua whaafini o le penala mafuta mai nā ia mauso ia i le tūle o lau toi inga o lau tamai i awala ia o lau penala mafuta mai Australia ni taimi ia a o le tū o lau tinai i a sau ia mo le atu alofa anga i sio mātou a inga i nā i a sau ia le fionga ia masoe Corsetta ia o le usa ia masoe loloane misa loloane le te vai atu le fa se mai lungo le tatou live ia masoe ngata fo lea ia o le fitelenga ia le uta ngalo ia o la niso la tolo penal mafuta mai ia mana to tele yo le matua ina ia wala ma opo ia ma ina ia pia maniso ila tolo penal ma o la to fa fonga mai ia manu ile ki masi mal tau sanga fo ia ngata fo leo a inga yo so u ma to a inga ia ina sale aula ia ila waenga ila fa so to lo ia ma le waenga le na au le va polo ia ngata fo ile ia ona a inga fo yo le tinao so ma to a inga ina si umo ia le penal ma futa mai le nei taimi ia manuia te le Christmas mal tau sanga fo ia tatu wa nga ia sa ili so tatu ai mo tau sanga fo ai nga taile o wo ma au me mai al tatu au fa fo le nga so se taimi ia tate fa ia ta por kala me to tele fo io na ia na tanga to le mato nu o lo pena o ma futa mai lungo le tatu lai wo ma au me mai ia alofa tu mo to manuia tau sanga fo ia tau to ia nga ta fo ia wa ala fo ini tu langa ole ni sinyo le nei tausanga wale mai ia ole atatua nga i mo tausanga fo ia e manuia la tausanga fo mar Christmas ia tautou ia o alofa anga na ele mavai ia mai lo to au na le nei tasi ai afe ia Jeremia tap mana ia le watu na tu fo to le nei aso ia ne te wisi me pa uia te le ai na mana me silo na me silo na le o misi le ma se sasi po se misi o se o le fio anga o le na la inga na tusi la va ile mo ta mama tala nei oi le ma se misi o lo faanga i le ainga ia o nu fo o sio fatua ia ale peta mo sasi mai ia tu nu ale matua ma ati le ia ta unga o fio anga se fatua ale se me yai na ba ati umba ya alo vatu ini si uma futa mai vatu vatu le tamama tua si tamato ina le wa fo le wa iva se furuta usanga le soifua tau sanga faka iyo ya alo vatu mo el tamama tua talo fai ia fa mo ile ile me uma iyo ia loto tele iyo ma ia salamo iyo le ia se sia me pito silin ta u le soifua ngal tangata samo mo salamo ma taula ile tua o ani me na tupu le nei tau sanga ia pesa o tonu to mai fafo to tonu fa pui to mai fafo ia e nga fa salanga to ti ma ia le penga to ti mata le penga ia ma to anga iluma ia le soifang ia ai ona ia o ile si le te va to ilunga o manase ai na ilunga ia ole tamaya la fionga ya masoe misa loloane ia le fionga masoe la mafuta mai lo te va le Australia ia te va ia ole mafuta me nunga o kilani taimi nei mana ia me sili na mai mo mai sio ainga ia jeru na te malosia ia malosi ele se fa vai mele ia na ti de na malosi ia na le polo ngai mana ia ta sta to pesa jeru ia na fa fianga e to vale nei vai ngana fiafi ia mai ia o tu na mai le mo na fa fia mo na ia fa nei vai ngana fa so ai atas ia mana ia
Va vi fianga nei vai ngole fia fina o tue ruone minuto na afale o le tula e tolu ile tau tua mala unanga le tato wala le tasio no tesi mala tasi famo e pe ona ile nei vai ngole aso malo nga ruwe malo tau atai malo foi ono sa ile nei aso i au manga ruwe tau fama e nga ta foi le ia la tau ro pe na foi ono fea ngai foi i au tono moto malawa kuka o le afiafi nga ta foi le nga se sengo le nei vai ngale afiafi malo le ono sa i malo le tau atai ia te o tau nga ta foi le na tau foi ile o lo ngafa ma le vainga o nei meo tamaiti ia awa o le watu uala o ngari tasi ta mafa alongo tatai e le taimili nei ia o le afa ua ngafa mana ia mala tau mātua ia ile nei vaenga le aso ia sa o le le ia o tamaiti ia to inga tausanga ia le 5 fitu ono alua kutuanga
ia sa le taimi ulava vale tama ulava vale ia ia ai la papale fo ia le matua ma usul pese fo le fa mo tamaiti pese fo le masani me atato mo pepe tumutum si ia la pepe fo le ia po se fa na se la fa na ia mai usu le pese na ia le umia te va tu mo tamaiti ia mai mo ya tu ma oi ya mana ia le ele se ngalu nga fa ngo fie fo le mele ole fo le tausi tamani ele se me fa ngo fie so Yo wale te ye te mine ya wa o ye wole o to ye ni ta mo ti fo ila ti wo ma to fo fa na se tulo ya o to la ya le na fa ma to nga fa pe ya mo pepe tumu ya umana na si ta mo ti ya si ya ne ti na ai nga ya mo le na ta mo ti ala si ele se vela si ye ti na la ai nga na ta mo ti ala si ya ma o le sina be ta che va ai atu ai lo ile dise foi le fa ta ingota va ai atu lo po se tingi apa po se tingi apa la tu manu e che ia mo fatti ele pese le tingi apa wale ai ma se susu ata maiti o le ya fia ale now le watu susu ele ulo tingana watu fatu le susu ele ulo wale ma se me to no sa fa mai tingi ulo po ai na umaya te ala ko fati pese va pena ali rola wait tanga talen ai umar me ai ole nias ya fatalo fatu ya ini suma futa mai fatalo fatu faltu ya Erika Maoe le ma futa mai Samoa ui talo fa ya Erika Maoe oi li sidunga teri ole sunga ya marutafa se kai ole pena ma futa mai longo de tato YouTube channel nei va ngale fiafi ya ma va weli tolva ya lo pena na ma futa mai ya manuia telefoi ya toenga nei yaso manuia fo fai ungo nei vai yaso ya manuia fo tula ngat tsa fo ya te to ya va tula fitau ya le so ta pe le fa mo no pepe au te va te fo ile sunga ile fe so ani la fo ile si mai fo ya na pepe nei le ya fa na o siana fa na tu lo eu vai tu ia mo tama vole uma saniti si ia tu fa pe si vai fa si ia tu fa pe si vai fa pe ia ai ona ta u tele mana yo fo le nei vai taimi ia ma ftanga ma tu fa na ia pe fo la ona nei fo taimi ia ma lo lava le ma futa mai ma lo fo nga lue la lava nga lue nga sa nga lue tanga nei fo i tausanga mai se fo yo ona le tua ia i whaafenga i fo i mai kalesia ia ma loa nga le tua ia i tofi fo i wa tofi ai e au nai le tua malonu fitingano ia ai na lengo le pesele na umatu tevi na e ioi ia oi na usua ino o na rosei na e ioi a te awana po ia na e ioi a te awana po a e le ai mai a te au ni tai au se vai la e to inga mea whapea Io ya te uana po ole ana fa na ya te uana po ya mai ya te ile o ya se vai la ya lo ya la na la io ana po ole fo le fa pele no card te mala ya ai manuia lava ya ni fo te mi ole fiafi male uli ya tau fa o pel tau tu si fonga la mo ya ole o to ma foi ya ona mai afo le tatu tu le pe o toi tu la mani nei minute ya ona mai afo le tatu o nanga ya o le nei foi tau sanga lua fe lua tolu ai tatu fa fe ro ya tu le lua fe lua fa e pe ya o pole tu no wa ite fa nua lalo ya o le toi ma fo ya wa fo tatu fo la ngon nei foi tau sanga o le lua fe lua tolu ya mtatu fa fe lo ya toi foi ia i le lua fe lua fa le vai so fo ia le tala pel tato leina moi ia lo pena o la fia mo la to lo fa ia mo le anga e tu tau sang fo e ali ta sin tato foi ngabla le tau sang mana ia o ia maso o e fina tele lu tau ia o tato fo ia nga luenga le tano ai ia na tat le ma se lu tau tele malo ai tato manu malo mai la vai lu tau io ia mai le ia se tulanga foi le astanga te le ni lu tau le soifuanga ai au ta faia ina i lu tau ia o foi le o ta faia ina la tau sanga ato ia wala ia mala o fainga malanga le ma se lu tau no faia ina
na vai atu pe tau malolosi ma le o mai tau na pa le nga vale tifa tau tifa ya tifa tu ala yo tamanu malo na lu tau ya o te ini lu tau bole na fa ina hata ai fa so o fa so nga fo ile ma si fa so nga manu malo ya yo no manu malo ai fa so yo ona fo le te vai tu lo mai fa so ai me sila fa so fo le mai te metas sau lesi ya na sau lesi ya sau lesi ya failo le telefon le ata fo le tifa le na sau le mai sa tani tu el koruse ya ni vale na fa so ngai sau sa tani tu ile so fo le ni ya so fa fo so ya fa fe to ya so fo le ni ya tau te manu malo ya e ala e te e ni fa so songa na e ia le aso tau i loa le na ele se fa so songa ele ia se fa so songa mana ya manu malo ya na manu malo na o manu malo fa so songa e stem fu le i la tu ili fale metina e se ala wa ya ti o e cherry me e se tai mi va pe na fa mai ya tina ele ai mai e se ala wa ya o e pe wa fo le wa a matona tau sui ya tu ya tu o va tu ma to ai hani na wa lo ngale le ya lo na lo tana vai hani na wa lo ngale le ya lo to lu vai na tu ani fa mel fini e ve hani han ya lo ngale le tu langol maftang e va pena se fuanga me ana tau to ai lu io si va nga voglio se fuanga fa pena e te mi ya le o il tavola se il tavola aule ona ya ya dalova hi oh ya ma lo se fu ya sto tina matua Marie Mali mai o tina ni no sai fu ma lo ma ya fa sky wa mai o lu ya man ya fa sky yo wa ma lo tau tu na wa o lo fale ya le o le vanga kai le fale oi ya ma ya le tala ta sile no fa lo ku ai ama ya sai mai o le sa wa fa so nga ku lu se siti ka kai ya Saul fa so songa ko lu se fiti sakan e Saul le ya tas se nga sana e pisa mai tua yo le angas ale fai ma ko nga kala ole o sang fo ai ke ngala ye de theory yo ba ya ku sakan i wa Saul tas ya si sakan e ku ko i pa si sakan ki sakan se va neta matina fia ai pisa i la nga sama lina le ma ko ke i de pa ka fa ka mai ki le u malo ka fia fa lo ku lo por kalami oi fa ya fa foi ati ultina matua so so me foi tato te lo por kalami te mi te fa so mai ya o fa so ata ngata matua tanga foi la to fa ma wo leva no la so fuanga ya ma ia o mai le aba io te vi sa le malo te vi o sa i no le calma a poi ai che si la fia te vi le vanga kala mai so fa ku ya nga la ko ya lo sa mo sa ma vai mai ai nga yo ma sa wo do la ye de pa te wa lu la ku fa nga ku peta si ja mo ya bole ves fo mali oi malo Yo me ya le ya se me sol tu la fono le nu ya fa tanga mai nu na wa te pe an fa tu te mo fano ya fa pe wa te ma nu ya mo ya lo fa ngale nu ele fa lo ma na la oli foi la ngai kama ngai ngo fu le ai se fa se sa ma te yo se la como ku ka si ai de lancia so mama o aso fa pe ngai ta si cha ke ku ya sa mo sa ngi foi ngai me o ka sang fo ia o kaiminga i wa a maka o ngā o mea angi whai ka inga kulo o le popo ia wā te ia o le popo tase o mu pulingi o mu pulingi ia o kake maasangi e fo ika wa o loka ki ngā ia so ia e whai a ngā o mu pulingi ai lo ka aku kere ai whai me o ka ika valua popo o wai o le ka idima se furu popo uo ka koe sau inga i kaimi
ua le ai se me foi le akonge. Sa o le lei tau. Sa o le lei o le akonge ale mea sa fai ngā so ia ke vai o ia e waile e mauare akonge uma. Ia. Ia le ngā kai ngā o mea foi le e ka kia roi mai e su e kingi apa pisu. Sa o le lei. Ia wa foi e se ele fa pe ai pisu pou mai ngā. Moi. Ia ngā mai do le fa pupu ia e sakai puling. Ia o ke manga kua ngā so teri e saka ma ko puling ia le o se ie. E saka ie puling la poko poko ia ngā la ka ke mangkua so le. Ia. Se ngā saka ka ko puling le mea foi le o le ie ai ka ke le lo pole ie o ngā pekingi kulau foi o kamai. Tawa mo ida kala e ka mama e ya yala nga fa kau le fa mai ale sang peking ele ke le pepe de po te fa ya se pesa ya le se mai sa o le se sa ma ya o nga peking nga puling nga sa ka nga peking fa lo le fa me lo ko ya me puling le mal fa mo sa o le ai se manongi le atone se manongi le atone sa Manga ia ka ke manga kua ila so ka ika e whaia mea le loku inga kai mi. Pe ia o ka ika makiua masia ka ri o le whaife au ma kai akongi. Ia nga maa koe o mai ala idea alu le ka ri o whaife au ai e ngo fwere whare pure ngua ka sau ka ika ia. O ula sea ia waka wa ai ai fo isai so sea waka imu kua o e iei sea fuangingi. Moi. E ai se fu la poa. Ia. Sa. Ia e ke vai ngā so o la ua se le manga yo. Ka ke manga kua ngā so tas. Ia wai re umika ko ua. Sa. Moi. Ia o le mele wa ku ngai la ia wai ka se fululua. O fa ia fa mangu ia ngā kausanga fo. Ia e ka ke la manga ka mai ki makengi ngā wa ku ngai ia. Ia. Esa. Ia e pe akava ai ko la sa le solo ka ma fo ia makengi o ka ko wa o e le kai kai ka fia fa ka lo fa. Ia. Sa. Ai ka ke va ai ku lo sa le fo umi ma ka mai ki la ku ngai o. Ia. E ki nga le fia fusi le ka mai ki ka fusi ala. Sa o le. Nga e le o langa sa ka ko la nga sa ma wai du me. Ia. Lenga bawa umai tato. Manga ia ngā kaimi, ia ngā fo ia so tasi materi o ke whai aku e ki ngā kāre kaimi wa o momoe. Ala ila ka pia i ruma whale wa inga re ke nge ki maka me ki ngā kuinga ia. A leng se vai. Leng se vai. Ia se ilonga e vai aku awo e se umaka ngā korengu. O ka lole ilo ka mangua. La tulu la ia e foi le o sto ina la e fata tu te molu tono te inamu ai te ia fa mel to ina ani au ia ole a mai atu le so ta ele o fulu vai ole a fe o mai fulu vai ta ole de ia ai se fa pela vai ke kai foi le cherry matasi ole wa sa mai ngai la we vanga ngai kere ia kai ai lo le ia fa pe vai le fo e kui me lai fa fo la sawa manga vai o le o la e se le mali ele ngalo sa o le mo le kai ngalo ele o tu pu te min kai ile ko ki nga fo ya kai ka kele si lo fusu ia ai sin ka mai me o ka fi ula vale wa fo la ia wa fo la ia tangata fo tini fo ia fo ia tu tono no Kenge fo o kamaki fo. Tande ilo ia nga. Ia o kamaki fo la. O kamaki nga o kusamo. Kamaki le kaulia inge. Ele kaulia inge e su e solo wo kenge ki palang ele kai nga pikia la ko makama palang. Ai waku samo pe fasi po vi samo. Sa ole le ia mali so le. Ah, ma le tau sanga mali male whainga malanga le la tatu wot whai ul tau sanga. Iyo ia sa ole le ia ulu. Wa fo ingi se o mea ngā kupu lua fe male kolu ia kau ma whai ai alo ese lua fe male wha. Mo. A whai fo ia alo ese walawa se vai aso skasi alo ese ai. Ia. O koe au mai fo i le vai aso lo ngā lua. Wai mo ia o ka ko e le ngā winga. Kai mi ala ku foi ke fa ko sala mo la ko fe o lo le sala mo
Ale fa finge sala mo aku. Ya wai o fo ya de kai mi o ka fe ka ku ya lu fa longon. Ya ai umalo wa makafi ya kula so lu yang wali. Ku ngapor ko kongo mayali. Ale ala iku ko kongo. O amio. Vai lá aí, Jerry. Morte gata vole vai dar uma ku ala so lu yang wali ka vai ko kongo mai ke kongo la vai ku. De kongo mai Facile. Ela mata ngecheli mo ifo ya skamo cheli ngana kupua ia wo famanga loa o etasi cheli Yo, wa talete fia mana tuana me. Manuia tau sang fau mali. Manuia mo ilava fo ina kere kupe cheli nga ure fanga ngosia kama. Ya ka wi kwa o ana. No samarina alo fa tu mo olua. Manuia fo ile amatanga tau sana ngaluenga ma ya. Wa fo ingi fale ko ia alu ku ia nga kausanga no nga fukia ukea mo o le me sidi la vole o inga mai o sede so nga menga kupu ya na manaya ai ma nga ya kele lu kiu ke mo so ya kele ku lu me se lu nga lu ya nga ya alo fa mo o lu alo va tu mali mo e mala inga ya mo ni tau sa ya fa ya malo tina ya mali ya mai australia wa vai Fole le vala au mai. A fio isoro ta mai. Mami, fiai. Ya no falo ngatu la pe tu lima sta mai. Ya vatalo tu sunga MJ Tom le fua. Fa tai tele lava le mafuta mai. Ya manuia tau sang fova pe fo sunga o ke sene se yuli. Manuia tau sang fo sene. Ya sunga la faele to mangeo. Fa tai tele lava tai fa manuia le tua o repa tangaloa manuia tau sanga fau fa pe fo ia fa tua finga we isila ia ma to ina lea o tau sanga fanga io ya lo fatu ya manuia pe tau sanga fau ya Jerry stato pese ya la va nai fa fisianga mo tato ni vanga sia ya ona fanga solo lo tato por kala me no to sumar fa ne minuto tale tu la fa ya le tala tato leina ya wana ia lo fa anga mo to ia i nai to tai mo to le tau sanga lo afe lo sumar to yeah.
Toi whaatalo whātua talafo mai le si ufonga le laumua mō le nei vaenga o le aso. O le tau e whaatupe le malo e whaanonofo i tangata e le aini whale e nonofo i ni nofuanga mō se taimi le tu mau. Wātangia mai le whaasolosolo ina pa peitai e silia ma le tolu se lau miliona tāla i le tausanga o lo iai pea i le taimi nei. I totono o tausanga e 5 mai le lua afe se fuluvalu e o atu le lua afe lua na whaaluina ia le matanga luenga le atina e ngawanga whasotai po le MSD le tasi te sima le whaavalu biliona tāla. E whaanono foi tangata o le ini ainga ini fale mo se taimi whaanatinati pe oni taimi le tō mau. Mana si itia mai le 5 lua tesi ma le 2 miliona tāla i le lua fesfulu valu. I se tau au whai e tolu se lau fitu sfulu wha tesi ma le tasi fitu miliona tāla i le tausanga lua lua. Pe ona whaalia ni whaamaumaunga mai le tō lafono whaamaumaunga aloa ia. O ia vai ngā tupe e te tongi saawanga i whale e whaanono foi tangata mo se teime le tō mau a o tausa ili ni whale nonofo mau te tongi ai. Ma ua tā ue whaapea e lua se lau 5 sulfate si male iwa tolu miliona tā la na whaaluina le tausanga e o mai a se tema lua afe lua tolu. Mai atangia mai o le foi numera wha al tausanga mo le lua afe lua tolu e o atu i le tolu se lau wha se fulu miliona tāla. E iwa pasene ua whaititi ai. Mana tā ue Karen Hawking o tangata ia e mawaina ia whaamanianga. O i lātou ia ua le mauni whale, pele ai fo ini whale tāla whea ngai mo i lātou, ma o lātou a inga. E maasani o na ave tangata i whaletali malo la aiti po o motels. Po nisi fo i whale mo se umio o atu ili tai fitua so peitai, e mawhaiona whaopopo le taimi, e fua i le tūlanga o iei tangata taito tasi. O lo fautua ina tangata Wellington e na ia siaki mua lava le tūlanga o le vai ma le swa sami au le ia ngai e tā e ele. O le tele lava o vai ma le sami no fuanga i siria ma le valu se fulu. Ia tele ina ngai e tangata e tā e ele ai. O lo isi tūlanga le lei ma tāla whea ngai. E tūsai ma le whaamtalanga a le land, air and water au te aroa. Peitai, o lo ieila pata inga i tūlanga la matia mai le limu o ona mai isi siama e pe o le ikoli Iana wa ai ni vaenga o suawai i Wairarapa e whaapea i le tala whea ngai monisi o matawhanga i Wellington o lo otele i nanga i ei tangata e pe o Island Bay ma Oriental Bay. O le whautuanga le sui o le whaalapotopotonga Penny Fairbrother a whaia ngai ainga i ei whana wite ta ele i vai tawhe ma le sami po o tangata mātutua foi a whaia wa ai atu e lanu moli le suawai i atu e mawhau le lei i ai. O whautua ina fo ilpule ngā nuu tangata umaina i a tau mamau e se mai le vai i te tono le whase fulu valu i tō la pe a mai ani tīmunga te tele. Wa toi whaamanatu le au nanga le St. John i tangata uma le tā wa tele le saunga le mui le vai ma le sami i le tau mawhanawhana a wanga i le to tele i matawhanga o vai tafe whapea fo i vai tā ele a ainga. O le tau sanga lua lua e whase lau tolus fulfani whaalavelave i le vai ma le sami na tali atu iai. Le hato hone St. John i wala au moni fsosani le atunu, mai se fulu whapasene na si iti ai pe afua i le tausanga i tua atu. Mai ate sema lua lua e o atu i a Februari lua tolu e lata i le lua se launi mata upuna o atu iai ta avale al falmai o le au nanga le St. John mo ngā luenga la veai ma o nisi o ia mata upu na mau ai lava soifua o nisi. O vaenga le atunu o lo pito silo na tele i whaalavlavi le vai ma le sami ma mo mia le fsosani a ta avale al falmai e iei Whangarei, Darcherville, North Shore, Mount Maunganui, Hahei, Rotorua o Taupo, Littleton, Tairua, ma Warkworth i whaamomonga le Water Safety New Zealand o le 5% i lātou na mali le multau sangatalwai o le i tū pāo a lii. E ono whaitau māsina o iai lava le ngālulo na 5 le COVID-19 e tu sai ma whaamatala nisi o le soifua maloloina. Wa whaamaonia le whaopopopea o tangata e whaamaonia i le vairusi, whaatase ma le vave o le pepesi o le ave fo o le COVID-19 o whaamatalanga pitola tamai o le COVID-19 mai le te whātu ora. Wa whailo ai, e peia tele ina lata i le afe se lau le numero o tangata fo e afia i le aso i tasi. I le vairusi, ma e tolu te sima le 5% ua si iti ai mai le vai aso taluai. O le masina nei, sa mo le mawina le si iti o le foi numero o tangata e tau fia i fale mai. Ma le to tolu se lau fast full tolu na ave i fale mai le aso tofi. Ona o le vairusi,
Ele o se tūlanga o whaate i aile li ipolo o whesa o wha ma ipipisi Michael Baker ona o lea ua yeile atunu o ile o ngā totono le ngalulo na lima o le vairusi ma ua wa ia fo ileo o mai o le isi subvariant o le JN1 o se isi avi o le Omicron le na vavena ta atele atunu e pe o le United States po le isi lua masino lumana ai. Whaato a mata o na tau whaai uiu, le ngalu le vairusi o lo iei le taiminei pio na sauno polo ofisa peika, talua inei na whaamaoni e le MedSafe, se tui pui pui fōu e whaatitau i ave o le COVID-19 ia ualia e mai pe tai, whato a mawhai o na tau no i New Zealand i le tau malulu o le tau sanga a sau. Ai mo le taiminei ua whaalia i la tau e eito mai whaapito ai tui pui pui, o le awala e pito silo na whaatawai e le pepesi o le vairusi, o le whaia leo tui pui pui o le COVID, o lo mawhai o na maua le taiminei, whaatasi matui whaau popo, po boosters, ma ua talo sanga fo ile li polo fesa ile atunu, po ai lava ile i mai a umatui pui pui o le COVID-19, ele leo na manatu i tangata e whaingo fio na a fia i whaafita au le soifua maloloina, ona o tangata ia, o lo ave i whale mai, ma whaasolo ina maliliu i vai aso taitasi. E to o tasi mai le to o se fulu tangata New Zealand, e le loka ina le leo lantau whale pio na whaalia i se saili linga fau. Ma o lo fautua ina malo si pia e leo, le atunu o lo malanga mawhai malo longa e se atu mao lantau a inga, ina ia mautinoa, o lo malu pui pui a le leo lantau whale ili nei vai tau. E silia male afo tangata New Zealand, e popole ina ne i o so whai o lantau whale e ni au ngā oi, ma ua whai loa le saili linga le AA Insurance, e to o tasi mai le to o se fulu, e le loka ina le leo lantau whale, pe au ina malanga i sino whanga, na ta o e Tom Bartlett o le AA Insurance. Ua matua whaatetele ina lava le ngaoi, o tau mawhanawhana e lua ia ua tuana i atu, na wa ai elisi itia i le tolu 5% e totongi e talo sanga tangata, o na oa afianga mai le au ngaoi, e telefo ina ngaoia o loa ma mea tō tino, i le mai o lo kerisimasi, ona oni o loa taungata, e lama fo i le au ngaoi mea tō tino pito i taungata, e pe o masini kompiuta, telefoni, iPads o auro o la e taungata ma mea whai ngā luenga e alu ili tise. O le telefo i o ngā oinga, e le oni tau pule pulenga na whaia whaapitoa, ai ona o le maua lava le avano e whaatino i le au ngā oia la tau ngā oinga, pe ona la pata i leo, e au i a inga ona ave sea umani vaenga i onu whaatau sina atua i le au ngā oi, ma ia mautinoa, e eini moli i fafo o fale, mani loka e whainga taona ta lepe. O fautua ina malo se le au nanga le vaenga tine i mua ma whaalawala whaafose i New Zealand le atunu o ele o le taimile nei e whai emia whaapapa i le tau o fiafi a o lumana i le tau sanga fau whaatase ma le vai tau o le tau mawhanawhana na whaalia Adrian Nacy o nei tau sanga ia watona i atu sa ia wa ai tangata o lato whaatawina ni mea whaapapa po o fireworks i le taimi o le Kai Folks o na teu lea e tutu i taimi nei o le tau mawhanawhana. O le tau sanga talwai, sa whao o atuaini talo sanga moni fsosoani, ini mu i le pilioto le tau sanga fau. Mana mafua mai i mea whapapa po fireworks, ma o la lato talo sanga i le atunu i le nei tau sanga, awane i whaia ni mea whapapa. O ni mu te tele ia na tutupu i Bekasa speech, ma te mata pik i le tau sanga talwai, na mafua mai i mea whapapa, mai uina ave se aini tangata mai o lato whale, ma le whaitau wafe o la au whaasao na whaaleanga i nai, o le amatanga le masina nei, na tautape aini mue lata i Lake Dunstan, i Otako, ia fo'i na mafua ona oni mea whapapa po fireworks o le whautuanga le whaala potopotonga a whaia naunau le atunu ina ia matua sami le tau sanga fōu e le leo na awai mea whapapa ia whaia mō tangata uma ma ia siaki le lei vaenga ia o loo whaasaina i le vaitau e whaingofio na tutupu ini afi mani mū. E to o tasi se tangata na maliu ma le to'olua na manunua, ona o se whaalawalawe tau ta awali na tapu ni eile awala ila wakai mai i le asoa na nafi. Na whaalia leo na tupul whaalawalawe i le awauli i le State Highway i Luaiva, na whitau i se loli ma se ta awali la ititi. E o maile pōna pō ua o atu i le toa iwa tangata ua maali liu, i lunga o wala titele tano o na amata aso whaamamaluina, o le kepisimasi ma le tau sanga fōu. E isi tangata na maliu ona o se whaalawalawe o ngaongai Mount Maunganui, Bay of Plenty i le pō le asolulu, o lo oso eso e na mafua anga o ia whaalawelawe.
E to o lima ni tamaiti e le vale sfurtasi ma le ta isfurtol tau sanga le mātutua, na loka ina e leo leo i au kilani, ona o se tangata na whaia i eini whaao o ngā lima ilona whale i remuera i le afiafio le asolulu, na ta ue sa tini senior David Mays, na tali atu leo leo ini li poti o le tale pe whale, malenga oi i se whale i o hine rau, petu sa o le iwa le pō, na o atu le tangata i ona le whale, ma maua atu waini tangata sto a lima, oi tuto nolo na whale, na tau mawhai e tamaiti e sola ise, ina ofisilingia e le e ona le whale, mana ia tau mawhai e tahauwhi tamaiti peitai, na wha o lima i ai le tasi o i lātou, ai na mawhai o na pue leo leo ma tahauwhi ai, watu i nātou ne ia talavou i le au nanga le Youth Aid, ai na momoli le tangata i ona le fale mai moni tonga fitinga, watu e wha manatu i leo leo i le atunuu, o le mea pito silo na tāua, ia tau mamao mai ma le wha tau tutuma ni tangata ngā oi, ai ia vave ona vili leo leo. O whaelole whaanoa le asosia lau whainu spepa matala fowa New Zealand ona uo o lava le au nanga a le New York Times i se whai unga piona i le teiminei le ua whai e se tangi e whaasanga i le Open AI le ana whawina le Chat GPT e whaatatau i le mulimulita i o aia i ngamatu la fono i mea tō tino a isi. Na taua Andrew Holden o le asosi, o se popole ngā tele i whaala potopotonga o tala fau i le lanlangi, ona o le whaanganga o lātou whaamaunga nā o ina matu whaatasia. E a oa oitus tusinga i autometi lunga o lea upenga o whasota inga, i whainga whaate konolosi, maisi au nangai pei o le Chat GPT, e sa ili ni tali mō tangata e whesili atu, e whaawai i lunga o tusinga la tautus tala na taua Holden, e le o yeini pui ngai le whaonganga e au nanga le AI, po le poto whaafolingo masini whaate konolosi, o whaamaumaunga nei e tustala New Zealand, e a oa o mawhaata ita i la tau polo kalame po o software. O le mafuanga lea o le lango maalosi e le asosi o lau whainu spepa matala fau whaapea ma au nanga whaasala lau i New Zealand i le pili po le tulafono tau whaaofi o le Fair Digital News Parkening o lea uai limo le palemene le taiminei lea pili e alanga te taua i company te telepi o le Microsoft po le Google po le Meta o na o lātou soa lau pule whaatasi ma tā pena le lei se tau e titongi mo le whaonganga o whaamaumaunga whaatustala a whaalapotopotonga New Zealand. Tala fawia mo le si ufonga le lau moa mo le nei vaenga o le awauli. Toi whaatalofa lo tātua tunu i se isi whao poponga o tana fau mai Samoa o si mai ele whaafonga. E wi ua whaelo ane le ainga o le televau e totus futasi tau sanga le matua e le ofisa o leo o lo lātou tangata lea ua maliu o lo masalo mia na malemo e a afia o ye le ngase le mai maliu. Peitai, e leo whaamalia ina ile fau mai na tau i ele tino maliu o lea televau, o ia polo ina ia whaia se ta o tonga whaapitoa, e sa ili ele whaamao ninga o le maliu o lea televau. O le whaalavelave nei na ripotia mai le matanga luenga o leo, na maua ele tino maliu o lea televau o lo opeo pea i ngata iane o no whaalii. Sau nore sui komisena o matanga luenga o leo, papalii Mona Lisa tia iketi, na whaelo ane le ainga o le ua maliu. Lātou te le iloaina le aso nālu ese mai e molo lātou ainga. Whaato a whaelo ane ia i lātou ua maliu le talavou. Mai lava i le vaiason te neisa alamta i ele official wa ai tau le atunu. O winga lolo wā le tau, e leo saunga le mwaile ngātai whale mō tā whaunga pōni tā e lenga, ai mai se, o ne whainga whaiva, o lo fua i ele au whaiva le atunu. Ua wha wausa i linga leo e wha atatau i lea mata au pou. Ua wha e upor kalame mtanga luenga o wha atu anga whainga whaiva le neitau sanga, e se awa onga sa tu wha atasia ale mtanga luenga, ma le wha lapo betonga o tau mawha le atunu, e mata i tui nai pia awala e mawhai o na maua i pia tau mawha, a wala e teu malu mapui ai tau mawha,
mai i le afia i iniseti whaalafoa. O le whaamalosi le fionga le Minister whaatoanga mwhainga whaiva, le fionga la uli sui sa awai. Ia mata i tu sui ngongo le tau le olo o afia i le lorangi mali Pasifika. E na ia whaonga te tau awa no le leo le tau, ma le maua o ti munga le vai tau le nei. E ngā lulu e ina ia tele le tau mawha, a wā o mai le vai tau o munga la wha umi. Ai walawa tā pena lo tātua tunu o male au whai whātu anga, e le maua peo tau mawha le lei, ma le saonga le mō le whonga tau mawha le tunu. Wa toi whao le tia mai whanua ma le manuia, le whainga malanga le whionga le titai o le tunu, le whionga le te mai tai pāremia, fia mena o mi mata awha, ma o whaso solo manuia foe i lona tau tonga, pe ona sa ia whianga iei au kilani New Zealand. O le whionga le te mai tai pāremia, o le aia saunia le launga wha manuia mo le tausanga fau, ma wha mawai atu le tausanga lua whelua se fulu ma le tolu, le o le awhafonga ina i le tūlai se furuma le lua le pōr o le aso sā. Pe ona si le fia sa o duai whālawi loe le fionga le sui pāle mia i Antuala Josefo Bonifacio, le singa ngase a le fionga le tamaitai pāle mia New Zealand, ina ia tāro sia i tāro sanga le atunu. A o mālosi le pepesi o le fulu i lo tātua tunu ai maise o le COVID-19 fuluiva le watoia adia e mai, au le foi ua whaamaunia mai e le sui officer Cecilia le tanga duenga o le soifua maloloina. Ua toi le atunu u foi le whaamai o le fever room atika, le ua a fiai nisi o le atunu ua o atu le maotanga sangase. O le tanki o le ua fesu fitu le sa po i e tatou i le outbreak, sa pepesi e tanki, ia au le tanki pe ona iei telo whaamaumonga, pe e cyclic foi le, pe e fa i le lima tausanga tu e sau le tausanga. E le lasa le po le temi? O le temi nei o e ako ni e iwa tatu cases la e ua whamautu mai le la, confirm, but sporadic for le all over i le mautu se vai ngai stasi. Fa ai loe tanga loa, o le foi numero i lantou i wa mata na a fia, e le o se foi numero e ono whaapopole nai le atu no. Peitai e ono o atu se tūlanga e wha te tele, pe a leu tangia puinga e tatau on wha tino e o tātou tangata, e tāo fiai le pepesi vave o lea fo i siama. A tā ua lava la fo i la tūlanga o le wha maa o ta whawhale, tinei ano whaanga i tau tūfuai namu a ua wha mai leo le tanki, e whea i anu namu. E se lava le namu leo le 80s e chip time. Ia, whakoko ma le 80s Malaysia. E pio kama e makele ai le kemi fore whaapawea au whaafiafi, pe makele le whioai. Ia e whioai e kemi umonaso. Pe ona sila fia o le lua fese fulmal fitu na pepesi malosi ele whaama e le fever romantika i Samoa. Ma fia i o tātou tangata e to afe 5 se lau lua se fulmal e lua. Mai lea foi numera e to tolu se lau tolu se fulmal e iwa tangata na tau fia i maotanga se ngase, o na ua o atu ia fianga tu ngā o le wha mai, ma le to wha na male li wai. O tatala nei le si au o nanga al whaltupe o le PSP sa vai, lea ua wha atuina nei i lea fio anga o papa i puleia, o le wha moe moe o le whaltupe, ina ia wha whaingo fia mo tangata o lea tunu o le au o nanga, e tu i titia le malanga mamau e se mai sa lolonga wha pia fo i a pia, mo le tā pāle o nanga whaltupe mo ni alatou se leni. Mau mawhaine e lea au o nanga fōua te tāla i pāpa i puleia, o nei a whaatino ina au o nanga uma leo lo whaatino i a pia. Wa tolu nei la la te tele o le whaltupe i Samoa, pa te sei malisi tolu o na la Haiti, tolu se fulu masini tāla tupe po ATM, ma le silia ma le tolu se lau no whanga i lea tunu, e whaonga i nailana au o nanga le F-Boss, mō whaataunga ana paanga. O tala fōwia mō le whai unga le neiva yaso, manuia leanga i atu le tausanga fōlu tātua tunu, whasoi fōia.
Somare lona minuto o te ele tu lai fale nei vaenga o le afiafi le tautum la unanga tatu wala lo session o te simale tasi pa mo e lan ape foi fa atini o nei vaenga o le afiafi mo le atulenga ngar fa aftai tele lava ia ila to uma lava lo pena ona a fa fonga mai nga te foi le ia o la to lo pena ona avele tatu wala leo ia e fai mo la to va fai ona lato fa fonga mai ai e to tono maota malao ile aso ile taimi male taimi e a tau fa mai no tu longa tato tau tu le vai ngole fiafi mo le to fo le nganga fa tai tele lava e la to mo lo ngafa mota matato telefo e le to fine ya Savalina Casiano ngata fo ile o le uso ya ta se salem sem e mo le tapena ina le o tato telefo e a wale fa fonga mai ale tato wa tudo e ona iva enga fa yo toi longo pili mo toi fa manatu le tato tudo nga fa lo fa fonga e a ole tu langa pe ona ia tato telefone tu ina tu ni a Savalina e ole tu langa fo ole pe pesio de fulu pe o po sa mo e fo ile sa ole tato telefone e le tūlanga le pepesio le furu ma le tūlanga fo ile le fa ma ile we le temile le covid e o mea umala tutupu sa mo e o le tutupu fo ya tatou nei ini sila e na ona toe fa mana tua tu le tatou tunu e o tūlanga swing o le taule e tatou le temile nei e ia le tūlanga fa pena pe sui e le tūlanga le tau sui e ma tūlanga fo o le furu ma tūlanga ma fa pena e na toe la patai le tatu tunu ma toe fautuina le tatu tunu e na ia toe tanga i pere tūlanga le saunga le mu e a o tau wha mai e tūlanga fe au manga luenga le whai ungo le tau sanga ma lore ngā rue ma lore ono sai ma lore tau a tai a te o tau e a toe ona nai minute ma na se koni o lo toe wha mai aina le tūlanga le tatu tau tua e a tu ina tala pele tatu leina e a mo i la tau lo pena ona fia mori o la tau lo whaanga e a wara tatou nga tutulanga le tausanga fo nei vanga le fiafi ia malo fo ile sunga tasi lo sai nei vanga le fiafi malo va tai Terry io ia sa ole le lama tatou tau fai fa malo fo ia fa malo me fo ile tulu tatou fa malo at fo ia ia ole o tatou ia le toi tu la muli muli ole tatou tau tu ole nei fo tausanga ale tatou wala le ole si fonga le la mo Wellington le tasi ono tesi ma le tasi fa mo ia fa pe fo le tatou maftanga i lungo tatou penga te failangi ma si o tatou tunu pelo Samoa i lungo le Facebook ia ma le YouTube ma si o tatou app ia o lo mafuta ma ia i to tele ia i le luas fulfai tu la ia ai o le nei tu la ia o fa fia ngana fo ia tala fo ila vanoa ai ai lava ne o fa anga mo po mo seu ainga o seu fio anga o seu kalesia o lau fa ife au tala le avanoa le taimine o le tatou kalami le foi faatini o le foi la faatini foi o le ai ia aua foi le tatou faiga malanga ia le ngata o le nei foi vai aso o le nei aso ai mai se foi o le nei foi tausanga lua fe lua se fulma le tolu ia uma tu lo foi le nei aso ia ma tatou fatu le foi tau tileto e maua se lua fe lua se fulma le tolu ia le tatou fo launga le la tatou fa fe loa i le tausanga fou ia i le asonga fu o le vai aso fou le lua fe lua se fulma le fa
Ia, ai fia tala no mai foi an vang fia tala no mai ai foi le tatou tala no ai ma tatou fa manatu foi le atunu. Ia, ma na ia foi tala tu tatou leina, ia te vala mai ai, ia in minuti o to le tatou unanga. Ia ole nganga ia le tatou tau tua le nei foi aso ma nei foi taimi. Tatou fai tala no fia, tatou fa so fia, fai me fia. Ia ole ai fia, feo ai fia, ta fa fia, Jerry. Ia nei aso. A tu ana fia iso se mea. Ia pe fai foi se mea ai kuka fa atasi le mama le tina se fia. A mata fo TV fia. Ia. A o fa tau fia. A o foi mea le karesia mi sai lo ina. Ia le ai na tala foi tau tari ai. A o mea le karesia se fia. Ia a fa pe foi ni lungala lo o le fo yaso I fuanga sa fenga yai ya au fo ni tu ua te lele I te lo roto le yaso ma le fiafi no le la mai atu fo ni te sanga ya a o tu mau pe ya lo roto le roto ita ya pe ya o talafo ye a lua misa se misa tono fale au ne lo me tu a o lua misa a lua misa foi au te alu lo ainga ele se misa to ainga lua misa ma lo to lua Malu tau le ainga. Malu tau le ainga. Malu tau le ainga ele se misa tau ainga o lua misa malu tau lua. Ia o tulanga umala fa pena ia na so te pe ma tu yatu. Ia ai ole nganga ia tatu fai me fia le ia so male tu la muli le tatu tu fa taro fa tu ia o ile uma futa mai Jerry. Profiti fito ai o penal mafuta mai Valentino Josefo fa fetai tele lava le mafuta mai manuia ke tau fo MJ Tom le fua malo se te te longo fia tanga ta fo ile o tai le upu bali ua le loto le upu te vai na watu al tala no mai na watu al tala no mai ai suia Ia pe wa fe sui mali e vo ya sui vo ya one fa pe sui toinga sui mata sui mali fai mali e tual sui o fo le o sui fuanga fo mo lo langa lua fe fa ai o fa ve sia le fiafi o le fiafi ai o le fiafi manuia mani lei ai ma fu ona ve sia le fiafi o no fo fu ai fa ves na Ia, lei, mana ia, o lea lea wa tal wa sau, o le wele tawa au. Oi, ia. Ia, wele tawa au. Wele au pe. Ia. O talo fatu wala au. Ia, fataro fatu I rau sunga lo pe foi tai tai nei foi fia o do mo le usu o ro fa fia ngai ma na duenga lamua, fonga lamua. Ia, maro se foi china. Ia, kako ka fai fa malo ai le lo fa mananga le o le tua. Ia, e fia vaku ia fa mangianga mako a fai fia umda nga sa fa mun mo de pen fa. Ia, ma nei ia tele. Ia. Wa kaka. Ia, naua. Mo wa no. Ia, fa de lava. Ia, de il nei tu lai mo le tuai. Famandianga o Christmas ma tau sanga foi ma to le nga saia vai kolia ia ma fatu ya ana fa pele mamalu se tsunga I fa ya ongo le nga sa ne te si ko kiri ia ma mia lava le Christmas ma tau sanga fo ma lo nga lulue ma lo foi na o to tangi a wale o ina fa na le tu fa le nganga ia o lo fa nga ia ma ya ilinga noa tai tai le nga sa ia manuia fo le fonga le raumua ia o tau stunga lo whawhia ngai mga luenga lei o le laumua ia soifua tō wha soifua o ilinga noa Whaftai tele lava ilinga noa ia te oltina matua ia mamoli atu fo ia lo whaanga ma whaamirianga o le tausanga fau ia te oltina ma le ainga ia tātou ia fo I kou ngā luenga lo kou whawhia ngai ai Whaftai fo I mo tapua inga ia lava kismasi ma kausanga fau whapea fo I lo whang lo whatu I o tau ai na fo I mauto fatua ia mai se nai fa nau ia lei ia manuia lava le fiafi le noa kai lava mo le noa ia soifua ia Jerry ia lo mana ia le wa mata ona vala mo tatu wati le toi tu la muli le tatu tua se vala mai ia talo fa vala au talofa ia talofa
Amai oi. Amai oi tina. Talofa. Manuia la fakai. Ya lelei fa. Alofa anga si mole at mo sang fo. Ya, sauno. No. Alofa anga ole nei ainga. Ile sunga ile matu sama fa se alfa ton to ina fa ton ya fa tu joli. Me di posetu malfa now. Ya ma sa fa le mala vol matu e fa ka sa hat valley. Alofa tu fo yo matu ainga mala vai. I tono Wellington nei ma e o ati e tau whasana launga. Ia mani e alawa le tau sangapau, ia te o tau uma mai se poi lua tunga ma le ofisa mamalu le tio whasana lau. Ia manu e le tau sangapau, ia tau au lia fia ma e manu e le tau nu atu i tau sangapau fia ma le manu ia o alofa anga lea o pua. Afitai lava mai wainui. Pua ia e tele i tu ua le tātou leina. O le hasa uwa ai le tamau le ainga le neito e vai yaso o le tausanga. O ise suinga lua maftanga. Ia. Afitai lava mo fitili. Ia o le toe ina ia o lo tu mau lava langa wa. Tau fo ile matua o lona soi fua. Ia, mana ia. Ai o lo fia lava. Mana ia tele. Sono lava, ia. Afitai lava. Ia, ma aloha whaafitai tina. Ia, aloha whaatwhai o mo lua malitoina. Ma lia fo e tau sang fau. Ia, ma lia fo e tau fau. Ia, sai fua. Sai fua. Mana ia tele. Ia, ale ata siro matua. Ve nona whaato whaa le ata. Le inga lau wha malitoina. Ia. Wa te lona fai lau sit. Mana ia lau sit. Ma fisili ko na tu ul tatu o tunu ul taimi nei. Ko la swing tama. Ai se swing ol tama. Ai se swing ol tinai lau. Ai le nei toi vai yaso le tau sanga fo. O le tau o le lua felu tolu. Ia, fa talo fa tu ista to pa ma fu mai lungo tatu penga fai langi. O fai asi mama o ai o tau sanga setu. Ia, tau sanga setu. Fa tai tele lava le mafuta mai. Alo, manu fo tau sanga fo ia lau sunga mana inga. Ia fa pe fo ia o ile si le. Ia mai matafola. Ia mai matafola. Ia le lei talo fai. Ia lo fatere mo oe. Love you. Tu sa pe te le masani ai tatu fa fai fa pena. Ia o fingawi ai sila. Ia malo. Ia se ta fai ta tala i vai. Ia love you fingawi sila. Te Tom le fua. Ia love you. Ia te Tom. Ia oile sila. Profiti. Le lau tanga lau atu I love you. Profiti fito ai. Ape ai se soani mai love you. Ia fai ane oe Jerry. Valentino Yosepo. Fai ane oe si vaenga nai. Ima mau atu. Ia ora wanga na wa umar tafa malo mo mo. Musu e love you ori love yous. Ia manuia tau sang fota tu tunu. Ia e vala mai o lo toe pe nai minute te vala mai ai mo mori o lo faanga. Ia mo ainga o e pele. Pe ia no fai atu Jerry. Ia. Tātou ia le whafonga mai mai o tātou o fio anga mai Samoa. Ia, mo mori o lo whaanga i Samoa. A whai a le po na whaasara o maltou nuu. Ia. Whaatea o maltou nuu. A whaalongo mai whafonga maltou nuu na mori a tō lo whaanga. Ia. Te whai e toi suia a toa ia mawhau o matai. E le whapia matai pe ia e ula. Pe ia e ula. Ia le hai. Ia wala mai. Ia lo fatere atu. Ia lela a statu o sina pese e tau. Le alto inga pese le wai mawa vau. O taimi nei. A le pese siva sa mo pese vai ai e toi tō manatu o tangata i le la mafutanga tau sanga atoa. Pesa iai se mea se. Pesa iai se mea vo le sa whale tonu. Nei. Toi nga pese na taimi nei. Ia o la. Atu atu ai ate oi wana o le van sauni tatou pese. Ase le mawa fong. Ia le lei. Malo. O le watu nei whawisianga ia. Ia. O le pesere. Ia. O le pesere toi whai atu le tama ia mam. Sunga ea. Au e. O la ese swing o le ta ile nei. Se o le wilta wala apu. Ia. Alo fatu ia la vinda. Ia le alo fatu mari ma tu fue. Tu fue. Ia ia te oie. Ia le alo fatu na i uso ia mo oe fumei manuia ia le tau sanga fau tu tau sistemi. Ia. Ia. Talo falvalau. E kare foi o pio corva. Malo tongia. Pe ia na o tele. Te la pole suga ya mai.
O Jerry le o Jerry. Ya o Jerry. Ya, alo se fua. Ya mamuia le nga venga ni ato ya. Wa kau musu po I wa o kako ka le tio e fa ma ga ngana. Ya. Go kau musu ra ka u le upu. Baka muli. Wa fa che kwa gan. Ya. Malo. Ya, muli pa ka tele mo po ngia bango. Ko ba. Ya. Ya, wa le nga pa ti simba ya. Ya ba po che mangianga di mati me ka che po chungu pele o pale alupo. Ya wa ma le sori. O ma pu nga po mo ko ya la muskili. Lo ka ku ko fa me kalenga ya kiliala e. Ma upu ka po inga. Amalo ketalo mo le umi ka lapa. Lewo mo wan mangia pa kai to ka timor ka longo. La sila le pule mal la pena rega fa longo pia. Pa longo ba mele le yuma. Pa mangia ke simaki kwa ka po. Ia pa mangia pon balanga ta e wa ki kama. Tai lava. Ya, se fua mania foi le sang foi la sung foi ya male ainga. Ya fera bea. Ya malo faftai. Ya mo le tuelo fanga leo mafuta mai ma ya le sunga I le toina. Alta peseta fale ma yava. Ya malo lava la sunga toina. Ya ele ya se me pito silinta wol neva ya so. O le tatu sala mo fa maoni yo e. Me tatu fa to ese. Ai foi se me foi le lai tati tau na I foi le tina le ainga. Ia te mi ane fa sanga mai fa ai. Mam. Si u sasi foi. U sasi foi ni va yaso. Ia u to fa le tonu ale ni tau sanga I lo. Asta mai sasia. Ia la fortina. Na e sasi mai ia no ani. O tale la va fa longo atu o le o fa ngole tau sanga mai sasi. Sasi. Ia ai. Alo tena. Ala sila tu lo sungal to ina ya fane mayava ma no fo nga luenga le tua lo wa tofi ai ya mo ni nganga ya wala fo ile tua mana nga luenga ya lo fatu manu ya fo ile tau sang fo ile sung fo ile tua mana no falo ya mes fo ile unanga ya ale maola ya lo tena tu fale ya Jerry ya anu tabes ya mo la to ya o le pese na la ta o se pese fo ile se pese fatto ese poi se fece salamo fatto ese e to li liu mai ele tu sai mana tu o fa lo fatto ese ngai tango e ta se pese li liu mai ele le ma fo lo to lo la mesele fa ti la na le si ro to lo la usasi do e to sasi ya fa mo tau sang ai a longo mai pese le fe tau le mar mele te ma fo ngai e to suia ya ma fo tina ma to tali ai oi Mana ia. Sel mana ia ia le la mo le atu ro ia. Ta o le la mo li ta o mai. Ia. Ai ha ia mo to. Le to ta se minuti a fale tu la fa. Ia a o le te le tato taimi. Ia mo le tato au fa fonga. Pero mai foi malo wow. Lue. Tato le fiafi. Lue. Ava ia ne se fare tu na te lue mai mo ini o peia e mo ila usara mo.
o fa tolu walu lima lua o fa tasi e mawhaina e wala au mai mo i lātou ia o le mana o mia ia o lātou walo fa anga re vanga le fiafi o fa tolu walu lima lua o fa tasi. le wel tava la wole tas ya fa talo fa tul wala au ma no so ifo manuia talo fa manuia te Christmas manuia fo le Christmas ma le tau sang fo ya talo fa tas ya ya mo ngo ya ko lu ya sa no fa mo yang ho so sang fo ya te ko finga malu fo ia tipi nga I polu na mami de veia le so ya ai malo miki mal todo mal hana ai polu ya tari ko loko na te ia va sulu ya ia na te ai na mala valo I polu ya na te fo ya ma se si ancora I urin kongi ya Arbang bonua ma ina ya saya iso tana. Mo na mi ati ki se basti mata zanfo. Malo, bafte. Ya va se ro nei tu ara so, tastima. Fele sa vilo falau. Ya yo kilang jo mori. Oi tu fa. Oh, le mal. Le malu, oi, talo fai. Ya. After tele lava le malu ia manuia fo ile tau sanga fo ia ile sunga fo I male ainga after fo ile wala mai ia mari ki spasi mata sa fo ia te olu ia no se fo ia so ia te fo ia wale lei after tele ia lofta ia tu le malu ma ne o fa ronga torta tolitio ia after ia lofta le tu ia so fo wala mai o kilani tel funga le malu o lea ua toe fia minute Jerry ma el tatu tautua ia toe sumarfa toe sumarfa ia fa o pel tatu pese ia te ue sea o fa longona le pese Jerry emo ue sea o fa longona ia
La mo tu po nana to sui misi stato bes le la alu fa te mana fa mo tato bes o ile uma o ia fa uma pe langa we sia ulangona ia le esa oi ulangona va ta bala au ya fatalo fatu bala au ma sai fu Tava balor si como lui e go sa se rua leva ga le uli. Oi, se talo fa pesta. O vai nge la io o va todo so ga so yo o lo pouco que aka voi não sa nga sara bo. Ia. Ako le sili não fa no fo chevi no vai ka o ne ka. Pi fo wa. Ai go fai ni va ya so. Ka fai foi ne ya. O ko sa no fogo so ro ngani ne. Wa ne la sunga toina. Wa ta si fo ile upu le au te lo le fa ta ua mala ngaina ya to sunga o fai la un tala. Sala mo fa ma. Na le wi ngoro sa wa. O ye fu Ya, batalo fa tu le ave tele mal minga sa wai pa yo le turu. Tai. Ya, ma se foi le no fa te inga o sa fa sa ure langi. Ya o gala ba da fa da no ba foi va ya tu ba no la ba foi le ka walo le tau sa. Ba lo foi fa to ya tu lo wi so fa fa dai. Eu sou ya ta se o so ga ya che. Ya le si se fa ba la ba foi va ya tu ga ga sa tau abata foi le. Le do fa sina fa ser la. Ya le dio le la vota to se ga foi ta to do. Ya ai fa stai le tu lo ma o penso foi la le. Se go foi tau lagi ya ba se foi po io le foi ga rueda. Ya su go foi dia wa o ba lu le office. Wa la vale lo ko pu ri do le tu do ya tu sai o me tu po me sa tu. Ya me foi tu po ya. Ia o te vai to na pi tong balanga le sunga i. Ya, va pena va se una. Au lo te vai tu fa pe o le te fa tare no ar ko vana. Ko vana voi na tuli lua fe no to. Ale, da me mo le to foi ya. Ma lo foi ni ya ta to nga lo na la ya ese a foi faina ya le Vina lava foi ne, ngai da lava ngana na ia no ai va ta puia mole tu. Ya, ba se lava foi tu la go. O nga le tu ya. Maluia foi que esse masia lo fa tu foi na yo mato ai na uma lava. Ya, le sunga il fai se au malo sunga ya telefono tia male. Le tu ya fila. Na to foi le yo le sunga ya ma ya va oka male. Fali tu foi ya me sole kale se na i pitone e UG. Ya le gato foi lebo le tolo faga ile suga ya pasto to basi bal fantua ya guarda i foi por lua yo ya vai na foi le maola i por LM se matunga na ina i Wellington ya le gato foi leo na eu no foi no ngalo e lo suga ya o no foi fantua lo fa fale le malu yo no tulanga la vole so i foi vala wina ile tua ya familia foto sa fo ya to lua ya ba sia ya ole sunga fo de dia wa o ba yer sunga de dia wa ori
Ia, o lo manuia lava ia le sunga le lili o te rea swinga. Ia, te rea swinga le sunga. Ke sa lobo to foi ata. Ia. Me tu me ia, wa me toi ma ia te rea swinga ta stricta. Ai foi na lava para ni. Mano. Ja, hoor je wel van de logo van de logo voor de daar ja dat die maar wel ja en met je voor jou zo maar toe boli te leer tot van maar wie alleen uit te zo vol leile toe ja maar dan aula ja met je vol uit die tijd au fale tu fina malang maar wie te lele sa mo ke te radio maar in de toe ja waar voor de zo vijf maar net toe sang lo vertellen maar o so tene wie ja kala me ja so after tele la sunga to ina fale mai ava pola sunga pesta ya tu lo fo swafa ina ainga ya ai o le fo I falanginga na sunga ya o le ona le tu po fa la fo tala lei ya le tu ngal wenga malo fo ile on sa I malo fa malo singa wenga le tu ya le ono le tu fo I wa onai ya fa after fo ile ya fo manatu ya o manatu fo ile nei tau tu I la tu talo ya to fa sino ya le langolino le fionga le tu ya mo le atu le fa after tele ya fa manuia le atu ya ma ya fo pe le malo si le tino sili le malo si fa le nganga ya wala fo le tautuina le atu ma lona fina ngalo ya la tu le to vine ngalo ya lofte le atu mo si tu a fo pe fa pe ona fa fo mai a pesta ya manuia fo le tau sanga fo ya tatu to fe pe lungo pe ngalo e lua fe lo fa ya lofte le atu ya mo la sunga o le alo fa tu si o tina so sala I bua la fa pero la ve malau a foi ya wala ngai mo ya le sai fa no nei o nei e po o wai lui ngai fa o wai lui o yo alo fa tu so vale ya to tai mo nei fo ya o le nei so vale o raga lo tera alo fa tu pesta ya meni le fia ya sunga pesta ya fale mai ava ya pe on si le fia fo ya tau le fa ilo fo ile alo le tatu tunu por le al sunga pesta ia le unanga fo ia inisi fo yo ala televise mala fa sala lau kepsiano ia ukilani lo ngalue ai ia ile taimi male taimi ia ai teru tai mai al tatu tua ia o le wa o telo ia o le tatu mala muli le ia mana ia nei ia le sunga fa fenga ia te lo ia o mai o le a fa mai al ta por kala ia o le afia fili nei e o malo le ta fa talanga mo le muri o le o sa ni al ta si fa samo ta pisi samo le ia e fai ele ta si va samo le ole a o sala a yudi ia fa mai ai fo tu langa ni tau sanga tu langa ta tau tua ia ma fa manu e fo tau sanga fo ia il mamau lau tele le tato tunu ia o ani fo ni ta ua le anga nei tato por kalame ma le amatanga le tau sanga o ile atunu ia o le a fa ta si va fa mangalo ta ua e ana ton fa mangalo ia ia mana ia sa mona tunu pele ia ua mai ale tautua le sifonga le mua ia ele ngata o le ne yaso ia e mai se fo o le neva yaso ai siri ai o le tatu tautua muli nei o le luafe lua se fulma le tolu o le mea lea mo muli atoile nganga fa aftai tele ia pe ona sa no le fionga le pule le uli na leila e muli atoile nganga fa aftai tele o le tatu tautua ile pa ia mo le mamalu le tatu watino o le au fa fonga fo I lungo o tatu penga tfailangi ia me se fo I lungo o tatu o le tatu app mai lava ile masino ya anuaru e tau mai le nei fo I taimi muli ia ma tau te whaaftai atu whaaftai lau tāpua inga sa moa whaaftai lau te talo wa ana le lau te talo ma lau tāpua inga ia ele hii mole manuia ma tātou tini tau nuu mai le ne yaso le tātou tau tua muli ia ai pangalea ia le asa lava se whaiva ma se mau ma tau te whaamalulu atu sa moa ia wa sala fo le ngangana sala ia vala ia po la le upo le atinu ia ma tau te matua atu foi lau tau wha tamali se wha tau tanga wha le upolu foi ia mātou te mangalo isa mātou whale tonu ia e ala le tautua le sifonga le lau mua ia ai o leo le a mai ala tātou tautua le nei aso e me sifoi o le nei tausanga le luafe lua se fulma le tolu ia lofa te le atu le tātou tautua I a inga o wo mapaanga ia e mai sifoi o auna le atua I so se fata faitaulanga ia o lo te talo mo le tātou tautua nei ia e mai sifoi o nisi o unanga
Ia e maise fo tapo inga mau nei matua I tono maota malawa, tono maota ngase, maota o tangata matua. Ia e mole atu I ngā whaaftei tele, ia ma wha maruru atu I fo I le tātou tautua, ia I le pa ia mane malo le tātou atinu. Tātou tu e whero I le asonga fua, le vai aso fau, I le lua afe, lua se fulu mane wha. Ia e taruai ono le aso muli le, ia lea mātou te whaatua wha aso I fua atu I Samoa, manuia fo I le tausanga fau, I le tātou wanga I atua I fo I le vai aso fau, ia e meisi fo I nai aso tutoio le fo I tausanga lua afe, lua se fulu mane tolu, ai mai si ufonga la vai o lau mua I Wellingtone, o lea ua mae ala na tautua, o le lua afe, lua tolu, ma ia whaamanuia tele lava le atua I le tātou atinu, ia e meisi fo I, ia o le tātou tautua nei, le fionga le pule, ma le au whai ngā luenga, ia whaamanuia le atua le anga ia tut wha ingola vai aso, tātou toe whairo I pea, ia ma ia tātou mō pea se Krisimasi, fia, ma se tausanga fau manuia, I le alofa ma le anga leo le atua, ma ia whaamanuia tele lava le atua, wha soi fua ia, mō le nei taimi, mai le fionga le pule, ma le au whai ngā luenga, so to fa so fua ni mamalo le tatu tunu ya fa so fua ya ale la mo cherry ya ale la ayuri ya ala fa mai alta por kala mel ni vanga fia fe ya ile tawalunga tulanga ta fa mo ya manu ya tu sa fo ya
soy aku